Malo lava le mafuta mai o le mamalu o si o tatou atunuu i lenei itula o le afiafi. E faatalofa foi i le mafuta mai o si o tatou atunuu i nai susuga i faafeagaiga ma nai o latou faletua, ia aemaise foi o le aosinasina o si o tatou atunuu i tupu ma ee, tama ma tina matutua, ia aemaise o le paaga uma a le Maota Samoa, viiga o le Atua o mafuta mai i lenei itula o le afiafi. Ia faamalulu atu foi ua tuai le tatou fesootaiga, tuai ona amata le tatou polokalame, ia ona o faaletonu foi o le tatou masini. A o le mea sili ma le taua, ia pe tuai pe a, ia a o lea tou te silasila mai ia te au, ia o lea foi ua vaavaai atu foi i le toatele o le matou au tusitusi i luga o api o foliga, ia aemaise foi i le vaavaai atu i luga o le tatou Facebook o lo o toatele o lo o mafuta mai ai. E talitonu foi e faapena le tatou YouTube, ia aemaise le faafogafoga mai o le mamalu o le atunuu i totonu o maota ma laoa, totonu o falefaigaluega, fea lava o mafuta mai ai i lenei itula o le afiafi. Le agaga faaaloalo e faafeiloai mo outou uma lava i lenei itula. Ia ua i ai le tatou faafeiloai masani e pei ona masani ai, faamalulu atu ai foi i le faafofogaaga a Samoa i lenei itula. Ia ae ou te talitonu nai minute ia tuu atu loa le tatou alaata agai Samoa i le Afioga i le Taitai Sili, ia mo le tatou polokalame masani ai, ona o lea ua vaai atu ua 10 minute ua tea ai le itula e 4 e tatau ona amata ai le polokalame a le Afioga i le Taitai Sili. E talitonu o le a le afaina foi le faafeiloai atu i outou paia ma outou mamalu, ia aemaise lava o tupu ma ee o le atunuu o e o lo o lagolagoina le Maota Samoa, viiga o le Atua ma ana auaunaga, latou suafa uma e pei ona ou laulauina i lea aso ma lea aso, a o le i amatalia le tatou polokalame. Ia faamalulu ua le maua se tatou avanoa mo lenei taimi. Ia, faiaso lava le Alii, ia ae o le a tatou o i se viiga lea o le Atua, tatou te felosipi faatasi. O le aso foi lenei o aso fiafia, o aso faailogaina, o aso soifua ma aso faailogaina o le mamalu o le atunuu. Afai na e soifua i lenei masina o Aokuso mai lava i le aso muamua seia oo atu i lona aso mulimuli, ia o le aso lenei e faailoga ai tatou aso soifua, ia ae le tuia lava, tuua lava le valaau mai o le mamalu o si o tatou atunuu, ia molimanao mai i pese o aso soifua. Ia a o le pese lea tatou te mafuta ai ma tatou feiloai ai i lenei afiafi. Ou te talitonu foi, lenei aso sa tatou i ai uma i fatafaitaulaga, sa outou faafogafoga, ia a o sausaunoa ia ma laugaina le talalelei i totonu o falesa taitasi i le auauna tofia a le Atua. Ia ou te matuai ou ofo pe a i ai se isi e le taliaina le upu sa folafolaina i lenei aso, ia e ala i le mulimulitai i le Agaga Paia ia ma Lana fesoasoani mai. Leai foi se tatou Tusi Paia i lenei aso, ia o fea a toe avatu i ai le Tusi Paia a Toleafoa, ua tau masuasua le faafofogaaga a le mamalu o le atunuu e ala i auauna totofi a le Atua. A o le pese lea tatou te felosipi faatasi ai. Thank. 16 minute ua tea i nei le itula e 4 i Sini, Ausetalia. Le viiga o le Atua Soifua na tatou feiloai ai, lagiina e le aufaipese Katoliko mai Paia i Savaii pei ona outou faafogafoga ma silasila mai ai. Talu ai lea ua mafuta mai le Taitai Sili, le Taitai o le Vaega Faaupufai e Puipuia Aia Tatau a Tagata Samoa, le Susuga ia Tuilaepa Fatialofa Auelua Lupesoliai Naioti Aiono Dr. Sailele Malielegaoi i lenei itula o le afiafi. Le agaga faaaloalo e faafeiloai i lau Afioga i le Taitai Sili, malo lava le soifua manuia, malo le onosai, faamalo foi le tauatai i lenei aso paia o le Alii, ma faamalulu atu ai foi i le tuai na amata le tatou polokalame, ia ua oso ai foi le sumi kula i luga o le isi tatou masini. Ia, e faamalo atu foi i lenei itula afiafi i le faafogafoga mai a tatou Ofisa ae faapea foi le mamalu o Samoa i ona tupu ma ona ee o lo o faafogafoga mai i le tatou faatalanoaga i le vaiaso lenei, i lenei afiafi o le Aso Sa. E masalo e tatau lava ona tomo atu sau upu i le tatou taaloga amata o le ipu o le lalolagi i le Manu Samoa. Malie lava. Ia, e ui lava ina tatou malolo i nai ai, sa tatau ona tatou malo, ae toe lava o minute mulimuli ia e toe score le au. Ia, e le afaina o lea, pau o le mea pito sili ona taua, o lea o le siamupini le au lea. I le au lea a Aelagi. Mo e lelei. O le siamupini o le o a foi o le taaloga i Europa, o au malolosi i Europa. Ia, a o lea ua sa tatau ona tatou malo. Ae o le mea lea na tupu, pei o lea e taumafai le faiaoga e maua se avanoa e taaalo uma ai tatou tama i le taaloga lea. Malie lava. A o le i faia ia taaloga faitauina, o taaloga uma nei, o ni taaloga foi lele e tapenapena ai mo taaloga faitauina. Malie lava. Ae o le tele o le taua o le taaloga lenei, e maua ai se avanoa e faataitai uma ai ia ituaiga taalo a au uma e aofia ai foi ma le All Black ia. A o tapena ai mo le ipu o le lalolagi. Ia lea la ua aliali mai, ua matua faatutupa le au Afelika ia le au a le All Black. Malie lava. Tusa o le o se faiaiga mataga lea i totonu o le 90 tausaga talu ai, ua oo i ai le All Black. Faatoa oo lea i se ituaiga faiaiga mataga. O le mea lea e tau mai ai i i, ua tau fai lelei uma au. Lona lua, lea tonu lava ua aoga le ia le faaiuga lea sa matou faia a le fono sini o lakapi o le lalolagi, e tatau ona tatala avanoa. Malie lava. E mafai ai ona o ese tama mai au la e taaalo ai. E o e tauave ia ni au e fia taaalo ai, aemaise au a latou atunuu. Mo e lelei. Lea la sa matua makilatila ia le Tulafono lea, lea foi na apply, na faaaoga e le Lakapi Liki. Lea na matua oso maoae ai ia le tulaga o Samoa. Toeitiiti lava siamupini a le lalolagi. Moi lelei. Lea sa final ma le autele a Ausetalia. A o tama foi la ia sa latou taaalo. Ia o tama lava sa latou faafeagai ma le toatele o le tatou au. Ia latou taaloga mai kalapu eseese i totonu o Ausetalia. Ua mafai la ona, aua o le mea lea sa tuuaia ai Niu Sila, e au lakapi a le lalolagi. E mafua ona lelei Niu Sila, ona o tamaiti Islanders ia, tamaiti Fiti ma tamaiti Samoa ma tamaiti Toga. Ia e taaalo. Ma o le tele foi o Tulafono e taofiofi ai le taaalo o tama e o taaalo mai nuu omai ai latou matua, ona o faaiuga a le Iuni Lakapi a le lalolagi, lea sa saofai ai Niu Sila i totonu. Lea la ua tatala nei le avanoa lena. Ia lea la ua mafai loa ona o tagata e taaalo i au e fia taaalo ai. Malie la. Ona e i ai so latou sootaga. Moi lelei. Ia lea la ua vaavaai i ai ia le All Black i le mea lea ua oo i ai ia le mataga o latou. Ae taua foi le itu lea i le faafogafoga mai a le toatele o matua Samoa. I le tulaga o lea avanoa le Manu Samoa e taaalo ai ia latou fanau. Moi lelei. Ave ai fua o le Malo o Samoa. Ia, ou te faafetaia nai tama ia na omai. Tai pei o Lalotoa Christian, ia, si tama lea a tatou, Kitipolo, ia ma isi. Sa taaalo isi au, a ua omai e tauave le tatou au. Malie lava. Aua pe ana le omai, e ese foi le matagofie o lou tutu i luma o le lalolagi. Ae usu le vii o le saolotoga. Malie. E te tilotilo atu ai i le fetagisi o tama. A. Moi lelei. Ona o se avanoa ua faaali ai le latou tautua afu, tautua toto. Malie lava. I le tauaveina o le Malo o Samoa, o si tamai Malo. Ae maoae mea ua fai e tama fanau a Samoa mo le latou atunuu. Moi. O le tulaga lena e le muta ave pea o lau tuualalo faapena foi ma le Komiti ia manatua ia outou mitamita i le fua lena e lealea, o le fua o le Malo o Samoa. Si tamai Malo a. Moi lelei. Ua faatautino ma Malo o lo o i ai le malosi uiga ese o pulufaga ma pulu atomika. Malie. Toe faapena aso nei ua le toe tauia i taua i ni mea tau matautia, a ua tau i le loto, taaloga, tau i mafaufauga. O le mea lea e ave ai lava le lau faafetai i nei foi tamalii, aemaise matua ma aiga, matua na fananau mai ai i le latou tautua atunuu. Malie. Malie lava. Ma ou te tatalo foi, ia aua le tuuna le fesootai pea i telefoni, ia taumafai ia saili malo mo Samoa. Malie. Ia, o le tala lena, lea foi ua matau mai, ua matua maoae lava le toilalo Engelagi ia Fiti. Ia, o le eseesega o Engelagi ma Aealagi, o Aealagi le siamupini. Malie lava. E taaloga Europa atoa. A lea ua vaai ai Engelani, o ia Aealani, i le matautia o le tatou taumafai. Ave ai foi le faamalo i le afioga ia Mapusua Seilala, ia faapea foi ma latou uma o lo o le management team. Ia tainane foi ia nai a tatou tama fanau i le toto o loto. Malie lava. Ia, e taua foi le faamalosiau ia i latou i le latou tauave o le tatou, o le igoa o le tatou atunuu. Moi lelei. Ia, o le tatou pool la lea e i ai. Ia o Aelani. Oi, so. Ma Iapani. Ia, e i ai foi la ma e pei Argentina ea. Ia e pei o le toalua faigata lea. Malie lava. E le iloa le fiti o le laki. A tatou oo lava i le pau ma nofo, o le matua 100% o le taumafaiga. Ia, o se tala puupuu lena i le aso, ua tuai ai ona amata lotu a isi Ekalesia. Ia, ae le lolotu ai le toatele o isi. Tapuaiga o le tatou au. Moi lelei. O le vaega muamua lena. O le vaega lona lua, mo lo outou silafia o lea ua faasalalau mai le tatou Malo o le a le oo i tuugavaa. Tuugafautasi e masani ona faia i le taimi o le teuila. E le i aumaia se faamatalaga e pe mafua i se a, masalomia, masalo o le tulaga tau tupe. Ia, o lea foi la ua ua toe taofi ia kologiga a isi. Pei ona silafia o le teuila le faia i le vaiaso muamua o Setema. Na tatou amatalia le faiga lea e faatosina mai ai turisi i le tausaga e 1991. E afua i le se tasi foi o malaga sa ou auai atu ai i Fiti. Ia, ma ou mataituina ai le taufua o Fiti. O lo o fai le latou Hibiscus Festival. Malie lava. Mea ia fai ai Malo. E taumafai e tosina atu ai ia tagata asiasi mo turisi. O lo o foi mai la i Samoa, ma ou avea le pepa i le Kapeneta tatou te faataitai i vaiaso faafiafiaga a Fiti. Ia tele ai foi ni turisi o mai i Samoa. Malie lava. Ia o le mafuaaga lena na amata mai ai le teuila mai le tausaga e 1991. O Fiti la o le aute. Malie. E autu i ai. O le latou national flower lea mo Fiti. O mea ia masani ona fai e atunuu. O le o Hawaii, o le pua taunofo. Malie lava. Ia, ona filifili ai lea tatou le teuila. E le tatou national flower foi lena. E le tusa o le fugalaau lea. E faasalalau atu ai Samoa i atunuu i fafo. Na amata mai ai ona faia tatou faafiafiaga o le teuila. I le faatalanoaga o le mataupu lenei, sa fautuaina ai au e Ofisa o Turisi, o le masina o Setema, o le masina lea e pito sili ona leai ni tagata e omai. Ma gaumau ai ia o le talimalo. O le ala lena lea na ala ai ona filifili Setema, ina ia faatosina ai tagata e omai, ia ma faafiafiaina ai. Talu mai la ona faia tatou faafiafiaga nei, ua avea ai Setema ma se tasi o masina ua maoae le toatele o tagata e asiasi mai ai o turisi, faatasi ma tatou lava tagata. Ma foi la na amata mai ai i faaaliga pese, pese lotu. O i lea na oso ai i luga ia le mea o le fau pese. O faatuga matagofie o pesepesega ma viiviiga i le Atua. Malie lava. Na amata mai i le teuila i tauvaga sa fai. Ua le o toe fai nei ni tauvaga a pese, a ua filifili aufaipese mai Ekalesia e o atu e tatalaina ia le aso muamua, le aso Sa lea. E fai ai pesepesega. Ona o le matautia o le fiafia o tatou teuila, e tupu ai ma se manatu o le a faapena foi ona launch ai, amata ai ma le tatou polokalame o le faamama, teu faamama o nuu. Ma o le taimi tonu la lea o le teuila, e laulau ai ia le 10 nuu pito mama o Upolu ma le 10 nuu pito mama o Savaii. Ona ave lea i ai o le tusi, o le tusi foi lea pasi, e faalauiloa ai nuu nei e 20 pito mama o Upolu ma Savaii, i le teuteuina o aai faamatagofie, aemaise le teuteuina i fugalaau ma le faia o latou lapisi, ua mea o mea tuu lapisi. Ma amata ai foi ma le polokalame o le alu atu o le taavale e ao mai lapisi. Malie lava. Ma avea ai Samoa o se atunuu pito i mama i le Pasefika atoa. Malie. Pe a manatua, o le taimi tonu lena lea na fai ai pamaa. Alu atu ai i pamaa i lumafale o le turisi i luma ane o le i luma ane o le falesa Katoliko i Mulivai. faasasao atu lava i o i le uati. E oo foi la i le taamilomilo lea e taamilo i lalo i le uati, na fai ai ma pamaa i ina. Toeitiiti maua le 3 futu le maualuluga o pamaa. Faataliolio i le uati. Ia, ma le isi pamaa i luma o le fale o Molesi, sa taofi ai le sopolia mai o le auala mai le isi itu i le isi itu. Manatua foi o lea e i ai ia si tamai mutia i totonu i ina i le va i lumafale ane o le fale o Molesi. Ia, lea la na faataoto mai loa le tatou polokalame toe aveese uma pamaa na. Ia, ma avea ai Samoa seia oo mai i le taimi lenei lea ua matou vaai atu ua toe faaotoka foi. Ma se tasi o nuu foi lea mama. Malie lava. Na sosoo mai ai lava ma le polokalame o le toe lalagaina o tatou ietoga faalelei, ia ma polokalame o le faataugofieina o le soifua e le tuuitiitia o faalaiti o pusa apa ma pusa pisupo, pusa paia. Ua ou manatu e faalautele atu le tulaga lena, e ona e taua le tele le teuila, ia ma ou te faamalo foi i le faaauauina pea o lea foi polokalame. Malie lava. Ia lea la ua foi ua taofia. Sa faasalalau mai foi i le vaiaso lenei ia le toe amatalia o galuega mo le faaauau o le auala tele lea e alu atu a lea e gapa nei i Leulumoega. Ina ia oo atu i o i le malae vaalele. O le atinae lea, na amata mai le tausaga e 2012. Na logo ifo ai au e le Faletupe o le Lalolagi. O le a latou faatupea le polokalame lea e tusa ai ma tatou talosaga na ave. Ae amata atu i Malifa. Malie lava. Ia, ona alu atu alu atu lea le polokalame gapa mai i le Vailoa. Ata. Ia, alu alu alu, ia, toe maua mai le tupe, toe faaauau. Alu atu gapa mai Saina i tala mai o Toamoa. Ia, toe uma le tupe na aumai le faletupe. Ia, toe talosaga foi. Ia, na alu atu gapa mai i le i Malua. Ia, toe fai foi le talosaga, alu atu alu atu gapa mai i Leulumoega. Lea la toe amatalia mai Leulumoega se i tau lava i le malae vaalele. Ona o le tasi lea o tapenaga mo le fono tele lea a Taitai o le Taupulega lea ua le a fai mai i Samoa nei. Malie lava. Ia, o le background lena o isi ia o atinae lea e ua ou manatu lea ua uma ona faasalalau mai e le tatou Malo. Ia, ou te faafetaia i le Malo ona o le faaauau pea o lenei polokalame, ua le tipi motua pei o le tipi motu o le tatou vaalele. Ia ma e tatau lava ona faaauau galuega lelei mo nai o tatou tagata. O le Aso Tofi nei, le Aso Faraile, le Aso Tofi ma le Aso Faraile. Sa musa ai le falesa o le matou nuu lea o Saleapaga ma Siupapa. Malie lava. Ia, toatele lava foi ia nisi o le matou itumalo mai Niu Sila na auai. Ia, faamalo foi i le loto atiae o le mauga o le Atua. Ia, malo lava le onosai mai le mamalu o so tatou atunuu, ua toe disappear le mea. Toe taumafai atu Samoa i le ataatanoa a le tiasa. Talofa ataatanoa. Toe 17 minute ona ta lea o le itula e 5 i Sini, Ausetalia, ia ae motusia mai loa le tatou auaunaga. Lea la ua toe maua mai le ataatanoa a le tiasa. Ia, malo. Malo lava le onosai i lau Afioga i le Taitai Sili. Sa ou sa ou auai i le faaulufalega. Alo, o maua mai? Maua lelei. Faaulufalega o le matou falesa o le matou nuu. Malie. Salepaga ma Siupapa. Ma lou faamoemoe e afio atu i ai Tupua, o le matai o le matou nuu. Sa ou faapaiaina. Ia la. E aua foi o faiga faavae lena a le matou itumalo. E leai lava se matai o le itumalo e mafai ona aloaia pe a le faapaia e se fatialofa ma se auelua. Malie lava. O lona uiga la e tatau ona auai fatialofa ma auelua e faapaia. A le faapaia, e le mafai ona saofai i totonu o le fono a le itumalo. I le malae o le totoa ma le malae o le aava. E faasino atu foi e fatialofa ma auelua le mea e nofo ai. A o tulaga lena o le matou nuu. Aua o le nuu lea o Salepaga ma Lepa, e tasi lava le nuu. Malie lava. E tasi lava le nuu. O le mea la lena sa ou faatalitali mai se i alu atu e faatilotilo i le a foi, e faatepa i le tulaga lea ma upu ma ana upu lea tau faavalea ia na fai, ua faatea au e le itumalo. Ioe. Ia, o le mea sa ou manao e alu atu ai. O le a faapefea ona faatea e au au lava. Moi lelei. Aua o le tulaga lena e le matou foi faale itumalo e mataupu uma faapea e aafia ai le itumalo, e avatu i totonu o le fono a le itumalo. Ia ona fai ai lea o le iuga i le uma ai o le felafolafoai ma le fefaaliaiga o le taofi. Malie lava. A uma loa, ia ona ave loa lea o lau o le fono. Ia, le tulaga la lena sa ou manatu e alu atu. Manu e ou te talanoa i ai i le uso, faamalamalama lelei i ai ia mataupu, ia ma ou sogi i ai. E se ituaiga sogi foi lele faalogo, faalogo mai lava ia sasiga. Ah, pao aku. Moi lelei. Sogi pao la le mea. Ioe. Ia, e faapena mea a le matou itumalo. Alo. E faapena foi mea a le Itu Agai. E talanoa ma talitalie. Ah. Ioe. E le, e le teua foi ni mea i loko. Malie lava. Leaga e le talafeagai ma, ma afioga a le Atua, ia outou fealofani. Ioe. O a la ia nai a matou foi mulumulugaveve. A. A o mea e faapena, a uma e uma atu ai lava. Malie. Aua o le, o le saga tuu i lou loto. Moi lelei. Ia, e atili ai na, na oso i luga lou toto ma, ma pe ai ma le fatu. Ioe. Le ala foi la lana e ta te alofa i ai i si toeaina. La tau toeaina atu ae laitiiti mamao ia te au. Ia, o le tulaga la lena ua taua foi ia te au le umusaga a le matou nuu. O le o le vaiaso foi lenei, sa faasalalau mai ai e tala o le vaifanua e 16 ia tatou ia ni tamalii foi leoleo faamalolo. Malie la. Mai le tatou ofisa o le tiute e faapea ua i ai ni mea a nisi ua toesea. Ae 16 le aofai o po o leoleo po ea. E i ai le mea e le i tau maia. Malie lava. Sa tatau ona faamanino mai. Po o a mea ia na toesea. O le mea lea ua aliali mai nei, o mea ia na toesea mo mea o pusa i'a tetele a container i'a tetele a. Faapea e ave i Saina. Ae e ae o se o se uta se tasi foi maualuga. Ae le o tau ai lona igoa. O le fesili la. O fea mai ai nei i'a ae leai ni ona vaafagota? Mo i lelei. O fea mai ae lua containers? Olo. O le lua la containers kumu. Ai ua tagofia e nisi. Tagata o le fia ola i le taimi o le taugata o le soifuaga. Malie la. E matua malie lava ia ituaiga mea faapea. Mo i lelei. O fea o i ai ia ia TV foi ia e tutu solo i tai? Fea o i ai? Lona lua, o containers nei e loka. I. E faapefea la ona matala? Se o le tele ia o malie o nei mea. E faapefea ona matala containers nei? O le mea lea ua masalomia, pe i ai ni mea foi lele o faufau, ona faatupu ai lea o lea mea. I. Mea na lea e malie. A o le tulaga lena, e lua containers o i'a. E fai mai le isi tagata, sole, afai e lua containers i kau ia i ai, e oo i le miliona tala. Malie lava. I. Ia, a se tagata lapoa e ana mea. O le mea la lea. I. O lea ma talie ai i le mataupu. I. A le a se i toe alu atu i lea vaiaso le ia le a foi le faaiuga o lena fagogo, aua e tatau ona lagi le Ioe. Aua foi a fai fagogo a lou matutua, ia o le a lagi le fagogo. I. Moi. Ia ona usu loa lea o le pese foi le o gafau. Ia e tau ai o gafau. I. Ia a le a lagi i le vaiaso lea le pese o lena fagogo. I. E oo atu i ai ua ua maua nisi tala i le tagata e ana mea ia. I. A o fea e aumai ai? Aisea ua le mafai ai ona puea ai i TV e ola faasoloatoa? I. A o le a le mea ua ala ai ona te i ua mapu'e ane i lenei taimi ma le anoano o nei tagata o lea e aafia? O mea ngā malie lea e tupu i i. Malie lava. I. Lea e tupu i i. A le a oo i ai se faamatalaga, se sailiiliga lelei vaiaso se i talanoa foi le paa ma ona vae. I. Ia, o le tulaga lea ua uma ona ou talanoa atu, le tulaga lea i Tutuila. I. O lea ua uma ona fai le suesuega. Ia, ma lea ua momoli ane le lipoti o suesuega. I. Ou te talanoa atu i se taimi i le lipoti lea. Ae o le tulaga maoae lena. I. O lea ua fai o le fautuaga, molia loa le toatolu lea ua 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 foi ua taua i le lipoti. Ia, ma o lou faaeteetega lena e mapuna ae ai Minisita ia e aafia. I. Malie lava. E ala la o faaeteete i ai i le tulaga lea, leaga e mataga uma atu ai ma tatou. I. O lena foi na faavae ai se matou taofi, e silasila totoa i ai le Palemia i le mea e tatau ona fai. Pei o tulaga foi i aso o matou nofoaiga, e i ai lava ni mea faapea e fai suesuega. Ia, o le talanoa atu lena i lenei taimi, ia, ae a lafo atu loa i la outou laulau pe i ai ni mataupu e laga mai ae I. ou taumafai e tali atu ai. Malo. Ia, e momoli atu lava le faafetai ma le faamalo i lau Afioga i le Taitai Sili, o lea ua e saunoa i e update mai foi le paia lasilasi o le au faafofoga aemaise foi le tapuaiga o tama ma tina matutua i lau Afioga. Ia, o le mea sili lava ona fiafia o lo o maua pea le avanoa ma o lo o vaavaai atu pea sulu o le tino, ia o lo o e malosi lava pei o le malosi lea i le Manu Samoa i le taimi lenei. Ioe, faafetai foi mo le tala a le Manu Samoa, leai ua maualuga la le tapuaiga a le atunuu i atunuu i fafo i le tatou au ma lagolago atu ia le tatou au faatasi ai ma lau Afioga i le Taitai o le Vaega Lakapi o le Samoa. Ia, o nai a matou fesili lau Afioga i le Taitai Sili, matou amata mai ia aua o lea ua e saunoa foi ua le oo se tuugavaa. Ia, a o lea ua faaauau le road show foi lena lea na o i o i le Vaa o Fonoti. O le mea lea matou fesili atu i lau Afioga i le Taitai Sili, se ua matou te i lava i le saunoaga a le Tamaitai Palemia. Na faapea mai le Tamaitai Palemia, o ia ua te i le te i lea na te i ai lau Afioga i le Taitai Sili. Le te i lea na te i ai lau Afioga i le Taitai Sili pei o se te i o se tamaitai foi lea faatoa pau. Faapea la ia lea, ina ua tuufaatasi lou itumalo ma lana itumalo i le palota lea o le a alu nei. Ae ou mafaufau lava faapea, e mai fai fesili atu aua o le taimi muamua lea ua ou faalogo ai ua sua le Tamaitai Palemia. Ia, ou te le iloa la pe na e te i faapena po o le mea na e faamatala i ai ua leva ona tatou talatalanoa ua leva mataupu e te le i te i. O le a le saunoaga a lau Afioga? Na e te i faalilolilo? E sao lava na ou te i faalilolilo. I, ia. Ae, I. Ae manatua foi o matou lava itumalo e fealofani. Moi lelei. I. O a mea e tupu i Lotofaga, e tumutumu ai lava ia matai foi o le matou itumalo. I. Ia a foi mea e tupu i Lepa e faapena. Ia aua foi o uiga ia o tulafale. Moi lelei. E taalolo lava i mea e tutupu i totonu o le itumalo, ia aemaise le matou foi itumalo. I. E manatua foi o le itu lenei o lea e faalupe o le itu o le fao. A. I. Malie lava. E tau lava lea mai Lepa e tau Falealili. E ese ai ma Aleipata, o le itu lena a i laua matua. I. Le tofa e Atafua ma Fuataga. Ae ese foi le itumalo o Tapaau. I. I Maa, Anoamaa. Ia, e manatua foi faalupega o Atua. A, I. O Atua le nuu. E a foi e, ou te le tau faamatala atu. Moi lelei. Ia, o ao, o uso, o iu o Atua, o faalupega na e maua mai le vaevaega o le i'a foi lele. A, I. Malie lava. Le ao, o le uso, o le iu. I. Ia, o le ao la, la ua Tafua ma Fuataga. Moi. A, o le uso o i Maa, ia o matou le, e pei o mea ia na taumamafa ai. A. I. Ia, a o le faalupega la lea, e le isi lea faalupega lea sa ou avatua. I. Ia ma isi lava mau faalupega. O Atua uliuli. O Atua lena lona uiga e le tausikama. A. I. E i ai la le pa, o Atua uliuli. Ia, o Atua le tonu. I. togitogi lava mea a isi itumalo ae oo mai loa i Lepa fumufau mai mea uma. E oo mai, e oo mai loa i Atua. A. Ia, le togu ai loa ni mea. Ua lava na faalupega o le a tau au lua popoto ai faalupega. Ae faapea ia Atua le auai, ua lea le i auai atu le le afiga le le afioga ia Tupua. E le uma le faiaso, alu e avake sana teutusi. Malo. I. Alu e fai po ai le saina lena e mafatia ai. Ia ona le tulaga fuiga le le fuiga le natia lava lau Afioga i le Taitaifono, ia le lau Afioga i le Taitai Sili i le tulaga lea ua fai le road show, a lea ua leai ni tugavaa. A. Ia, pei la ua afio atu nei ia le le Afioga i le Tamaitai Palemia, vaai atu pei e faauu le itumalo e faalepisa tele. A. Ia, ua fai ai le, le, le gasua manaia, ia ua tali ai le itumalo, ona sa saunoa le susuga ia Laauli, ia, lena ua, ua atu le tou miliona. Ia, ae pe le i atoa se minute toe faapea mai, ia lena ua, ua ia outou le 450,000, ia lea e mulimuli atu le isi 450,000. Ia, lea e aitalafu le Malo ia outou i le miliona ma ona tupu. O le uiga lena o lau fesili, ia lea ua tau atu nei, iloa po o container ia ua le loloa nei o container e fai ai campaign a le au kengi ia. O le a sou fika i ai lau Afioga? Aua e matua maoae lenei mea lea e leai se tugavaa. O lea matou te faamaumauina uma mea na e moli ai pe a uma le. Aua faatosina uma mea na. Malie lava. Ioe. Se i fogo foi le paa ma ona vae. I. Ua matou. O le taua o le mea lena. Ia lelei. Ia faailoa i le atunuu le le miga, leai o se le koe. I. E tiga na faailoa mai e le e le a foi e le Faamasinoga ia le tulaga o mea faapea. Ua le mai e, ua le kea i le Faamasinoga. A. I. Ua le kea i le Faamasinoga. Ma fai pupula nei mea. A. I. Ia, o le mataga i le itumalo, ma o se luma lena o se itumalo. Aua e uma ona toe o lea talasua ai. Ioe. I. E o toe o le vaega, o, e pei foi ona fai e le isi foi, e pei e manatu foi lele na ona o atu lava, togi ia sasaa le taga a le isi na o ane lea pei ni moa foi e ai ma palota mai ai ia latou. Ae vaai la i le mataga o mea ia latou te faia. Ioe. Aua e oo atu talasua ai. I. Aemaise lava la Laauli. Malie lava. Malo lava. Pei o le tulaga lena lau Afioga i le Taitai Sili o faafofoga foi le mamalu o le atunuu. Ia, toe foi atu ai lau fesili muamua lea, leaga o lea pei ua vevesi ai matou i fafo nei. Ia, pei o le saunoaga lea a le Tamaitai Palemia o faapea, ua e te'i, ua e te'i o lou te'i pei o se te'i o se tege foi le afiga le faatoa pau. Ia, a lea e iloa uma e matou nei, ia o le Tamaitai Palemia o le taupou pe faafefea ona iloa lea te'i. Ioe. Ia, aua o le tagata e figa le, e iloa le te'i lea, o le tagata ua tupu ai isi mea faapena, a o lea e faalagi i isi polokalame, o le Tamaitai Palemia, ia, o le taupou. O le ala lea o le fesili lau Afioga i le Taitai Sili, leaga o lea ua vevesi mai ma feei mai foi isi polokalame e fai mai e le mafai e le Tamaitai Palemia ona fai se na saunoaga. Ia, a lea ua uma ona matou matamata i le video sa lagona lava le faanoanoa o le toatele ananafi. Ioe. Ia, a faapea, e lelei pea ona tuu atu pea i le faafofogaaga, leaga o mea nei o lea e vevesi ai matou i fafo. Ia, a lea ua uma ona ou fesili atu, e lea ua e fai mai na e te i faalilolilo. Ia, ou te le iloa la, e, o lea matou te finau, o le tamaitai Palemia, ia o isi fai mai o le tina, a o isi fai mai o le taupou. Ia, pei o le laolao lelei lava lea e fia iloa e le atunuu, ia po o le a le tulaga lea i le tatou tamaitai Palemia, e mafua mai lana saunoaga lea, ua e te i po o le te i o le tagata foi lea faatoa pau. O ai lea e te'i? O lea e te'i lau, lau Afioga i le Taitai Sili, faapea ina ua faapea mai Oi, o au? Ioe, faapea mai ua. O au lea e te'i? Fai mai ua te'i lava ia le Susuga ia Tuilaepa ina ua, ina ua tau mai o le a tuufaatasi ma itumalo i le palota. Ia, a ua te'i la e pei. E manatua foi ua leva ona ou talanoa. I. A. I le tulaga ia faatamatane ma le tulaga faaleaganuu. Oe, ou te fiafia tele i le mea lea. Aua o lona uiga ma te pii ai aso uma ma Fiame. Ma o ai la, ma o ai la e le fia pii. Ou te fia pii lava ma Fiame i taimi uma. Ioe. A o le tulaga lea e a foi na ou talanoa atu ai foi. Aua a ma o loa i le i le faaleaganuu. I. E le tulaga masani o le matou itu foi lele faalefao, le itu o le fao. I. O lona uiga e tapuai lava ia ae tulai le pa le Fatialofa po o le Auelua e avea ma sui o le itumalo. Malie lava. I. O le tulaga la lena i le tulaga faaleaganuu. I. Ae masalo e le o malamalama i ai ia Fiame leaga e talavou. Moi lelei. E seasea foi alu atu i tua i le itumalo. I. Le tulaga la lena leaga e laitiiti e le o malamalama i tulaga ia faa i le faa le matou itu o le fao. I. Afai la na faia se upu faapena, ia, le o te le tio foi i le a foi le tamaitai Palemia. I. Leaga na te le silafia mea ia. Moi lelei. Ia, a le silafia lea ua fai mai e o le te'i o lau Afioga i le Taitai Sili, pei o le te'i o le teine foi lea faatoa pau. Ia, pei o le mea lena. Ioe. O le mea ua tupu. I. E, o lena e talanoa i le teine faatoa pau, a o au la e le o se teine. I. Tusa o la e talanoa ia ia te ia lava. I. A le tulaga la lena, la e talanoa ia ia se teine ia te ia lava. I. Pei o le tulaga foi lea lea e malamalama foi matou nei, a, ia, o le pau o le popo muli e pau toe tuu, a. Ia, pei la o lea e tau faatusatusa po o le a le ituaiga pau lea na e tei ai. Ia, ae leai la, o lea lava e te tu. Ioe, lona uiga le tagata ua pau. Ia, o le taimi muamua lea ua ou faalogo ai ua sua le tamaitai Palemia. Ioe, o se tulaga fiafia foi lena ia matou e ua nomo mai le tamaitai Palemia, ia ae tele o taimi e faamamalu. Ia, ua talie foi le paia lasilasi o le faiga lea, ae le mafai ona tuua le fesili lea leaga o lea ua matou vavao i fafo. Ia, e lelei lava la le matou sauni atu i le matou finauga ma le au fasa ia taeao, ia a o lea ua uma ona fesili lau Afioga i le Taitai Sili. Ia, e le... Ia, saunoa lau Afioga i le Taitai Sili. Leai, o lena ua ou tali atu. Ia, lelei. Pei e alu lava le ulu i... O le tele o le mea lea ua agai nei, pei ua ingalesi lava tagata e fia iloa tonu lava. Afai la, a ua fai moliga a le toatolu lea i o i Tutuila, ae fai la ae maua mai ni tatou tagata nei i Upolu, o le a se saunoaga a lau Afioga i le Taitai Sili? O le a le tulaga o le a oo i ai le tatou Malo, mea ane ua sue mai tatou e Amerika Samoa? O le mea la lena e lafo i le, la e i ai le Loia Sili. I. Le Loia Sili e tatau ona fesiligia e le Palemia. I. Ma o lau fautuaga, fesili i le Loia Sili lea e i ai nei. I. Ae solia le toe fesili i le tamaitai lea sa Loia Sili, na o le mataga o le Kapeneta le mea lea e tulai mai ai. I. E le lava le malamalama o le tamaitai lena sa Loia Sili. I. Lele ua, a le mea lea e tupu, na ona Loia Sili o Sikene lea, a o fautuaga a le tamaitai lena la e aveane sao i o ma mulimuli ai le Kapeneta. Malie lava. Ia lea foi la ua toe fautua ma le e le tamaitai lena ma le Fofoga Fetalai. Ia, a o lona uiga na o tupe maumau a le Malo. Aua ana atamai, e le tatau ona pau le a foi le ia le Malo ma le Fofoga Fetalai ma le latou itu i iuga o faamasinoga ia na fai nei. O le mea la lea, e tatau ona faalogologo lelei le Palemia ma lana Kapeneta i le Loia Sili lea e i ai nei. Ae soia le faavalea soo e le loia lea na lea sa Loia Sili muamua. Lea e fai pea ma latou faufautua faapitoa. Malo. Ia, o leaga lea ua taua le Loia Sili lea o Whina lea o Taulapapa, a Whina le talu ai. Ia, o le matou fesili la, e tele lava le seleni lea na matou vaai atu i ai i luga o upega tafailagi, lea na faaalu e totogi ai le tamaitai loia lena o Brenda. Ia, a o le tamaitai loia lena lea e gugulu ai le atunuu. E faafefea na ituaiga mea faapena lau Afioga i le Taitai Sili? Ia, o le a se auala e pei lava o la e... O le a se saunoaga a lau Afioga e... O mea sili na na matautia. I. A faaletonu le Malo, e alu tupe a le Malo i mo mea o faamasinoga nei. I. I le tulaga e lavea ai le Malo, ae mafua le tamaitai lena ma lana fautuaga. I. O le mea tatau ona i ai, sa tatau loa la ona aua ne i toe totogia. I. Ia o le a le mea a fai? O lea e nofo le Loia Sili. O le loia lena o lea e aumai i lalo o le Faavae. I. Ae peiseai na o se fasipaka foi lele faatietie i luga o le fasi falaoa. A. Malie lava. Ae le amanaia. I. Malo. Pei o le isi lena mea whina le manaia foi lea ua tatou talatalanoa ai, se tasi foi o tamaitai o le tamaitai o le Maota o Samoa Viiga o le Atua le Afioga ia Tuifaasisina, o lea pei o le vaiaso ea lea o le a lau ai le iuga. A o lea ua matou matau atu, ia pei e foliga mai ua tausaga ma nai aso o i ai Tuifaasisina, tamaitai o Tuifaasisina na i Samoa. O le fesili i lau Afioga i le Taitai Whina le Sili e tusa ma le tulaga lea, na i ai ni mea na tutupu faataitaiga, o lea ua matou iloa lea ua pei ua sola ai le isi alii faasalalau lea o le TV, a le TV EFKS, le alii lea o Tapuala, lea ua i o i Amerika. A o Tuifaasisina e alaala i Amerika. O le fesili lea lau Afioga i le Taitai Sili, e mafai ona toe aumai tagata nei pe a faapea e uma le faamasinoga lenei ae sue e Tuifaasisina e toe totogi tupe ia ana ia ma lana nofo ai, a o lea ua malaga ese ma le tatou atunuu lau Afioga i le Taitai Sili? E mafai ona toe fai se tulaga faapena? E le taofia. I. Ma e so o se isi lava o le atunuu e mafai ona molia le Malo i se faaiuga soona fai. Malie lava. E so o se isi lava. E ala ona faigata i tagata ona o le tupe e aafia ai. Malie. I. Ae o le mea lea ua ou tautino atu i le aso, ua fefefe tatou tagata. Moi lelei. Sa leai se mea faapea. I. Sa tautala lava tagata i o latou manatu. Faitio mai ia te au. Malie lava. Tele foi faitioga e aoga, o le aoga ia. A o le mea la lea ua i ai nei, o le faitio a lea e molia. Faitio lea e molia. O la e i ai le aiatatau a tagata e faaleo ai o latou finagalo. Lona uiga la, o le mea lea e fai o le molia, faafefe tagata, a ua soli i ina le aiatatau a tagata e faaleo o latou finagalo saoloto. A le tulaga la lea pei ua faafefe, o le faafefe. Sa leai se mea faapea Malie ia la. Samoa. Ma le mea la lea, e taua foi ma le faafogafoga mai a itumalo ia e agai i le a foi, i le mea o faiga palota. Pe tou te manao i se faigamalo faapea ua faafefe o tatou tagata mai fafo e tautala i le mea sao. Lona lua, pe manao i se itumalo e a foi, e faaamusia ma faalumaina ni faamatalaga faapea, o e na ona o atu lava togi i ai ia foi ia mea e pei ni alaisa foi ia i moa, pe o le a le laga mai e palota ia latou. Malie lava. O ituaiga faaupuga la na e ao fai. Aemaise lava ia Laauli. E mea ia o a foi o le o e faavalea tagata. Ia o ituaiga mea la na, o lea e mataga. Moi lelei, lau Afioga i le Taitai Sili. Ua mataga i le... E oo foi ia te au. Afai i aso faatoa ou sau ai i totonu, ma ou tilotilo i mea ia o faatosina ia, e tupu ae ia te au le lagona foi lele, pei ua ou... O tagata uma ou te fai i ai mea ia, pei e foliga mai o tagata e leaga amio. Malie lava. E mafua ona palota mai ona o ni mea e avatu i ai ia latou. O le tulaga la lena o a foi o ituaiga mea ia e fai nei, aemaise o faasalalauga ia latou te faia. Faaaoga tupe ia e avatu e fai tou faiga palota. Lea na pue e le toatele o le tatou vaega ia faasalalauga ia fai i Faleata. Moi lelei. Faaaoga tupe na na avatu e fai tou campaign. Ia, o lea foi la matou te faamaumaua lelei lava na mea. Malo. Se i ka, au ke le koe laku le ka palota. Masalo ua maua foi faasalalauga na. Ioe. O lea lava e store mai nei i Ausetalia, ioe, a misi mai Samoa lea e store atu nei ia tulaga na. Faasalalau mai le tatonu a le o le a foi o le afa o le 9 i le aso Tofi le isi faasalalauga lena. Ae pue atu i mea o Facebook. A lea foi la e teu uma lava mea na. Malo. O le isi ia matou mataupu e uiga lava i tulaga ia, o lea na saunoa le, ma ou te se i fesili atu lava i lau Afioga i le Taitai Sili, saunoa le Afioga i le Failautusi foi o le Vaega Faaupufai a le FAST, ia ma tau ai matou ia o tulou lava, mo mea o taifau o lo o ou ou atu, ioe, toeitiiti maea le Tulafono ia ma le Tulafono a le Malo, ia e avatu ai taifau ia e ou ou atu. O le mea la e momomo ai le loto, e okay lava pe a faapea o Toleafoa i le Maota o Samoa Viiga la e mean mai ai, ia, a o le toatele o tama matutua e ulu nei polokalame ma tina matutua, pei ua faaigoa matou taifau. O le a se saunoaga, o matou ai ni taifau i lau tilotilo mai pe leai, o lea ua tau, tau matou pei ni taifau e nei tagata. Faamagalo i ai. Malo Papa Stui. I, ia ua lelei, o le a see le matou. Malie lava. I, ia lea ua outou faafofoga ua fai mai le Taitai Sili, tatou faamagalo i ai. Tatou see atu, e faapefea ona leai ni camera i mea ia o lea ua O mea ia ua le iloa container e lua po o le mea o mea sa i totonu o container ua le iloa i le uafu. E la o la i ai container. I. A o lona uiga ua aveese ia i'a ia sa i ai totonu. I. E le faapea ua aveese uma, ia o le a luma amo nei mea. I. I. Ia, a o la e, o le igoa na ia E le iloa po o, e le iloa po o Avenisi o la e fia ai. A. I. Ia, talosia. Afai o Avenisi o la e fia ai. I. E a foi, e le o se, e le o se, e le o se agasala matuia tele lena agasala. A. I. A la e tagata la o ki fia ai. Ioe. Ua maoae le tulaga na e lea foi na matou vaai atu foi na le le ia le a foi le maota o si toeaina o Samau ua gaoia mai foi o i Vaivase matou vaai atu i luga o upega tafailagi. Ioe. Lona uiga ua amata ona vevela le tulaga o le lima tanu ese i le tatou atunuu i lenei taimi lau Afioga i le Taitai Sili. E au, o le tulaga lena maoae lea ua i ai. I. O le gata e gafia ai tagata. Le ala foi la lena ua feoai ai ia le anoano o tagata ia na ave i ai ia paelo ma suo. A. I. E faatausavali ia mea ia. Malie lava. Ae maua atu tupe e faatau ai meaai. I. Ia, o le tala a le isi vaega lena na omai i taavale ma mea ia. Ua aumai nei mea e le moomia. I. O mea le moomia o tupe. Ioe. E faatau ai meaai. I. O taugata. O le mea foi lena lea na lauga ai ia faiga foi lele o Fuio. A. Mai o i Falealupo. Moi. O le avatu nei mea le avatu tupe e faatau ai meaai. A o Fuiono o le latou, o le sui o le FAST. I. E le faapea la o aofia uma ai ia nai toeaiina na tusa o lea e faamalosi lava e le vaega lea. I. A o le tulaga la lena foi lele, i le mea lea o le oso e fai nei mea tatou te le masani ai. Malie lava. I. O le ave ma folafola tupe faapea, talosia o faalogologo mai le faamasinoga. I. Leaga o mea ia o tufagatupe ia, e aafia ai lava le faiga palota. I. Aemaise o le fai a o le fai mamata a o lea e tilotilo atu tagata. I. Ma faalogologo atu. Ou te matua ofo i le faatino o nei mea i taimi nei i totonu o le tatou ae le o ni mea ia e masani ai le atunuu. I. Malo. Ae e aemaise lava la le mea lea o lou alu ave tupe i tagata, pei e foliga mai ai a e tilotilo i tagata nei, a I. Tusa ua e faataua le latou palota. Malie lava. lea ua e alu e faatau le latou palota. A o lau lava tuualalo i tagata, e le o se tou loto na avatu ai nei mea, o latou. Ae fai lava lau faaiuga e tusa o le silasila mai a le Atua. E manatua lelei o le lumanai o lau fanau. A fai sau faaiuga sese i le taeao, ae oo i le afiafi e oti, ia, o le a le silasila a le Atua ia te oe? Ia, e tele le sala o oe i se oti. Moi lelei. I lou faia o ni mea le amiotonu. Moi lelei. Malo. Pei o le... Ua iloa foi o Satani. E tolu lava mea taalo ai Satani. E tolu lava mea. Tupe, o le power. Ia, ma fafine. Ma le mea lea o le fenumiai ma fanau a isi ma taitoalua isi. Ma kānaka paʻu. Manaia, o lea e toe fesili mai le isi vasega lea i luga o le Facebook ia te au. Fai mai, o fea ua oo ai le scanner, faiga tatou le scan ei mo mea pe a aumai tatou oloa. O faaaoga ea po o le mea ea, ua ana faaaoga le scanner ua iloa mea na i totonu o le container i'a po o a nga mea i totonu. Ua ala ona gaoia mea faapenei. Ia, ua matolia ua tele i'a e le gaoia faapea, logo pe i ai ni laau faasaina, pe i ai ni mea i totonu po o ni fualaau, ni faapena ua te i lava ua gaoia faapea, ae le i tupu muamua lau Na taofi e le Minisita lea e tulai mai nei. Le Minisita o Tiute. Oi, sorry. O lona uiga na taofia, na mafua ona taofia, ia faaauau ai pea mea piopio faapea. E moni le mea lea ma te faalogo atu ai, o lea foi faapea mai o pe lea tau selo i tua le va lea a le a le Sui Palemia ma le Uapato ma le Palagi, o lea faapea lea tau selo i tua. Afai e selo i tua, le a lena, le a se vaai ai a lau Afioga i le Taitai Sili? Matua le amiotonu lava e fai le, fai le faamasinoga. Ou te manatu e faigata tele ona fai lena mea o le settle i tua. Aua a settle i tua, e ala ona taumafai e settle i tua, ia aua ne i totogia le $200,000. Le sina kita atu $200,000 le mea la e manao ai le tamaloa, e tau ai ia e tusa o nei tausaga. Ia, a le tau settlement foi lea na o atu ma le Malo e $40,000 ave ma le Peresetene. Ae taofi i tua le ae tuu lana molia. Oh, sure. Ia i le taugofie. Matua e matua papau tele le ituaiga manatu i le tupe e ave i le tagata ma le mataga o le mea lea ua fai i le tagata. O ituaiga mafaufauga la, ituaiga tofa lena o lea e faatino ai nei le Malo. Oh, sorry. Ae 40,000, 49,000 le tupe lea na matou vaai atu ai i totogi ai le loia lea o Brenda Latu. 49,000 lea na sau i luga o upega tafailagi i mea lea. Ae na e avatu le tupe. Ia, ua lelei, pei o le tulaga lena. Manatua pasi le pili lena ua totogi. Ae tele mau paulaiga pili muamua ua uma ona totogi. Ua maua la ni lua totogi ma le afioga i le hero ia Leala? Po o le mea ea gata i le taimi muamua na ta talanoa ai ae le i... Ua maua mai lua back pay? O la e faatali le back pay. O lea e le iloa pe o le isi lena mataupu e toe ave i totonu o le faamasinoga. A lea e faatali le back pay. A lea... Mea lea e amata mai ai tua. Ne mea ane O la... le tulaga la lena lea e faatalitali nei i ai. A o lea ou te vaai atu au, ua uma ona ave i ai tusi. Ia, ua ou le iloa mai le taimi na fai ai, la e oo mai nei fai mai o la e ave le pepa i le Kapeneta. Ua le iloa po ua fia masina. E le atoa se 5 minute e te savali e ave le pepa i le Kapeneta. E ai se Kapeneta o la e tu i se isi atunuu. I le matou taimi, o mea faapea e urgent. Ona o le faatauaina. O tele o taimi e ave le pepa e circulate. Ia fono ane le, aemaise foi mai. Ona e le faatalia se mai se i usu le fono, aua e usu le fono i Aso Lulu. Afai o le Aso Sa e manao ai fomai e ave i se vale, ona ua oo le tulaga a tuai i Tutuila ua oti. Lona uiga e le mai le vaalele e ave. Ona valaau mai loa lea ia te au, ou te sainia ai nei i lou fale le pepa e ave loa e faataamilo ia Minisita. A ia aua ne i, e le tau fono ai le Kapeneta i tulaga foi lele tauaofia. Ae ave loa i le faaiuga e faataamilo pepa, ona faatoa talanoaina loa lea i minute o se iuga ua uma ona fai e faamaonia. Ia o mea a faapea, a oo loa i mea ua le maalofia, o le faiga lena faa-Kapeneta e vave ai, aua ne i tupu se faalavelave i le mai. O le ola, a le tasi lava le ola o le tagata. Malie lava. Lona uiga a faapea la o le lua back pay o le lua ola lea, lona uiga ua leva ona lua feoti. Lau Afioga i le Taitai Sili, o le mea ea o lea e pisa i luga, ua mafai ona lua toe foi i totonu o le fono a le Palemene lau Afioga i le Taitai Sili, pe o lea e le o iloa le mamalu o le atunuu po ua lua foi i totonu o le fono pe leai? O lea foi e taofi maua ma fono foi a le Komiti. Oi sole. Oi sole. A lea e taofi maua i le matulaga faafaipule. Ae o le vaiaso la le la, na faatalanoa ai le Tulafono o le faatupega o mea o taaloga. Lea la na valaau mai ai ia le matou Iuni Lakapi. Ona o au la o le Taitaifono, e tatau lava la ona ou auai. Tusa la, o lea e valaau mai au, o au o le Taitaifono o le Iuni Lakapi, e le o au o se faipule. Malie la. E pei la o le mea lena o lea e alo i ai. Ae e ogatasi lava ma le latou mataupu lea e fai nei. Lea la toe fesiligia ai le faaiuga a le Faamasinoga, lea e apili nei. Ae manatua foi la, e leai ni manatu fou. Leai ni mea fou. O manatu lava ia ma finauga lava ia ma mau lava ia na avatu i le Faamasinoga muamua. Le a toe tilotilo i ai le Faamasino o le apili. Aua so o se apili lava e leai se mea fou. Na o faamatalaga tuai lava. O le mafiafiaga la lena, e toe laga ai, ia ona faatino ai loa lea. Ia, ma atili iloa ai e le Palemia ma le, ia, ma le Fofoga Fetalai. O le ma o atu i totonu o le Faamasinoga. E le o se tofa mamao i le Fofoga Fetalai ma le Malo. A ua faatonu e le Faavae e ma toe foi atu. Mea na e taua ai tele i faaiuga nei. E faataatia atu ai taiala mo le lumanai. Faatatau i le toe omai o nisi Malo e omai tagata faapea. Malie lava. Mo mea o ni tagata pule ma le saua. Ua sasao mai, ua sasao mai pukaliga ia le malosi o le paoa. Ioe, ua osoga i le ulu. Se i confirm mai lava lau Afioga i le Taitai Sili, lona uiga lena e le mafai ona lua foi i totonu seiloga e ioe mai le Faamasinoga po o le mea o lea ua tete'e le vaega lea i le iuga o le Faamasinoga aua o le iuga e te lua foi i totonu. O le faaiuga lena o nei mea e tupu nei. Ae ia te au ai, e a le agaga nofo ma ou aka i nei mea. Ma ou aka i nei mea. O lea ua lagai i le 43 tausaga. Lea lagai atu i le 43 tausaga o ou i totonu o le Palemene. E faatoa ou vaai lea i ni mea faapea. Malie lava. I, manua le maua le avanoa. Ae na ou maua atu ia, na ou maua atu tamaaiga. Ia, sa ou tautua foi i le taimi o Mataafa. A o soifua Mataafa. Ae ou te le i vaai i ni mea faapea. Malo. Ia, ai ona o le lalolagi, ai ona o le lalolagi o lea e saoloto ai Satani. Ma King Pelo. Mai? Ma King Pelo. A mana'o a King Pelo e pelo le atunuu, ia e sau lava pelo le atunuu, e la e saoloto. Pei ua afiga le ua oo atu le matou fesili i le tulaga lea o faiga palota laiti. Ia mataulia foi o le Vaa Fonoti lea na e saunoa foi lau Afioga i le Taitai Sili, e tele tagata atamamai, tagata taualoa o le atunuu e omai i le itumalo lea o le Vaa o Fonoti. Ia a o lea ua ou tilotilo atu, pei o le itumalo lena o lea e matai mai ai Satiu lea e lea afiga lea, lea e CJ ia tatou. Ia, ae pei o tau ai sina popolega po o le... Ia, aua o le itumalo lena lea e sau ai Satiu lea e avea ma tatou Faamasino Sili. Ioe. Ia, a o le faamasinoga foi lea ou te iloa e faamoemoe ia le susuga i le King Pelo ma le latou vaega. I, ia, o le a se vaai a lau Afioga i le Taitai Sili i le tapenaga a le alii fomai a Doctor Leausa, okay mea uma i le faafofoga atu a le atunuu? A lea e taumafai lava e faatino i lalo o Tulafono. Malie lava. Ia, tulaga masani na tatou sau ai. E ese le matua, le matua vevesi o se, o se mea foi lele e fono atu latou ae o matou fono mai le isi itu. Ma le afioaga. Ae e le o ni mea ia e masani ai tatou. Ae e a foi e mo le FAST lava latou. Mo kākā ia o le FAST. Ma le faaauauina o le latou, si o latou foi taumafai a le latou vaega. E tatau lava ona tuutuuloloto le latou faatofalaiga. Afai o lea ua o atu lea vaega i i ona o le faalata vaega, a o lona uiga matua sasao i o i le mea la e latou te i ai. Moi lelei. le tulaga lena e tatau foi ona tilotilo i ai latou. Moi lelei. A o le itu ia i le faiga palota, ia, matou lava tuualalo i itumalo nei e 3, ia, lafo atu pea i laoutou faautautaga tatau ma le musumusuga lilo a le tatou Matai Sili. Malie lava. Malo. Ae faafefea le vevesi lea e vevesi mai le itumalo o Siumu o lea ua vavala atu ata o taulaia mo atu toatele tagata tetee i le faiava? Ia ua sa O le mataupu lena. I. E leai se mea e soona vevesi ai. I, i. E leai lava se mea e soona vevesi ai, pau lava le mea, faaali lau le fiafia i lau palota. Ioe. Moi lelei. E le aoga le vevesi, vevesi ae uma ane ua toe malo le faiava. Ioe. I. Ia, pei o le tulaga lena. Ka see mai si au, si au friend o, o le igoa matua ia Ale. O vaai atu pei ua cool down toeaiina, pei ua talu lava ona tuualalo ai le, le nuu e fina le faifaimalie ona fai ua sui lava le toeaina. Toe o le mea lea e faatali ai matou i le vaiaso foi lea e alu ia toe ave i tua lona suafa ae sau Ulu. O le a se fautuaga a lau Afioga i le Taitai Sili i lea tulaga? Ia, e faapena se toeaina e felagolagoai. I. E felagolagoai ae le moe. O la ua mafaufau foi se isi mea e faaauala mai ai ia lana ia nai ana vaioga. I. Ia, e toatolu sui mai le vaa o Fonoti, tolu sui mai o i le figa lea i Siumu, ia ae na o Ale ma Ulu le la tauvaga. Ia, a o sui ia, ia o sui o le, a le, a le fasa ua, ua le pikia latou e le, e King Pelo ma le vaega. Ia, lea ua matou tilotilo atu lava i le taaloga lea i nei, ia, o le tulaga sili ona faafetai i le Atua, maua le ta mafutaga ma lau Afioga i le Taitai Sili. Ioe, e le uma le fia talanoa, ae i ai le manatu, ia, o le a faaiu atu i i le matou talatalanoa atu i lau Afioga i le Taitai Sili, uiga le momoli atu ai le matou faafetai i lau Afioga, foi le viiga i le Atua ona o lou agalelei, ia aemaise ia le tele o matou, le toatele o lo o faafofoga mai i lenei taimi, e i ai usu a faatamalii, ae faauma mai ia le ta polokalame i le autu o lenei aso, o le Katoliko. O tatou lava e tasi, le autu o le lotu a Patele i lenei aso. Ia, e sa. I. O tatou lava e tasi o Samoa. Malie lava. Aemaise o le feau o le aso. O mea e te tatalaina pe kelu i le lagi, o i lalo nei, e tatala foi i le lagi. Malie lava. O mea e te fusifusia i lalo nei, e fusifusia foi i le lagi. Malie lava. Ma e le mafai, le mafai ona malo le faitotoa o Seoli. A faasino lea i le Ekalesia Aoao. A Malie. Lea faapui. Taua ia o afioga na le. Malie lava. Ou te ia te outou pea seia oo i le gataaga. O le a la nei vevesi, a. Moi lelei. E pei e i ai lava si mea lena e a foi, e to'a ai le mafaufau. Malie lava. e le tuulafoaiina tatou e le Atua. A. E le tuulafoaiina tatou e le Atua. O a foi nei tau faafefe e fai nei, a. Se mo mea ai e le matagi. Malie lava. E a se mea e pole vale ai fua. Tatou tuu i le Atua ma ana faaiuga. O fea le mea e aumai ai le palota? A. Ia, o le tali lena mai le Alii. Malie lava. E leai foi se mea pole saga pole vale ai. O le mea e aumai, ia, o le mea lena mai le Alii. Malie lava. Ae tatou talitonu e ala i le Atua le tatou faaiuga o mea uma. Malie lava. O le ala foi la lena ou te le popole ai au i nei mea. Malie. Malie lava. Tatou aga faapea e te lua laka mai. Manu e te lua faalogologo i le pao o lou fatu. O le pao lea e i ai e pei lava o le pa i le faititili. O lea e lagona atu le mea lea e le o taliga. E leai lava la se mea e tatou te popole ai. Malie lava. Tatou o, o lea foi matou te o e faatino le faiga palota. Ae tuu lava i le Atua le e lana musumusuga lilo. O nei mea uma e fai nei, e faigofie ai le Atua ona fai auala. E faatino ai lona finagalo, e i ai foi taimi e tuu mai ia ia tatou. A. Ioe. E faaaoga lo tatou tatou free will, le saolotoga e a foi e faatino ai ia e tatou ia le faaiuga ua filifili i ai fai. Ae o le mea e auau i ai faaletonu. E tasi lava le mea, pei foi ona teena e Atamu ma Eva le filifiliga na aumai e le Atua ia i laua lea ua tatou afaina ai. Ia, ona o le mea lenei, o le mea o le makapeapea ma le manao. Oi lelei. Ua fia akua, ua fia power. A. A le tulaga lena ua fia umia le power. Ia pei ai o le Atua. A. Ia, ona le usitai loa lea i afioga a le Ia, ma le le onosai. Ia, o mea la ia, o le le onosai, le usitai, ma le fia Atua e mafua ai mea ia. A. Ae tatou tupe i le Atua, ia, ia le a foi le faaiuga o le faiga palota. Malie lava. E la foi le faafogafoga mai o le tatou atunuu, ia faamalulu atu. Malie lava. E uiga ia o talanoaga e, ia ma o tatou tala ia e fai o lea tatou te sua. Malie lava. Ma tatou talie. Ia, o le agaga lena o lea e faafoe ai le tatou talanoa. Malie lava. Faiga talanoa foi le faasamasamanoa. Ae talosia ia ia oo atu se malamalama i o tatou tagata. E le lelei le mea lea ua i ai Samoa. Moi lelei. Tatou gaugau i se Malo e tatou te saoloto. Ma alu ai le tagata ia e tapuai i le mea fiafia e tapuai ai. Ia, ma alu le tagata ia e fofoga ona mafaufauga e aunoa ma le fefe. Le mea lea ua matua fefe tagata e faaali mafaufauga. Moi lelei. Ua oo lava foi i isi ua fefe lauga ia afioga a le Atua. Moi lelei. Aemaise le Malo lea e i ai nei, i le kaka tele. Ia, le isi tasi toeaina e fai ana pasi, uma ona fai laisene, ae taofi e Olo. Oi, sorry. Taofi e Olo ona o le tulaga o e le i liliua le faitotoa, ae faitotoa foi ia mai le taimi na sui ai. A o lea ua uma fai laisene, o la e oo isi pasi faapena la fai latou faitotoa. O le mea lea e tupu nei, pei lava e le susu. A e fai le mea la e fai mai ai ia Olo ma ai foi ma Minisita o le Kapeneta ma Laauli, e le faia se mea ke manao i ai. Moi O le ala la lea lea matou tilotilo lelei lava i le faaiuga a le Komiti lea, ua tatau foi ona fai i ai se gaioiga. Malie lava. E faale-Tulafono. Ona e le tasi se se a foi, e le tasi se afioaga o faia. E le fono lea Fasitoo na fai ananafi. O lea e talanoa i le latou tupe. Ae lauga le isi loomatua fai mai, ua na faalogo o saunoa Laauli, ua uma ona avatu ia Fasitoo le 400 ma tupu afe. Ae le iloa e se isi le mea o ave i ai. Lona uiga na avatu lava e le latou sui lea na alu, na alu pau. Ia, o le mea la lena o le misitelio lena o lea e i ai nei. Oi, sorry. O le fesili la mea na ave i le sui e leai se tulaga, e le o se faipule. A o le faiga faavae lena e ave auala atu i le faipule po o le Taitaifono po o le Sui Taitaifono e auala atu ai i totonu o le Komiti. A o lea ua nofo ma ave i le latou sui galu pau. Ia, o ituaiga mea la ia e a foi, e tagi ū ai le mafaufau i le anoano o mea piopio e fai i luga o isi mea piopio i luga o isi mea piopio. O le ala lena e matou te le mafaufau ai. Moi lelei. Ma talanoa atu ai pea lava pea i tagata o le tatou atunuu, aemaise latou nei i fafo ua faaseseina. E lelei le faalogologo mai i tatou polokalame. Moi lelei. Faalogologo lelei mai i ai i le ituaiga Samoa lea na manao i ai. Na mafua ai ona aumai tupe i i ma fai o latou aiga. A tou le palota i le FAST, le toe aumaia ni tupe ia te outou. Malie lava. O mea na lea sa fai mai e latou ia o lo o i Ausetalia, Niu Sila ma Amerika. Faafefe mai aiga ia. Lea la ua fai faiga mea, lea ua tulai atu le Malo na latou mananao ia. O le a la le latou tala e toe fai? E le matua maoae o mea ia ua fai. E le o se Samoa lenei na tatou tatalo i le Atua ia tatou maua se Samoa e filemu. Malie. A o Samoa feaai ma Samoa ua oi. Lea ua i ai ma Samoa ua pulea faale faaleoleo tagata ua fefefe. Tatou te moomia se Samoa faapea mo tatou fanau. Ia, o le reality lena lea ua le tatou atunuu. Malie lava. E oo ia te outou o lo o tele le fesoasoani mai mai aiga e fai ai atinae, atinae o falesa, atinae o faleaoga. Ia, ma le anoano o mea faamonotaga lea e fesoasoani mai ai outou. A o le a le faigamalo lea e tulai mai? A o faigamalo tau faafefe. Moi lelei. Ma fai mea pipio, fai lava i le aoteatea, mutinitini o le la. Malie lava. Ae e le se matou loto e faia. Moi lelei. Leaga o le faavae le mea lea e tatou te talanoa ai. A o atu lava la le faigamalo e iloa ona ona mulimulitai le faavae, o le faavae i le Atua, ia, ua manuia Samoa. Malie. Ae a o atu loa latou e matua le amanaia ia se faavae, ae faatosina i le suafa paia o le Atua. Moi lelei. Matua matautia o le gasolitulafono. Malie lava. Matautia o le gasolipoloaiga a le Alii. Ia, o lea foi ou te iloa, ailoga e lolotu nei tagata. Malie lava. E le lolotu. Ailoga e lolotu. I. A lolotu foi, ailoga e faalogologo. E o momoe. I upu e lauga ai ia faifeau. Malie lava. Ailoga e faitau Tusi Paia. Moi lelei. Ia, e manuia tele le afiafi. Faafetai lava i lau Afioga i le Taitai Sili. Tatou faamagalo foi ia i latou. Moi lelei, la matou faamagalo lelei. Ioe, faamagalo ia. I. Leaga o afioga na a le Alii, aua ne i goto le la, o e ita pea. Moi lelei. A matou mai la ia tali ia avatu. O le a e avatu foi lele faataata lafoga tatou talie ai. Ioe. Ioe. A ua leva ona ou faamagalo i ai. Malie Ioe. lava. Ia, manuia tele lenei afiafi. Ia, manuia foi lau Afioga i le Taitai Sili, aemaise foi le faletua ma le nofo a alo, faafetai tele lava. Soifua ia. Ua ta tonu nei le itula e 6 i Sini, Ausetalia. Tatou polokalame lena ma le Afioga i le Taitai Sili. Momoli le faamalo ma le faafetai i le mamalu o si o tatou atunuu i le mafuta mai. Ia, tele o tatou fesili, ia o lea lava ua uma ona tatou ma faalogologo foi i tali o tatou fesili. Ia ae Mike, aemaise viiga o le Atua. Momoli atu ai foi alofaaga i le Afioga i le Taitai Sili faapea foi le faletua ma le nofo a alo, ia aemaise le faafofogaaga a le mamalu o le atunuu. Taualia, laiseneina i Ausetalia, le tamalii Samoa ia Tupai o le Vaililigi Mau Moananu, na te fausia falesa mo tapuaiga i le Atua, hall tetele mo sailiga seleni, ae tua foi i ai Ekalesia ma afioaga pe a oo mai taimi o faigata po o aso fiafia foi. Fausia o sou maota ma laoa, toe faateleina o lou maota o lo o i ai nei mo nisi suiga o le silasila. Na te fausiaina foi fale faaopoopo po o granny flat pe afai o i ai se laolao o lou fanua. Tele lana fesoasoani na te siakiina ai se maota fou o lo o fuafuaina e te faatauina, po o lelei atoatoa lea fale mo oe. Aua ne i faaseseina oe i le iila mai o le vali, ae o lo o tele mea e tatau ona faaleleia o lea fale. Tamalii Samoa, te faa-Samoa atu lava i ai faa-Samoa mai. Talanoa i lau lava gagana Samoa. E i ai foi le auaunaga a le faletua ia Marina mo le tusiina o le ata o le malumalu, tapuai ia po o hall ia a o lou maota foi ma laoa. Te le tautigaina e toe saili se tusi ata. Maua uma le auaunaga a Tupai o le Vaililigi Mau Moananu ma le faletua ia Marina. i le taugata ai o le soifuaga o lo o ua i ai nei Samoa, fesoasoani Tupai o le Vaililigi ma Moananu e tusi le oka o lou fale i Samoa, pule oe pe faatau i inei pe faatau i Samoa ona totoga. Na ona alu ane lava o le kamuta Samoa, faapipii loa aua ua taatitia totoga uma o le galuega. Leai se ulu tiga ua faaaoga e Samoa le seleni o le galuega mo faalavelave. Ioe, po o fea lava e te alaala ai i Ausetalia po o Niu Sila foi, valaau Tupai o le Vaililigi ma Moananu, telefoni 04 04 118 402, 04 04 118 402 mo nisi. Ua faapopo a o ni aso ua a o aso folau hoʻi e le tuua ina ua sau nei le vaa na tiutau mai i le vaa na tau. E alofa silisili lena o le Atua ua e malo ai nei i fanua Samoa lou sa aua na tautai lava lo tatou Atua. Iesu agalofa ua faafetai ua faamalo I lau pule faasoa ua malie mata ua malie o le loto Aua ua le gata i le sa taulua le tuugamau o lou alofa A o lea foi ua toe faailoa mai a se i fausiga. E ua moni ai upu o le perofeta o lou valaau Uina e le i faafua ave tana filifili Ina lava oe ae le i faavaeina e tena E le gata i le poto faasalemau sau A o le ava mamata'u i le mataisau Tuila e pasa'i le leo manuia na e oo i le faavavau. Iesu agalofa ua faafetai ua faamalo I lau pule faasoa ua malie mata ua malie o le loto Aua ua le gata i le sa taua le tuugamau o lou alofa A o lea. 7 minute ua tea ai nei le itula e 6 i Sini, Ausetalia. Momoli le faamalo ma le faafetai i le Afioga i le ia le Aposetolo ia Kelemete Patolo, ia aemaise foi le faletua ia Lima mo le tatou pese matagofie pei ona outou faafogafoga mai ai. Ia, talu ai o le avanoa lea mo tatou aso soifua ma aso faailogaina o le mamalu o le atunuu. Ia, o le tatou aso soifua muamua o le tina matua ia Ailini Tipa Ropeti mai Melepone ma Moataa i Samoa, ua 81 tausaga o le soifua o le loomatua. Pea foi tautai Iosefa Etimani, 53 tausaga o le soifua. Senio Toleafoa, 30 tausaga o lona soifua, ia o lo o i Farani le atalii lea, ia aua foi ia faagatama e pei ona i ai. Salamasina Timani Tavita, 23 tausaga o lona soifua. Pea foi Junior Semeatu, 13 tausaga o lona soifua. Faailuga Semeatu, 13 tausaga o lona soifua. Segio Anthony, 4 tausaga o le soifua. Ia, Lua Timutito, le aso 30 o le masina nei, lona uiga o le aso Lulu, ia e atoa i ai lona 19. Toeitiiti lava 20. Faapea foi ia Simon Samuel Solomona, 34 tausaga o le soifua. Ia aemaise foi le atunuu ua le mafai foi ona maua mai outou aso soifua, ia ma tou suafa, mai lava i le aso muamua o Aukuso seia oo atu i lona faaiuga i le aso 31. Faamanuia tele le Atua i outou aso soifua. Fai ai le leo ainuu, fofoga taumolimoli o le polokalame nei, le Afioga i le Tapaau Faasisina, faamanuia ai outou aso soifua, tau ia ina ia agalelei le Atua, pulepule tetele, foai pea le malosi ia te outou, matua, tina matutua, tama matutua, o uso ma tuagane seia oo i fanau. Saga foai foi nisi tausaga se tele mo outou soifua, ia aua le tautuaina o aiga, aemaise foi le fanau, o ekalesia, o afioaga e pei ona i ai. Ia faamanuia foi le Atua i galuega o lo o feagai ai ma outou, ia o nisi foi i totonu o aoaoga, ia faamanuia le Atua aemaise foi le tuputupuae o le fanau, ia Senio Anthony, le tuafa ona tausaga, faamanuia le Atua, maua le malosi. Ia, ma te fiafia foi e faamanuia foi mo i latou uma lava ua tuufaatasia i le sakalameta o le faaipoipoga i lenei vaiaso, ia, ma i latou foi ua faailogaina foi tausaga e tele talu ona tuufaatasia i le alofa ma le agalelei o le Atua e ala i le faaipoipoga. Faamanuia le Atua mo outou uma, aiga tau tuua faatasi, ia fua tele le niu, ma ia maua ni malosi mo outou, ia maua foi ni tamai olive tou te fiafia i ai, ia aemaise foi le latou ua leva na mafuta i le mafutaga, ia aemaise foi o le ia faamanuia le Atua ia te outou, maua pea le fealofani galulue ai i totonu o aiga, ia aemaise foi le tausiga o fanau, tautuaina o ekalesia ma nuu, ia aemaise le tautua i aiga i so o se auala. Ma te fiafia foi e usu le pese o outou aso soifua i lenei itula o le afiafi. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Manuia tou aso whanau. Manuia tou aso whanau. Manuia tou aso whanau. Faamanuia le Atua. Manuia tele aso soifua, ma aso faailogaina o le mamalu o le atunuu Toleafoa, ia aemaise faamanuiaga tele na se tasi mo aso soifua o le mamalu o le atunuu. Hip hip hooray! Ia aemaise faamanuiaga tele na se tasi mo aso faailogaina o le mamalu o le atunuu, aemaise foi o le tuufaatasia i lenei vaiaso i le sakalameta o le faaipoipoga. Hip hip hooray! Ia aemaise faamanuia se tasi mo Iesu, ia i lona tausiga ma lona agalelei mo i latou uma na soifua mai i lenei masina o Aokuso. Hip hip hooray! Mike, ia aemaise viiga o le Atua e momoli atu ai alofaaga le Maota Samoa, viiga o le Atua mo aso soifua o le mamalu o le atunuu i le masina o Aokuso. 18 minute ua tea ai nei le itula e 6 i Sini, Ausetalia. Le viiga o le Atua Soifua na lagiina le aufaipese Katoliko mai Vaiusu pei ona outou silasila mai ai. Momoli atu ai alofaaga mo i latou uma o e na soifua mai i lenei masina o Aokuso, ia ma i latou uma foi ua tuufaatasia i le sakalameta o le faaipoipoga. Ia, tumau ai pea le fealofani, soia le kivosi soo. Talu ai lea ua mafuta mai le kamupani malosi a le Digicel, fetalaiga i le Fofoga Mua o le Vaimauga, Tofa Mulitalo, fetalaiga ia Tunai Matia, lau Tofa Fotu o Samoa, fetalaiga ia Vaelua, lau Tofa Fiu, fetalaiga i le Avamua, fetalaiga ia Leofo, ae o le aao taumatau o le tatou kamupani telefoni a le Digicel, ia aua le faalauiloaina o lana kamupani i ana auaunaga eseese, faamanuiaina ai le mamalu o le atunuu ua le gata i e o lo o alaala ma papaaao i atunuu i fafo, ae faapena foi si o tatou atunuu faapelepele o Samoa. E ala lea i le tului o paleni o nai aiga e $20 agai i luga, telefoni a le Digicel, taugofie le valaau atu ma le valaau mai, ia a o le faaaogaina foi o upega tafailagi pei ona i ai nei ona po, ma le tele lava o isi faamanuiaga o le a fetalai i ai, saunoa i ai le fetalaiga ia Mulitalo. A o le agaga faaaloalo e faafeiloai i lau fetalaiga Mulitalo, malo lava le soifua manuia, malo le folau i lagima, faamalo foi le tautua atunuu, ia aemaise o le tautua Ekalesia. A tautua i le Atua e ala i le Ekalesia o ala atu ai le tapuaiga a lau fetalaiga ma le tausi Mulitalo. Ia, malo le soifua manuia i lau Afioga i le Tausala. Tai. Ia, lau Susuga i Nuuu, ia, paia aua le Aiga Sa Malietoa, ia, aemaise foi ia le paia o le Saogalua ma le Alaalafaga Usoalii. Tai lava. Ia, le tausiga i le matua ia Mago ma matua Siufanua. Ia, faatalofa atu foi i le Afioga i le Tapaau Faasisina i le Afioga ia Toleafoa. Ia, malo le soifua manuia, ia, leaga o tapaau lava aua le tatou itumalo Aana, ia, e le tau selu atu. O isi tupu ia ma tamalii, ia, aua le tausiga a le Falefitu ma le Falefasitoo. E faatalofa atu i lenei taimi o le afiafi, ia, ae muamua ia ona matou faatalofa atu i paia o si o tatou atunuu, ia, o sa ma faiga o si o tatou atunuu, ia, leai se isi e tautala faatama i ai, leaga o le ua uma lava ona maea ona paelago, ia o Tuituifafau ma Satitapu, ia o paia lava lea i aiga ma o latou tama, tama foi ma o latou aiga, le usoga a Pule ma Tumua Ituau ma latou aiga i le Tai ma le Vaa o Fonoti. Faapea foi le tatou motu Sae ia Sua ma le Vaifanua, Po ma Itulagi Saole ma Saleaaumua Itu ma Alataua ma le Launiu Taelua, ia faapea foi le motu Sa ia aua Vaa o Tutoa ma Aleifatoi, ia upu lava lea i le Launamutasi, ia o le tama Manuatele, ia o sa ma faiga lena, e amata mai le Matavai ma le Palugavai, ia i le sa o le Malaetele ma Malae o le Vavau, ia se i paia ia Maota i Fili ma Puletuu, ia i le sa o le Alataua, ia o paia lena sautua fafafa o si o tatou atunuu. Ia matua le tuu i le paia o le aufaigaluega, aufaigaluega totofi a le Atua, talitonu foi o lea ua maea ona to le niu le tuaoi le to, moli mei faletui e pe upu fai le maota o le Tuiaana, ia i le alofa ma le agalelei o le Atua, ia aemaise foi le folauga a si o tatou atunuu, e le gata i Niu Sila ma Ausetalia, faapea foi Samoa nei, ia ma so o se vaega o le kelope. E fai ai lou leo fai ma sui o le tatou Pulega ma le Kamupani a le Digicel, ia matou te faatalofa atu ma ofo alofa atu ia i lenei taimi o le afiafi ma le agaga faaaloalo. Malo le soifua manuia. Malo foi le soifua ma le lagi e mama, Mulitalo, lea ua e faatalofa mai i le paia lasilasi i le tatou au faafofoga, aemaise lava tupu ma ee o faafofoga mai i le tatou Maota o Samoa, viiga o le Atua. Ia, malo le soifua ma le lagi e mama. le agaga fiafia ma le agaga faafetai foi ai le viiga i le Atua. Ia, so se taimi lava matou te faalogologo atu ua faapena ona e fetalai mai luga o le ea mulitalo, ia leai se isi mea e oo mai i le loto, o le faafetai lava i le Atua. Ia ua matou lava faalogologo atu, tele lava tagata ua valaau ai le Atua i si o tatou atunuu i lenei vaitau, ia a o lea lava e faalogologo atu lava ia le mamalu o le atunuu, o lo o malosi mai lava le leo o Mulitalo po o le Fogomua foi o le Vaimauga. Malo le soifua ma le lagi e mama. Ia, soifua manuia Toleafoa, malo le tauatai. I, tele iloa pe na maua sina ou malologa i le tapuaiga a le tatou au, Mulitalo. Toleafoa e, e lagona lava le agaga faafetai. Lagona lava le agaga faafetai pe manaia o le tatou taaloga. Ia, lea lava na faasolo mai, ia, faaletonu ia, ia le au a Igelani ia Fiti, ia, sau foi lea i e taumafai a le au a le Italia, ia, ua fai nei Iapani pei o nai apisai foi ia i ai. Ia, a o le tatou taaloga ma Aialani, se o lagona lava le fiafia i lenei taeao Toleafoa. E uma ifo le matou loto, o le matou teuga falesa, o le lanu moana, a o le matua foi o le, o le, a le tofi lea ma sa lauga ai foi i lenei aso. Ia, o le, pei o le taua o le faanoanoa o le loto, ia na uma lava lea fai au folafolaga ou fai atu ai. O lea ua na uma, ua uma tatou sauniga, ia, o le lanu moana, ia tatou momoli le faafetai i le Atua. E ui lava tatou faanoanoa loloto leaga o lea ua faiaina le tatou manu, a o le mea taua, ia, o lea ua maeu foi le taumafai a alo ma fanau i si o tatou atunuu. Ia, talia lava lea ia o le auloloto, ia ma le fiafia, ia mele lelei ai le telefoni a Digicel e vivii i le Atua, ia ae maua ai foi tala o mea o lo o tupu i taaloga. Ma le agaga faaaloalo. Ioe, ia, e leai se isi e le lagonaina le faafetai i le Atua. Ia, aua o le au lea na taalo ma le tatou au, ia o le auga lea e saigipigi i o pe a tuufaatasi au fina le a Europa a. Ia, e le se, e le faigofie le taaloga, ia, a o lea ua tatou iloa atu le level lea e i ai tatou i le taimi lenei. A. Ia, lea ua amata ona iloa atu i le atunuu, ia, e leai, e le sina tamai mea le mea lea i totonu o le tatou au i le taimi lenei. Ia, aua o i e iloa ai le latou faatusatusa foi le au malolosi. O lona uiga o le matua lelei lava o le tatou au, a Mulitalo? Ia, o le, o le tulaga lena Toleafoa, pei e, o le matau atu i le tatou au lea sa taaalo, e pei o le agaga fiafia lava lena. O le agaga fiafia lava lena mo tatou, pei o lea ua, ua mafai ona matauina ua, ua, ua tele le suiga. Tele le suiga o le tatou au. Ia, ua manatua le taaloga ia na fai nei, e le i lava se taimi e tapena ai. E le i lava se taimi e tapena ai, ae faafetai lava i nai alo ma fanau, ia aemaise foi pei o nai sui ia o Lima Sopoaga, o ia sa taaalo i le au i autele foi ia Niu Sila. Ia lea ua vaai atu ua matua tele lava le fesoasoani mo tatou. Ia e faatupu fiafia. O pei lava ona o atu i inei, ou te iloa lava e manaia, ia a lea e le i matua lelei lava. Ia talosia ia, leaga e faapena le tala i le tama lea i le ana i Salafai. Ia lea e pei e faasolosolo lava ia tino o tama. A, faasolosolo lava tino o le tama. Ia foi lele a tau i fafo, ia lona uiga e mafai ona faapea mai le tama. Ia ua ua a Samoa, ia ua tau atoa le tino. Ia lea e le i ia e pei e tau faapena. Ia e, o le mea taua lava ia o le fiafia. Ia ae fai ai le tala foi e le isi tapuaiga, ia aua le faailoga tino, o le tino lava ua sau i lenei taimi, o le mea taua, a ia atoa tino o le tama, ia i le tino o le tatou ipu o le lalolagi. Ia, o manaia, manaia taua o Aialani lea ua toe mei i le numera tasi. Ia, i luga o le faavasegaina ia, o lakapi foi ia i atunuu. Ia, ae ou te faafetai foi au i si, i si au a Aialani Toleafoa. Ia, aua ana faapea nei o le, e uma ifo na o se au foi lea e tau na, se au maualalo. Ia, manatua o lea ua Aialani. Ou te iloa foi o se fiafiaga lea mo le tatou pulega ma le au lakapi a tatou. Lea la o le ipu o le lalolagi, a, o lea lava pei o lea ua tatou i luga o le, ia, i luga o le tulaga foi lele i le taumafaiga i le finauga. Ia, lea ua tatou i luga o le agaga pei o upu a le atunuu ma le agaga faaaloalo. Mo'i lelei. Ia pei o le tulaga lena aua o lea na saunoa nei le Afioga i le Taitai Sili a Doctor Tuilaepa e tusa ai foi ma le tulaga o le au, pei o la e faataaalo isi ma tilotilo pea le tatou au i le taimi lenei. Ae ia te au lava ia, na tau loa Aialagi, ona ou iloa lea lea ua lei ua maualuga le alu a le tatou au. Ia, ou te talitonu lava au ia e tai pei foi o le tatou au lea na alu atu foi lea faalele lelei lava i le amataga e maua foi toeitiiti lava tatou a, le au pei o le 91 ea lea na i ai le auga a, faapena la le tatou au lea i inei. Pei faale on on mai le amataga ia, le iloa pe o tatou lea o le a senipini mulitalo. Ia, pei o le tulaga fiafia lena mo tatou Toleafoa. O lea ua uma nei ou vaai atu i le finauga lea e i ai ua oo lava i tatou a i le line out foi ia e i ai. Leai la lea ua amata na maua le finauga lea e i ai. Ia aua pei lava o aso ia e seasea maua se tatou polo. Moi. A, seasea maua se tatou polo ae pei o le ua lagona lava le fiafia, lagona lava le fiafia ua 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 toatele o isi lea na i ai, ia lea ua iloa i e leai la o lea ua amata ana lava tapena. Moi. Lava tapena ia ia le tatou au o lo o i ai. Ia e talosia ia, talosia ia ua le tapenaga aua ne i ai nisi o manua, ia a ua sagai ane ai o le tai, ia e tapenaga o le o tatou au. Ia ou te iloa foi e leai lava se Samoa e e le lukufou i i taaloga ia. A, Moi. pei o taaloga ia e sauni i ai, ia a maua mai, ia o le se fiafiaga lea mo tatou. Moi. Fiafiaga tele lea mo tatou o le a maua le avanoa e e matamata ai. Ma le agaga faaaloalo. I, ae ta te le i o i le ta faatatalanoaga, ia ae lou foi vaavaai i le tatou au i le Opeleki, ia ua ou te iloa ke manao e feiga aua a oo loa i le taimi e taaalo sao ai le taaloga, a, ia o le toe malosi lena o le sau o le Opeleki. O le a lou silasila i ai Mulitalo? Mulitalo? Faafetai Toleafoa, faafetai o le tulaga lena, ia aua pei foi o le taaloga lea ma ma Afelika, a, ma le taaloga lea ma Afelika lea na i ai nei, ia, e e taua tele le mea lea o le faiaina Toleafoa. Moi lelei. E, e taua le mea lea o le faiaina e le i oo i le i le i le i le taaloga a le ipu o le lalolagi. Pei o se mea foi lea e lagona ai le le faamalosiau. Mo. Le faamalosiau foi lea, aua foi le ia aua e pei o le mea lena sa i ai Niu Sila i le isi taimi, malo, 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 ia ae o atu faateia i aua Falani ma. Ia ou te iloa foi la o se fiafiaga lea. A. Te iloa se fiafiaga foi lea mo le tatou au a a le gata i Samoa, faapena foi Niu Sila. Ia, e fai lava sina malolosi o le au Afelika. A lea ua iloa i i, o le fiti a le polo ma le faatamala, e tuli loa i tua le tagata. A, ia, pe tu tolu loa 14, ia, ua iloa lava ua misi le avanoa. Ia, o le taalo lava ma le poto Toleafoa. Moi lelei. Ia, ae ou te iloa foi e ua i ai lava le tulaga lena. Ia, afai o lou faiaina ia Igelani, ua pei o Igelani lea le tatou po, a, ia, ma Argentina ma Iapani. Ia, a mafai ona tatou malo ia Iapani, malo ia Igelani, ia, o le finau lea ma Argentina, ia, a maua le quarter final o le matua manaia lava. Toleafoa ma le agaga faaaloalo. Malo, ia, ta see i ta polokalame, pau mea lelei fiafia lava pe a ta faasoa i tala o taaloga, ia faalototeleina foi le tapuai a le tatou atunuu i tatou tama alo o lo o faapena ona ave le fua o le tatou atunuu ia i le va i fafo. Ia, ta see atu, vaai mai le tatou fale Vaimauga, Mulitalo, asia tatou faaloaloa, aua e te iloa e atu loa i o i le fale Vaimauga o sao lava le Maota o Samoa Viiga, se i alu atu lava le faaloaloa lea e tau soo mai e le fale Vaimauga. Faafetai Toleafoa, ia o tatou faleoloa lava ia e le natia le tele o pisinisi, amata mai lava i Laulii seia paia ia ia tatou le Falesagauga aemaise foi Motootua, faasolo i Tanugamanono ma Vaoala. Ia, a o tatou faleoloa lea o le fale falaoa i Motaa i le Sula, ia, e le gata i lena o le o le falaoa, ia aemaise foi taumafataga, ia, ua tapenaina lelei. Maua ai foi le keke puaa ma ma nisi o vaega ia le panepopo, ia, e mafai ona afe i ai i le afiafi. Faapena foi le tatou fale falaoa Greg Mary Fioi i tai i Tamaligi, i Apia, ia faasolo foi lea ia Leni Motootua ma le Miners i luga i Vaoala, ia a o i i tatou Victorine i Magiagi i luga o le aega, i o tatou faleoloa lena. O le vaiaso lea na tuanai atu nei i le Aso Faraile, ia na umusa ai le o tele lava a le tatou Ekalesia EFKS i Laulii. Momoli atu ai le agaga faafetai i le susuga i le faafeagaiga a Pita Toleafoa, aemaise foi le Taitaifono, ia ma le toatele o le paia o le o le alaalafaga, ia, i le afioga i le Saolia Leniu, i ma ona alo, ia, aemaise foi le ia Salevalasi le Aiga Paia ma le Matua, ia, le tausiga i Faitimau ma Ituala-e-fia, ia, o le mamalu lea Tuisamau. E oo foi i si o tatou nuu i Letogo lea sa umusa le latou library, ia, le faletupe. Ia, o se tulaga lena. Sa fai foi le matou tausala online, ia, mo le tatou nuu i Vaiala. Ia, ai le isi e mafai lava ona lafo mai o lea foi na faataunuu i le tatou tausala i le malae. Ia, ua manaia, na ua i ai le grandstand. Ia, o le a fai ai nisi taaloga o lea o le a, o le tausaga fou, ia, o 100 tausaga, ia, pe o 100 tausaga lena o le o le lakapi Samoa. Ia, e pau ia o nai tala Toleafoa e alofa atu, ae o le a sui tonu loa lau o le fo tatou agai i le tatou polokalame ma le agaga faaaloalo. Malo, ia, ou te iloa le tonu lelei lena Mulitalo, ia, faalauiloa mai po o ai ua laki i lenei vaiaso ma le faaaloalo lava. Faafetai Toleafoa. O le tatou promotion o lo o faagasolo i le taimi nei, mo le silafia e le tatou atunuu, e tatau ona top up le $20 pe sili atu, ia pe lafo mai foi le $20 i le ata pautupe, ia ona agavaa loa lea i le tatou sei, ia e fa tatou tai $500 Niu Sila, fa tatou tai $500 Ausetalia, ia e manumalo ai le sender, po o le tagata lea e lafo maia le seleni ia i vaiaso taitasi. O le tatou sei i Ausetalia, e toalua ia Papua New Guinea, toatasi le Toga, ae toatasi le Samoa ua manumalo. O le suafa o le ua manumalo, ia lona uiga o le tupe na lafoina mai, o Amanaki Vala. Amanaki Vala, ia o le numera na lafo mai ai le seleni, $20 pe sili atu, o le 777 8790. 777 8790, manumalo Amanaki Vala i le $500 a Ausetalia. Tatou sei i Niu Sila, o le seleni na lafo mai o le top up, o le o le le ato pautupe, ato pautupe lona uiga o le seleni na lafo mai, ia o le suafa o le ua manumalo, o La Petivia, o Petivia le suafa lea i i, ia na lafo mai le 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 seleni i le 778 9140. 778 9140, ia o le seleni lea sa lafo mai e Petivia ia manumalo e $500 Niu Sila. O le isi telefoni ia ua manumalo e lua ai faailoga Niu Sila, o le o le credit, lona uiga na lafo mai ma top up mai na, o le numera Niu Sila 64 272 958 513, 64 272 958 513, ia o lea sa lafo mai i le 729 6033, 729 6033, ia o le numera Samoa, ia ua manumalo foi la le $500 Niu Sila. Ia o le iuga la lena o tatou results mo le vaiaso, ia e tasi le tatou faailoga Ausetalia, ia ae lua ia tatou faailoga a Niu Sila, ia mo le tatou faailoga lena top up pe lafo mai le $20 pe sili atu i le telefoni Digicel i vaiaso taitasi. Ma le agaga faaaloalo Toleafoa. Malo, ia, ou te iloa faafetai lava i ua lua ia Malo i Niu Sila, tasi matou Ausetalia ua lava lea ia matou. Faafetai lava i le tatou Digicel, faafetai Mulitalo, pe tasi lava e maua sina 500 i le vaiaso. Ia, ou te iloa, ia, o lea ua faafofoga mai, ia, e fia malo, ia, e le mafai ona e malo pe a leai e fai se tulaga pei ona fetalai mai ai Mulitalo. Ia, o le ta see atu loa Mulitalo, ia, i tatou credit masani. Faafetai Toleafoa. Ia, o le tulaga ia tatou credit, o le tulaga muamua o le taumafai lea e download le tatou app. O le app lea o le My Digicel, e mafai ona iloa ai ia vaega o lo o i luga. O lo o i ai le matou bundle lena e $21, ae maua ai le 21 ia gigabyte. Ia, aemaise foi le 20 gigabyte faaopoopo mo isi apps. Lona uiga e le na o le data lea e faaaoga, A e i ai matou app foi lele e mafai ona e faalogologo i le telefoni, i le foi le tulaga foi lea o le o le leitio, e mafai ona matamata i le TV, e mafai ai foi ona e fesootai ai i isi feau tusitusia. Ia, e vili fua ai foi le isi telefoni Digicel i le 7 aso. Ia, faapena foi ma le le mafai ona e talanoa fua ai i nisi tagata. O toatele la o nisi sa malaga mai sa i ai le matou faalavelave, ia, faamaite le Atua i le Susuga ia Tupai Joe, ia, mai le alaalafaga o Vaimoso, ia, o le sa faigaluega i le Papaiga sa malaga mai nisi o matou aiga mai Ausetalia. Ia la sa latou faaaogaina la le Prime Bundle lea, 21, e uma ifo le vaiaso lea na omai e le uma ona faaaoga. A, pei la o le tulaga lena o le taua o le tatou credit lena i luga, a i ai i luga o le app, ia ona filifili lava lea. E na e filifili lava lea po o fea le vaega ia e talafeauga lelei ia ma lau faaaoga. Aua e isi o toatele o le aumatutua, na o le pau lava le mea e manaomia i telefoni o le vili fua. A, o le vili fua. E le popole latou i le Facebook, ia o le vaega talavou, ia o e fiafia i le Facebook, ia ma isi o vaega o lo o i luga, ia na foi la e i ai le tatou plan lena i luga i ina. Ia ae pei o le manaia o le Prime Bundle lena, ia e tasi le seuga, ia ae tele mea e te maua ai. Oi lelei. Pei la o le taua la lena ua le gata i le data, te vili fua ai, toe lafo ai lau feau tusitusia, ia ae mafai foi ona maua ai, o lena foi e maua ai ma le avanoa pe 30 minute e te vili fua ai i Ausetalia ma Niu Sila. E vili fua ai. Ia a fua la i le $21 lea e lafo mai o le 20, ia a le mafai ona vili fua atu matou i inei i ina. Ia o le tasi lena vaega taua ma le agaga faaaloalo. Malo. Ia, ta see atu i le tatou Sky TV Mulitalo. Faafetai Toleafoa. Ia, o le tulaga lena o le vaitaimi lenei, ia, o lea ua faasolo mai le tatou oka fou lea ua uma ona toe aumai, ia, ona o le toatele o le malu o le atunuu e manaomia le tatou Sky TV. E le o toe mamao, e le o toe mamao ia le ipu o le lalolagi, ia, na ona tatalogo pea Masefau, manaia lava le vaiaso nei, ou te iloa le vaiaso nei o le vaiaso manaia lena e faaiu ai le tele o vaega, leaga ua amata loa le ipu o le lalolagi, ia, matou te asuasu vai maua la Toleafoa. Ua i ai lava le isi tagata foi lele faatoa e totogi, e totogi nei le Sky TV, ae manao lava e maua lava i le afiafi ona faapipii. Ia, o le fautuaga taumafai, o lea lava e matou te fautua atu, lea lava matou fautua atu, ia, leaga le oto o le pulou ua timu, ia, ona toe faapea ifo lea, ana iloa lava ua vave ona totogi. A faapea o lea e te faalogologo mai fafo, e mafai lava ona lafo mai lau seleni i le atu pautupe po o lafo mai foi i so o se auaunaga, ia, e $89 Toleafoa ae faapipii fua. Faapipii fua. Lea ua amata ona vaavaai atu i taaloga, ia, i taaloga o lakapi, mea lea e tutupu, ia, i taaloga i ai, ia, i foi fusuaga ia na fai nei. I fusuaga lea mo music, ia, lea na fai i ai foi le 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 mea uli lea sa alu i ia ma le tele la ia o le o le aoga o le o le taimi o le avanoa lea i ai. Ua i ai isi tagata na o ane i taeao ae fesootai mai faamolemole lava pe maua se link e matamata ai i le taaloga a Aialani. E ou fai atu lea i ai, e leai sau Sky TV? Mai leai. Fai atu, ia, o le mea lena a tatou, taumafai e fai Sky TV, ia aua o isi e fiafia e o i taaloga foi e matamata i taimi o le o le po, a, i fale kalapu ma le tulaga o lo o i ai, e le o se mea leaga lena. Ia, a o le tele la o taaloga ia e fai i Europa, Toleafoa, pei o le taaloga ma Aialani, o lea na fai nei i le 7 i le taeao. A, o le 7 i le taeao. Ia, e, o le manaia lava la o le mea o lou ala ifo lava i le taeao, fai lau breakfast i le, i le fale, ia, faatalofa i, i, i le tina o tamaiti, ma ia ma sauni le fanau, ia matamata loa lea o lau lakapi, ia, ma le agaga faaaloalo Toleafoa. I, ia lena, lea ua faafofoga atu foi le mamalu o le atunuu, aemaise lava latou o lo o faalogologo mai i Samoa, le tatou Sky TV e pei ona fetalai ia Mulitalo, ia, e maua loa le avanoa faailoa, ae aua le faatalitali i le taimi finale, ia aua e le fetaui, te i lea ua salamo la ia lea, ia ua uma le taaloga matagofie e tatau ai ona matamata, a, e pei o le tulaga lena, tatou finau masani lava tatou e, E last minute lava e o ai finale e taumafai, a. Ia, e seiloga ua ka'u atu o le a fai le taaloga, ia, te i lava lea ua sue sue se TV, ia le maua loa, ia manatu loa e tatau loa ona fai, ia e fai atu ua tuai, ia e te iloa, e le toe tuai la le taimi lenei e faalogo mai, ae Mulitalo. Ia, pei o le tulaga lena Toleafoa. E o le fautuaga matou te tatalo atu lava, manu le maua le taimi, manu le maua le taimi. E pei lava o upu foi lea i taupou e vave tapena le suauu. Ia, ia vave lava ona tapenapena e le i oo mai le ipu o le lalolagi. Ia, aua a oo loa i le vaiaso lena e faapipii nei, e totogi nei i le taeao ae fai mai e faapipii i le afiafi. Ia ona oo loa lea i le po, ia ta loa lea i luga o le social media, mai ese le leaga o le auaunaga a le Digicel, le i faapipiia la Sky TV, ae le iloa faatoa totogi nei i le taeao. A, pei la o le tulaga foi lele Toleafoa. Leaga na fai sina timuga foi o le weekend Toleafoa. Timuga foi ananei ma ananafi. Pei la o le mea lena e lelei lava aua e, o la e te fuafua e le i, ae a timuga faasoloatoa le vaiaso, ia e maseesee apa se i tulou le faafofogaaga a le atunuu, ia e tilotilo foi i le saogalemu o tatou le aufaigaluega. Ia, aua a faaletonu mai luga, ia, e le o se mea lelei lea, maumau e o le soifua ma le ola, ia, pe a oo ina maseese, ia, aemaise lava fogafale foi ia, 2, 3, faasolo i luga, ia, ae pei o le tulaga lena. Ma le agaga faaaloalo, Toleafoa. Ioe, ia, aemaise iloa po o le World Cup mulimuli lea o le toeaina ma le lomatua, a. Ia, e tau lava ona tilotilo e tai 4 tausaga ma fai, ia, e i ai se isi e le alofa i tama aemaise, aemaise ke ua alu le toeaina alu atu faasila fua i le TV o le isi aiga, a, ma inosia ai fua le isi aiga, manaia lava le matamata gata i lana TV i luga o le tatou afina le le tulaga pei ona fetalai. Mulitalo, tatou see atu i le tatou GPS, Mulitalo. Faafetai Toleafoa, ou te lagolagoina lou finagalo i le tulaga lena, tatou matua, tatou te le i see i le GPS. Ia, ua tele lava maliu ta te alu i ai Toleafoa, tatou foi masani fai faalavelave, e le gata i maliu o le itumalo ma le nuu, ekalesia. Ia, o le mea lava lea e tupu Toleafoa, a, a oo loa ina valaau le Atua i le aumatutua, ia ona faapea, oi talofa e, ia, ma maua e ua maua matou tupe e le maua se taimi e tausi ai oe ma, a, ia, ma tala foi lele. Ia, ae pei lava o le taua lea, tasi lea meaalofa Toleafoa i lou tama ma lou tina. Ioe. E, manu lea soifua. Ioe. E, o le, o le $89, ia, e le o se tupe tele, ua faaliliu faa-Ausetalia, ia, na ai na le tofa pe na o le 40. Ia, ae mafai ai ona faapipii ia lau Sky TV, ia, e matamata ai nai ou matua. Manatua ia o le Sky TV lena, e manatua ai pea oe, ia, e ou matua. Ia, a faapea foi o se faiava se i tulou le faafofogaaga a le atunuu, afai o lea aumai faapea le tala a le toeaina, a mai le faiava na e avea ma sao o le tatou aiga, o ua manaia lau Sky TV ma le agaga faaaloalo Toleafoa, a o le GPS, ia, o le tatou tracker lena, tracker lena e faapipii taavale, ia faapea foi le dash camera, ia mafai ona iloa po o fea le mea o lo o agai ai, e sefe ai le penisini ma le agaga faaaloalo. Moi lelei, ia aua o le tulaga lena e, o le toatele lava pei e le o manatuaina o se mea lelei tele. A, ia, e lelei lava i le tau mai loa ua amia le soifua o le tama po o le tina, ia ona e mafaufau foi laia lea e fiafia i lou olaga atoa. A, e uma aso e te talanoa pea ma faamanatu pea, ona o le a? Ona o se mea na e faia o lo o soifua ia le tama ma le tina. Ia, o lea ua fetalai Mulitalo, e mafai e Mulitalo ona fai uma mea uma na, ae vaai, aua le faia i le last minute. A, ia, e te faia lea o se tulaga faapena, ia, ua le gata ua le taunuu, a ua le fiafia foi ma le toeaina ma le lomatua ia te oe. A, lea la ua faalogo mai, ia, taeao loa fai loa. Ioe, e te saoloto i lou olaga atoa, a Mulitalo. Ia, a o lenei lava taimi e te faia sou meaalofa e ala i le tatou Sky TV, ia aemaise foi le tatou GPS, a, ia aua o le tama lena ia e mafai foi ona fesoasoani ai foi i le taimi la lenei e finagalo Mulitalo, le tele o fale Samoa ua osofai e tagata, aua ua taugata le soifuaga, tele le au gaoi ma le au limatagavale, ua isi tasi foi o sui o le tatou polokalame, ia lea na attack le tagata ia lona maota i o i Vaivase. Ioe, ia o latou pei e nonofo i i Matautu. Ia e asiasi atu pei ua ia o le mea la na ana faapea e a faalogologo mai a lea na talatalanoa le GPS. Ia fai ai loa se kema foi lale, aua la ua i ai tou auaunaga na a Mulitalo? Ia, Toleafoa e mafai ona A manaomia e mafai lava ona oka mai i le tatou kamupani, na e mafai ona fai ai tatou cameras. A o le manaia foi la o le camera lena o loli ma taavale, dash camera. E i ai le camera e mafai lava ona tu le taavale, ae le o iloa e le tagata la e fealuai i luma o la e maua atoa atu lava ma oe i le ata. Ia, pei la o le manaia o le mea na e mafai ona tu le taavale i le fale, ia e te i lava le, leaga ua toatele, e i ai le taimi foi lea e o toatele o nisi o tagata, ia e tautala ma le faaeteete leaga e o le vao i le faafofogaaga a le atunuu. Ae i ai lava nisi ua matauina, o le ituaiga mea foi lele e faataga afe i maota o aiga. E oo foi lea e te alu atu loa, soli, le a le mea ua soli ai le fanua? E fai mai, ia, pe manaomia sau kapisi tama, a, pe faaupu i le kapisi, ae le iloa alu atu lava ua leai se isi i le fale. Ia, ua tuu faatasi le mea aoga i totonu o le atu kapisi. Ia, pe tau faapena la le mea lea e tupu i le taimi lenei. Ia, ae o le manaia la lena, e maua uma i tatou cameras. Ae a faapea foi e manaia, manaia faapipii, faapipii foi i le tatou fale. Ua i ai matou cameras lena e na maua i le isi aiga, e alu atu le gaoi ai ai, a ua te i le gaoi i le valaau atu, aua e mafai lava ona e valaau mai totonu o le camera, a, sole, toe tuu loa le mea aoga, ia ona toe tuu lelei lava lea ma savalivali ese, a, aua e tau faapena ia, ua mafai lava ona e talanoa mai foi lea i luga. Leaga e i ai matou cameras malolosi, ia e i ai foi cameras e faigofie, ae pei lava ona i ai, o le lalolagi lenei tatou te i ai, e pule lava Sitafo nei i le la o lona vaa ma fetuutuunaiga i le paketi e gafatia, ia e mafai lava ona faapipii ai. A o e sao Toleafoa, ua tau malosi le tele o isi pitonuu le, ia le mea lea o le gaoi. Ia, e le o se lima vaivai Toleafoa i le isi, ua ou le iloa po o se mea o le, po o se faamai po o se tulaga o lo o i ai. Ia, pei ua latou una malosi, latou una malosi le tulaga lea. Ia, ae lelei lava le i ai o le tatou camera, e lelei lava le i ai o le tatou camera, ia, e mafai ona, e lelei lava le faapea o meatotino. Ia, ae a tau aafia loa ma le soifua ma le ola, ia, o le toatele o aiga, ia, a le sefe loa, ia, ua le manaia, ua le manaia. E matou te faasoa ma nai tagata foi ia na o i Papua, a Toleafoa. Ia, ua i ai foi le matou ofisa i Papua. O Papua e vaega foi le faafofogaaga a le atunuu e alu le taavale ma laau malosi e leoleo ai po o fea le mea e te alu i ai. O le malosi o le fai o le gaoi ma faatupu faalavelave. Ia, ae aumai nai tagata ia Papua ia aoga i le APTC ma aoga i nei, ia e vaai atu lava i le talaelae mai o le fale talimalo foi lea Toleafoa, a la e ki mai le TV a le aiga. Ae fai mai le au Papua, soli, Samoa la e ola saoloto. Ia, ou fai atu lea, ia, o le o vaitaimi nei, ae alu e gaoi le TV a le aiga, e sili lou faatali i le tagata na e ona le TV, aua a maua oe e tagata ia i le auala, ia, e mulimuli mai leoleo, ia, o le mea a tatou ua i ai, o le mea lena e faatalaelae ai le faletalimalo ma TV a Samoa. Ma le agaga faaaloalo. Ioe, pei o le tulaga lena, aua o lea na matou talatalanoa foi ma le Afioga foi i le Taitai Sili ia Dr. Tuilaepa nei Mulitalo, ia o lea na matou talatalanoa i mo mea o mea ia na leiloloa atu i le uafu, container ia mea sa leiloa. Lea la ua faatea ai le toatele o le auleoleo po lea sa i ai, a na i ai la ni kema a le tatou Digicel, a, i ina i le vaipagoa na, ia e leai se mea e lilo, a. Aua ou te iloa, iloa pe tasi lava se tagata na faia le gaioiga, a o lea ua faatetea ai le toatele o nai nei uso i le galuega. Pei o le taua lena o le kema lea ta te talanoa ai Mulitalo. Faafetai. Faafetai Toleafoa. Ia o se foe lava foi e faaitau, faamoemoe foi o faalogologo mai e o la foi e i ai le tofa fetuutuunai a le ia le susuga i le Ofisa Sili o le Pulega o le Uafu ia ma le kamupani ia ma latou foi le aufaigaluega. E i ai tatou cameras, e i ai tatou cameras ia e i ai. E mafai lava ona manaomia, e mafai ona o atu le Digicel e faapipii. Tonu lava. Ia, e iloa ai foi ia le tulaga lena e i ai, ia po o ai lea ua agai atu, ia e sao lelei lava. Ia o ese le faigata o lea mea o le masalo. O le masalo, ia, ae a ulu, ia, a ulu tafega ia e sefutia ai Vaisigano, ia, ne i te i ua ona i ai i le taimi lenei, ia manaia lea o le camera, ia e manino lelei. E manino lelei ia le tulaga na i ai, ia po o aemaise lava mea ia e tulai mai, ia e sefe ai foi le aufaigaluega ma le agaga faaaloalo. I. O le ala na ta fai atu finagalo mo tala o mea ia lea foi sa tupu ia te au pei ona fai atu foi i le tulaga foi lena le mea lea o le GPS. e na ou alu la e fai lau galuega, ou te alu lava la ma ave le GPS o le kamupani. Mea la ua tupu, e i ai la le tagata ua sau lipoti mai au i luga o le kamupani, i luga i luga fai mai o au mulimuli atu ia te ia ma ou alu atu kaufasiga ia. A, ioe, le faiga faiga lea, e pei lava la e ono pe a le fa, fa nofoaga na ou alu ai. Ia, a la e te le iloa la e mulimuli atu le tagata lea ia te au. Ia, ae te lea ua ou toe sau i le matou faafaigaluega, ae aumai le lipoti ia te au i le aso na sosoo ai le aso Gafua. Aumai ai le lipoti tusa ua tuli au ma le galuega ua alu faafefe le tagata. Ia, na ou nofo lava ia lea fai lau faamasinoga e mai alii leoleo sa leoleo a security i totonu o le kamupani ma silasila mai ia te au. Ia, faaali mai foi lea o tulaga o le kema i mea sa ou i ai. Fai mai lea o le tala a le afioga lea le tamaloa, o le a le mea e te le o tali mai i fesili ia e le fesili atu ia te oe. A ou fai atu loa i ai, leai, ou te fia tali ae te manao e aumai le GPS o le mea lea na ou alu ai. Aumai muamua le GPS ona ou tali atu laia lea. Fai mai, aisea? Fai atu, leai, aumai le GPS muamua e le mafai ona ou, e le make sense kou tala ia e fai mai ia te au. E le taitai lava ou taliaina tala ia. Ia, ona oo loa lea o le vaega aumai le GPS, print mai le pepa atoa e tau mai le mea na ou alu ai, a, mea na tu ai lau taavale. Ia, aumai loa le lipoti a le tagata lea na moliaina au, tau uma mai lava mea na ou alu ai. Fai mai na ou mulimuli atu ia ia, a Mulitalo. Ia, a lea la atu lau GPS, leai, o mea na lea na ou alu ai, lea na oka mai au i le kamupani ou te alu ai. Te alu ai. Ia, ia, fai mai ou te alu i fea ma ou alu i fea. La la e sau le, le order mai au e le matou kamupani, e te alu i fea, e te alu i fea, ona ou alu laia lea. A o le mea la ua tupu, ma le galo le uso lea na sau e set up au, o la ou te alu ma le GPS, a. Ia ua sau loa fai lana faamatalaga e, e tuli ai au, fai mai na ou mulimuli atu tau fasi na ia e fea. A o le mea la e tu ai lau, lau taavale, o le mea fina e tusi e le alii le umi na ou tu ai. Ae le iloa e le alii, o la e ia au le GPS, lea la e taua ia au le GPS mo tala. Ia o le iuga la le, ia, na sau le Pule Sili lava e, ia, fai mai ia te au, o se Samoa, ou fai atu lea, ia Samoa, mai lea, faafetai ia te oe, ia, faatoese mai foi lea le pule ia te au. I, faamalolo au mo le lua i le tolu vaiaso, a, ae fai, ae fai suesuega. Ia, na sau lea le Pule Sili o le kamupani, aumai lana faatoesega ia te au. Ia, ma molimau uma le matou kamupani fina, ma aumai le latou faamalo ia te au. A, a na leai la le GPS, ia faapenei ua le mafai ona ou faasalalau atu Mulitalo. Ai ua loka au aua o le lipoti faapea o la ou te mulimuli i le tagata. Le mea la lena e le mafai ai ona galo ia te au, pe a oo i le taimi e faamatala ai le GPS, e sefe ai foi oe. A Mulitalo? E sao lelei saunoaga Toleafoa. Ia, e i ai ia le taavale a le isi matou client lena sa faaaogaina, ia, o le taavale la pei se taavale lapoa, gata i le loli foi lea, ia, ua avatu nei le le faasea a se tasi o tina, o mo taavale laitiiti, ia mo taavale lava ia private foi lea ua ave nei i o i le ofisa. Ua tuuaia ai foi ia le ave loli, a, i le tulaga o lo o i ai, ua, ua toeitiiti o lavea le taavale, a, ona o le, o le loli. Ia manatua e tau loa le loli, ia e pei lava pau lava le tulaga, ia o lona uiga o le loli, ia ua e le sao le aveina ma faafoeina i luga o le auala. E ave lava la le, le foi le faatuatuaga i le, i le tamai taavale. Ia, ae te i ia le, le foi ia le tagata lea, o fai atu ai loa le ave loli, e fai la na ki ifo le camera o lena i ai. A, manatua la tatou dash camera, e maua uma lava la foliga o le mea na tupu Toleafoa. Ia, o ina foi la na mamae, ia, ona momoli mai le agaga faafetai a se tasi foi tama fai mai sole, a na leai le camera lea, e tuli ia ma le galuega, a, e tuli ia ma le galuega. Ia, o le manaia lena o le i ai o le tatou dash camera. Aua e i ai le faalavelave na tupu i Malifa po o le 5, 5 i le 6 tausaga talu ai, ia, ua o atu nei ia taavale, e lua taavale ua lavevea i le ogatotonu, poloka ai loa le auala lea i Malifa, a, le magafa lea e lata i le mea ia e i ai le ofisa o aoga. Ia, fesili atu loa le leoleo i le tina, faafefea ona lavea le taavale? Fai mai, e lanu moli loa. Ia, a la e ala ou taavale ae soa loa. Ae faalogo atu i le isi taavale, Ae a le taavale fai mai, e lanu moli foi. Ae soa loa au i le taavale lea. Fai mai o le leoleo, sole. Pau la lea o pau lava la ia o moli i lalo o le la, e tau fai lanu moli uma pito e lua. Ia ma le agaga faaaloalo Toleafoa, ia ua le iloa po o ai tuai. Ia o le manaia lena i ai o le camera. Manaia lena lea le camera. Ia ua tau fai lanu moli uma ia pito e lua, ia ua le iloa po o ai e sao. Ma le agaga faaaloalo. Ioe. Ia, a talu ai nei lava lea ua tolu nei vaiaso, ia ua te i ua tuitui mai le leoleo i le matou fale. Ia, ona alu atu lea i le leoleo ae fai mai le leoleo pe na ou avea le taavale lea. Ia ona ou fai atu lea, ou te le mautinoa pe na ou avea le taavale aua e suisui lava taavale mai le kamupani ta te alu ai. Ia fai mai loa le leoleo, o lea na e lavea le taavale ia oe na e, na e whina le na reverse lau taavale lavea ai le isi taavale a o la e te alu lava. Ia, ou fai atu, ia, ou te le iloa. Fai mai, ia, faafefea ona e iloa o lea e te, o lea ou te matea mai ia te oe, o lea ua e iloa lea e te mai. Fai atu, ioe, leaga o lea e fai mai le matou kamupani ia te au. Ia, fai mai loa le leoleo ia te au, faafefea la le taavale lea na lavea ia oe? Fai atu, a pei ona ou fai atu ou te le iloa. Ou te le iloaina le taavale ma ou te le manatuaina foi le mea la e te talanoa mai ai. Ia aua la o le mea na sefe ai au, na sefe foi i le mea lea o le GPS. Malie lava. O lea ia matou kamupani aumai le, e print mai le kopi ia, sauga, ia la ua aumai. Ua le aumaia loa la ia lea, ua aumai lau faapea o au, a ua sau figa le fai mai o le, pei figa le safety lau mea lea na fai. Ia ua toe tete'e ai foi lea ia le court, o lea lava e fai mai latou ae le o au. Ia, pei la o le aoga lena o mea ia o figa lea o mea faapea, a. Leaga e mo'i a laiti tamai tupe alu i mea ia, e i ai lava le taimi e te lavea i se mea e tupe se tupe tele, pe tuaia foi oe, a. Pei leaga e taua i le auaunaga lea e fai le camera i le taavale, fai ma le GPS, ia faapena ona molimauina mea uma e te faia i lea aso ma lea aso. Ia tatou see atu mulitalo i le tatou atu tupe. Faafetai Toleafoa. Ia, o le tatou atu pautupe, ia, o le tulaga lelei, o lea foi e ogatasi lava ma le tatou promotion nei faagasolo i le taimi lenei. E lafo mai le $20 pe sili atu i le tatou atu pautupe. O le aoga o le atu pautupe o le sefe ai o seleni. Sefe ai o seleni, a pau le atu pautupe o lo o i ai le tino i tupe, ia, e i ai le avanoa e le mafai ona toe maua. Ia, ae mafai foi ona totogi ai le tatou cash power. Togi ai le tatou cash power, Toleafoa, ia faapea foi le tulaga foi lea e mafai ona aumai ai lau NPF, ia, o le penisione, ia, ma le faigofie ona lafo, ona lafo, aua a lafo mai lava nei Toleafoa maua, e mafai ona e tago loa send i o i nisi o lou aiga, a faapea o na e latalata i se faleoloa foi lele e mafai ona faaaogaina ai, e mafai ona fai ai ma lau faatau. Moi lelei. Mafai ona fai ai ma lau faatau le atupau tupe lena, ia, e le popole aua a le iloa le telefoni, e mafai ona le iloa le telefoni, ia, a la e malupuipuia ia lau atupau tupe mo le silafia o le tatou atunuu. A faapea e leai nisi o lou aiga i inei e le o i ai ia ni atupau tupe, fai ai e resitala latou numera o Digicel, ave le ID, ia pe resitala i luga online i luga o le tatou upega tafailagi, ia ona fai ai o lea na faaaoga, aua e o le manaia lena. O e i ai taimi e te alu ai i tele o faletupe se i tulou faafofogaaga a le atunuu, e i ai taimi e tapuni ai tele o fale i le 3, ia, po o le 4. A o tatou Digicel e mafai ona tala ia i le 5, ia e au ai i le 6, ia a alofa tele ia le tele o tatou faleoloa na e i ai i tua e mafai ona tala ai, mafai ona tala i le 8 i le po, a, mafai ona tala i le 8 i le po. Manatua foi, ua tatala le avanoa e mafai ona tala ai, ia ma fai ai lau faatau ma le agaga faaaloalo. Malo. Ia, ou te iloa lea e ta atu i le tatou faleoloa, faamolemole Mulitalo, aemaise lava tatou i o i le tatou faleoloa i le airport, ia aemaise foi le tatou i le plaza lea i Apia. Faafetai Toleafoa. E pei foi ona faailo i le taimi ua sola, ia nisi foi o malaga sa malaga mai Ausetalia. A lagona lava le agaga faafetai ia latou molimauina, ia e lelei foi le le manaia o le tele o le feedback foi lea sa aumai. Ia, o le tulaga lena e taunuu ai i Faleolo, ia, agai i le pito i luma, e i ai le tatou ofisa lena e mafai ona faatau ai sau SIM card. Faatau ai sau SIM card, ia, a o le fautuaga taumafai e unlock le network o lau telefoni pe a malaga mai pe a fia faaaoga na o le telefoni, ia, e faaaoga i Samoa. O lea foi e i ai tatou telefoni e maua i faleoloa, gata i faleoloa i Faleolo, o Vaitele, o Vaimea, Ia faapea foi le tatou maketi, o le tatou ofisa autu, ia o lo o i le plaza i Savalalo. Tatou ofisa i Savaii, o lo o i ai le tatou ofisa i le maketi i Salelologa, ia faapea foi le tatou ofisa autu i Frankie's i Salelologa. A so o se taimi lava e te agai mai i luga i le auala o lo o e vaai i le sign a le Digicel, ia e i ai foi taimi e i ai matou fai ie, o lo o i ai le aufaigaluega pei ona e afe lena e top up ai ia lau telefoni, ia pe i ai foi nisi o fesili, ia pe vili mai foi le 123, ia po o le 685 772, ia ma oe e fa ma le agaga faaaloalo. Malo, ia ta atu loa i le vaega mulimuli o le ta faasoa, ia ua mai le tatou Lava Hotel Mulitalo. Faafetai Toleafoa, ia o le tulaga lelei lava o lo o i ai le tatou Lava Hotel, sa matou i ai i le vaiaso lea na tuanai atu nei, ia o le matou fiafia night lena ua i ai, ua le misi Aso Tofi, ua le misi Aso Tofi ma le fiafia night. Ia toatele ia o le mamalu o le atunuu, nisi foi sa malaga mai, ia e mai atunuu mamao, ia aemaise le toatele o turisi, ia o lagona lava le agaga faafetai. Lagona lava le agaga faafetai. E i ai foi isi taimi o lea foi na agiga i luga o le ea, ia nisi foi o faasea sa i ai, ia ou te iloa lava o le, o le lē malamalama i le fetuunaiga, ia o lena e avanoa ia le tatou ofisa, ia e mafai ona fesootai ai, ia lea foi ua uma ona na toe soalaupule nisi o vaega, a o le lava o tau, ua manino nei le toatele, e i ai le aumalaga e nonofo i tua, a sa omai lava i le po lena, ma momoli mai le agaga faafetai o le maualuga le tatou lava o tau. Lelei le taumafataga Toleafoa, lelei le taumafataga, ia aemaise foi le lelei o faili, ia a ua amata foi o le tatou tatou fiafia lena i le Aso Tofi. Ia, o le toatele o le aualii lena e ailao i le po lena Toleafoa, o i latou foi ua leva ona matou galulue faatasi, ae ua ou tea i le po lena ua alu atu, ia ae omai faamalo mai, sa o i tauvaga foi ia i Hawaii, ma o latou sa avea ma siampini o le ailao. Ua i ai foi la ma le fanau laiti lena ua ailao. Ia, e le laitiiti la le maualuga o le tatou faafiafia lena i ina. Ia, a o nai vaega uma, ia, afe i ai, afe i ai. Ia, totogi foi se potu e malolo ai, ia, ma le tatou lava o tau. Ma le agaga faaaloalo Toleafoa. Malo, ia lea ua ta taunuu i le tini o le ta faamoemoe, aua foi le faafofogaaga o le mamalu o le atunuu. Ia, avea ia lenei avanoa e fai ai lou leo e tauvaa e fai ma fofoga taumoli foi le au faafofoga, o lo o faapena ona faalogologo mai pea, ia, ma faalogologo e i ai ia tele mea aoga o lo o e fetalai Mulitalo, ia e momoli atu ai le agaga fiafia ma le agaga faafetai. Ia, o tulaga foi o lenei po, e alofagia e le Atua taimi o totoe o le ta mafutaga, faapena ona i ai pea lona Agaga Paia e fesoasoani ai foi i lou malaga atu i mea o lo o e afio ma pāpā ai Mulitalo, ia, o tulaga e masani ai upu a le aufailotu e sausauina i le Agaga o le Atua, ia, e faapena ona e taunuu atu i laoa ma maota o faatali mai le faletua ma le tausi ma le nofo a alo. Ia, le leo lena a Toleafoa, ia faamanuia foi le Atua i taualumaga foi o agai atu foi i le vaiaso fou. Ia, alofagia le Atua i le taugata o le soifuaga o lo o i ai i Samoa. Ia, na le alofa atu lava Mulitalo ia te outou, ia ua masani lava tatou i le fale o Vaimauga, ia faamanuia le Atua i galuega, aemaise foi tofiga ua tofi ai lau fetalaiga, ia aua foi le tu tootoo, aua foi le fale o Vaimauga, aemaise lava le galuega a le Atua ia faatoia le manu, aemaise o tatou nuu pele i Vaiala. Ia o le tala lea, ae tuu atu lenei avanoa e faapena ona e faatofa mai le paia ma le mamalu o le atunuu, ia tatou fetaui foi i le vaiaso lea, pe a atu ai sou soifua ma sou ola, le alofa ma le agalelei o le Atua. Mulitalo. Ia, malo faafetai. Manatu lea ua pau le saunoaga i lau Afioga i le Tapaau Faasisina. Faafetai lava. Manatu foi lea ua tutau ia saunoaga ma fetalaiga i le faasoa foi, ia aemaise foi le logologo puialii o le mamalu o si o tatou atunuu, ia i nisi o tatou faalauiloa. Ia, e le gata mo tatou kamupani a le Digicel, ia tau ia na matou toe faamanatu. Faamanatu pea le tatou promotion o faagasolo i le taimi lenei, ia e top up le $20 pe sili atu, ia po o le lafo mai o le $20 pe sili atu i le telefoni Digicel i Samoa mai Niu Sila ma Ausetalia, manumalo i le $500 Ausetalia e fa faailoga, ia faapena foi ia Niu Sila e $500 Niu Sila ae fa foi ia faailoga tai 500, ia ona manumalo lea le tei i le faaiuga o le vaiaso. Na ona toe faamanatu pea i le mamalu o le tatou atunuu, ia o le paaga masani a le tatou Digicel, Ia, o le tasi vaega o lo o faagasolo, o matou lea ua lagolago i le tauvaga o le Miss Samoa, a, le Miss Samoa i lenei tausaga, ia, lea ua amata ona faagasolo ia corporate tables, ia lagolagotua ma le Onomea team, ia, e mafai ona e maua i luga o le tatou upega tafailagi, a fia maua sau corporate table, ia, mo le tauvaga lea le Miss Samoa, ia, lagolagoina le tatou Digicel, ia, o lena e mafai ona fesootai ai. Ia, o le agaga fiafia ma le agaga faafetai, faafetai atu i le paia o le aufaigaluega a le Atua, ia, o lo o faafalelemalu i so o se fatafaitaulaga, momoli atu ai le agaga faafetai. Faafetai foi le lagolago mai i le tatou kamupani, ia, aemaise foi ia nisi o vaega, ia, e fautua mai ai e matimati ai le auaunaga. Faafetai atu ia Fitina i tama ma tina matutua, aemaise foi le loaloa o si o tatou atunuu, ia, o le tala lava le auauna, afai foi ua i ai se upu ua le tautamalii, ia, alofa ma lafo i nuu le aina, ia, e i ai lava le talitonuga e le atoa, ia, sa matou upu, e i ai foi taimi e seai eva pei o upu a le atunuu, ia, a o le tatalo, ia, alofa faamagalo i lau faatauvaa. Ia, faata'i lea ma le leo o le agaga faafetai, ia, e toe momoli atu i le lua afioga i le lua vaaselua, ia, Toleafoa, ia, ia, malo le galulue. O lea foi e maua i le vaiaso nei tuanai atu nei, ia, o lea foi na fai ai le tatou lotu, o le lotu a le EFKS i Sapapalii. Ia, e momoli atu ai le agaga faafetai i lau susuga Eoinou, leaga o oe o le taupau aua le aiga sa Malietoa. Ia, aemaise foi o le tausala, na faapea o lea ou te i ai i le komiti lea o le tauvaga lea, tau na i ai le Miss Samoa contestant, ia ae tau foi na i ai ma le faamasino o le afioga i le tausala ia Eoinou, le faamasino o le tausala lea Teuila. Ia, lau afioga i le Taupau Faustina, lau afioga Toleafoa, ia maua pea lou malosi, ia, ou te puipuina pea faafualotu segaula le tofa, lau afioga i le Taupau Faustina, ia e le tau selu atu, maua pea lo lua malosi e tautua ai i si o tatou atunuu. Ia, liliu le Vaiosina, liliu le Vaiosina, manuia tele le tatou kamupani a le Digicel. Momoli atu foi le agaga faafetai i le matou tofi, o le tofi mai Kanana Fou, le susuga i le faafeagaiga ia Steven Tupu Moeatu ma le faletua ia Amene, lea na matou failotu nei i le aoauli, ia, lea la toe foi atu i Amerika i Portland, Oregon, ia, momoli le agaga faafetai. Faafetai foi le lagolago mai i le tatou Ofisa o le Digicel. Faata'i lea ma le leo tatou feiloai i le vaiaso fou, le ola ma le malosi a lenei taimi afiafi. Faasoifua ia. Soifua ia Mulitalo. Ua 9 nei minute e tea ai le itula e 7 i Sini, Ausetalia. Tatou polokalame na ma le fetalaiga ia Mulitalo. Momoli le faamalo ma le faafetai tele i le mamalu o le atunuu o e o lo o lagolagoina le tatou Digicel malosi. O le tului lava o le paleni a nai aiga i Samoa e ala i le telefoni a le Digicel, o lau foi na lagolago mai i le tatou polokalame nei, ia aemaise fetalaiga ia Mulitalo pei ona gapatia ai afiafi uma o Aso Sa taitasi, faalauiloa le faailoa le le ia meaalofa eseese a le tatou kamupani Digicel. Ia afai foi e le o maua lava se laki a tatou, ia aua le fiu gofie, e le mua uma ni vaa. A o le mea sili ma le taua, ia o lau foi na meaalofa mo nai aiga ua o mai e masani i Samoa, a ua leai foi se tupe, ia ae se i avatu se credit mo nai aiga e tului a latou paleni telefoni a le Digicel. Ae faafetai, faafetai tele Samoa i lau lagolago tatou Digicel malosi. Ia o le pese lea e momoli atu ai alofaaga i le fetalaiga ia Mulitalo, Tausi ma le aiga alii, aemaise o paaga uma lava a le Digicel a le Maota Samoa, viiga o le Atua. Thank. Faatalofa atu Samoa i lau faafofoga tapuai, a o tapena ai le Ekalesia Katoliko i Mulivai Safata nei, aua le faamoemoe. E leai lava se mea matou te mafaia pe a le aunoa lou faatasi mai. Ua matou sula ai fala o ie i lou alofa ma lou agalelei e le aumavae mo i matou o lau fanau. Ae ua matou faalatalata atu, so o se faiva lava e masii ae le tapuaia, e ae fua ma le maumau. Matou valaau le Agaga Paia o lau Afio e afio maia, soa mafutaina lenei faamoemoe, ina ia ulimasao mea uma i lou agalelei ma lou mafutaina o i matou. Lea ou te valaau atu ai Samoa e, aemaise o aiga ma tama fanau o lenei nuu ma le afioaga, o lo o papaaao i so o se tafa o le lalolagi, faapea foi le puleaga faatepo Samoa Apia, aemaise o le tatou Matagaluega, tuufaatasi o outou finagalo mo tatou faamoemoe, omaia se i o tatou tapuai i le Atua. I le suafa o le Tama, le Alo ma le Agaga Paia. Amene. O le viiga i le Tama ma le Alo ma le Agaga Paia. Pei o lona viiga sa i le amataga e faapea foi ona po nei ma aso uma e faavavau lava. Amene. O le viiga i le Tama ma le Alo ma le Agaga Paia. Pei o lona viiga sa i le amataga e faapea foi ona po nei ma aso uma e faavavau, faavavau lava. Amene. O le viiga i le Tama ma le Alo ma le Agaga Paia. Pei o lona viiga sa i le amataga e faapea foi ona po nei ma aso uma e faavavau, faavavau lava. Amene. O le auga ma le faamoemoe o lau Ekalesia, e i ai se taimi ona saunoa lea o lana Afioga i le Taitaifono, le Afioga ia Leota Suatele, e momoli atu le feau aua le faamoemoe o le Ekalesia. Ae matou te tatalo atu, ia aumanū ia le faamoemoe i le faatasi mai o lou Agaga Paia. I le suafa o le Tama, le Alo ma le Agaga Paia. Amene. Faafetai i le faafofogaaga a le tatou atunuu. Ia lena ua uma ona moli laau i Fogaa, saunoa le afioga i le faafeagaiga, afioga i le tiakono. Ona talu ai lena ua pai i lagi le saunoaga, o lea e fai ai se tala. Lou nei tagata faatauvaa, faafofogaaga a le tatou atunuu, aemaise le paia i aiga ia o lo o alaala mai i Samoa ia ma atunuu i fafo. Ua tapa lo outou fesoasoani, lima vaivai ia Mulivaito nei, le au ekalesia. Ae matou te tatalo atu i lau lima foai, faamolemole, alofagia le matou faatalaula atu, ona o le faafouina o le tatou malumalu, ia faapea ia nisi mea o lo o fia faaleleia o le tatou falesa. O lea e tatalo atu ai Paolo ma Gafa, e faapea aiga o lo o faafofoga mai, alofagia le matou faatalaula atu, aua e le o po ma le ua lima vaivai lau ekalesia nei. Tapa ai ia lau fesoasoani. E a lava le mea le seleni e te finagalo e foai mo le matou faatalaula atu, o le a talia ma le faaaloalo ma le agaga tapuai i le Atua. Ia o se faatalaula atu lena ma le faamatalaga puupuu lena e tusa ai o le tatou mafutaga i lenei itula o le aso. Ia faamanuia tele le Atua i lo outou afifio ma papaaao i afioaga i Samoa nei faapea foi atunuu mamao. Sa. 23 minute ua tea ai nei le itula e 7 i Sini, Ausetalia. Ia, o le tatou faasilasilaga lena mo alo ma tama fanau uma lava a le afioaga o Mulivaitoa i Safata, ia, i le faatalaula mai foi o le le afioga i le Tiakono, ia, aemaise foi le le susuga ia Leota Suatele, afioga ia Leota Suatele, ia Tufele, ia faapea foi le maualuga o le Ekalesia Katoliko i Mulivaitoa i Safata, ia i le latou faamoemoe le aso Toonai o le vaiaso nei, vaiaso nei ua amata nei i le aso Toonai, i le aso Lua, ia faamolemole ia tama fanau uma le afioaga ua maua mai lea tatou faasalalauga, ia manatua le tou faamoemoe, ia aemaise foi o latou uma o e fia fesoasoani ma agalelei. Momoli atu ai foi le faafetai i nisi o paaga le Maota Samoa, viiga o le Atua. Faafetai lava le tou agalelei mai ia Laulu o le Taulauniu, lea i ou autafa. Ia lea ua oo mai le tou maau ma le tou milomilosia ua talia i le loto ma le agaga fiafia ma le loto faafetai ia le tou fesoasoani mai ia Laulu o le Taulauniu ma le faamoemoe o si o latou afioaga. Malo, e le momoli atu lava le faafetai ia Timu ma le Malo, Tito, faafetai foi le agalelei. Ia ou te iloa atu lava i le taimi lena o feoloolo Pea foi ia Maria Akau. Ia, faapena foi le tina ia Maria, faafetai le agalelei, le agaga fiafia ma le agaga faafetai, o le tagata ma lana faasinomaga. Ioe. O le aoga foi o le tatou polokalame, ia aemaise foi ia ia toatele o tagata na lagolagosua i le tatou polokalame. Ia, a oo mai la i le taimi faapenei, ia o au ia, o le matou nuu lea o Mulivaitoa i Safata, lea e tele ina faaleaga au e tagata. Ia lau vaavaai, a, afai leaga e faaleaga atu le fua, ia sau loa e lafo mai se mea e, a, e faauma ai sina mea e faapena le faiga, ia lea foi ua muamua mai ia ia Tito ia ma si ona si ona tausi, ia moe malo Tito ma si ona tausi. A, le agaga fiafia ia te au, a, o mea ia e ta ai le puke o le tagata. A, e pei foi o le mea lea na fai ai foi mai Taitai Sili nei, a, Laauli, sau e aumai sou, sou, sou sao i le, a, i faamoemoe o le afioaga. Faamoemoe o le afioaga, a, ia lea la tatou vaavaai foi lea i ai. Tele ia o tagata o le matou nuu. O le mea e fai ai lau tala, a, ia le afioaga lea o le afioga i le Sao ia Leotosootele. Tasi lea alo o le Malietoa e faasino ai le toafa foi lena le fanau a Toleafoa foi lea. O alo. Malietoa Taulopapa, a, e i ai Leota Seiuli, ia Leota Lulaialii, faapena foi Leota Toomata, ae fa lava ia Leotosootele, fanau a le toeaina, a. Ia o te vaavaai lea i le momoli e manaia o faa-Samoa, a, tasi lava le sao. Tasi lava le nuu, a, tasi lava. I le maopoopo i le vaavaai atu foi na le o Samoa, le maopoopo mai o fanau, a matou atu tupu nei, ola, o le matua toatele lava le Mulivai Toa Safata ai nuu. Ioe. Ia, pe o te mitamita aua fia alu loa te faatulafale, a, ia ona ou alu loa lea lau matai lea, a, laulu o le tauloniu, a, o le pāpā, a, o le tupu e fai lona pāpā, fai foi lana, lana alataua. Ia, pei o le tulaga lena e faa Toatele lava matou i le matou mafutaga ua le toe maua se matou mafutaga nei i Sini. Ia, a o lea lava e, lea ua fesootai mai nisi ia te au, a, ia manatua, ia o le Aso Toonai nei, ia po o le aso 2 foi o Setema, le Aso Toonai nei, ia, fai ai le tatou posiva lena, ia, vaai atu i lau toeaina, a, le Oso-tele, ia, e pe 2 tausaga e matua ai le ia Fina lea ia Taitai Sili ia Doctor Tuilaepa, a, ia o toeaiina ia e le toe maua, a. Se taimi ia toe faaaoga foi lea le tatou polokalame, o lo o i ai lava le polokalame a le Afioga ia Leotosootele, o Leotosootele ma le Tulafono, a, o ia o se tasi o alii loia, ia o ia foi se tasi o tagata i luga foi i tulaga le maualuga o le aoaoga ma le tau Tulafono. Tau Tulafono, ia ma so o se mea lava, a, i totonu o aoga maualuga, ia tasi lenei tagata o lo o i ai le meaalofa a le Atua i totonu o Samoa, ia si ou tama ia Leotoatele, ia pea foi le faletua, ia po o le tina foi ia Sua Vivi. Ia tala atu lena Ainuu, lea o le a tatou o i le hero. Manaia na, ia ae Mike, ia aemaise pese na e momoli atu ai alofaaga mo le afioaga ia Mulivaitoa i Safata, i le afioga i le Sao ia Leota Suatele Tufele, ia faapea foi le faletua ia Sua Vivian Tufele, ia ma le maualuga o le Ekalesia i le afioga i le Tiakono ma le faletua, ia maua pea le onosai ma ia toaga i tatalo. Tele lava le tatalo e toulu mai ai ia faamanuiaga mai le lagi. Mike, can you play the Mulivaitoa's music, please? E le pese a le matou nuu a. Manaia la i le latou pese lea se sue mai ai pena le susuga i le engineer. Sue mai le pese lena e fina le pese lena sa pue i totonu o le falesa lea la toe faafou aemaise nofoa ma mea uma na i ai. Ia o le fiafia lava foi na lea ua vaai atu nei o matua o saofai mai totonu a, ia aemaise foi le susuga i le faafeagaiga. Ia o le pese la lea. Manaia foi le tulaga mai o se falesa a Toleafoa. Ioe. Ou te manatuaina lava le Le aso na matou o ai foi i Samoa ma le fai foi le tatou vaa lea na toe avatu nei o le a la foi le ia na matou toatolu la matou palagi, e lua palagi tinā ma au toatolu ai. Ia na matuai tu lelei le taavale ae matou o i ai i totonu o le falesa se i matou matamata foi i lau galuega lea sa e faamatala mai ai ia te au a. Ioe. Ma e le gata i lena, a, ae mataulia foi nuu a, le toatele o tagata na faaleagaina au e le o au o se, a, ia, e le o au foi o se laulu o le tala o niu, a. Ia lea la la, te manao se i ta mai e Mike le pese lea, a. O le falesa la lea, ia, e whina le, sa fai le meaalofa, whina le, le, a whina le, le Maota o Samoa Viiga le Atua, a, ia sa fai le meaalofa e, sa tyres atoa le falesa atoa lava, e 1000 square meter. Le uiga la o faamatalaga, e ui i le tau faaleaga mai tele ia te au, a, ae ou te le o pisa ia, a, leaga ou te iloa, e le maua ai sau manuia i le pisa mai, ae maua lou manuia pe a tootuli tagata i totonu o le falesa. Ioe, le ala foi lena ou te le pisa ai, a, ona ou te iloa, so o se taimi lava e tootuli ai tagata i totonu o le falesa o si o matou nuu, a, ia, e maua mai ai le manuia e Toleafoa, a, ia, le vaega lea e faleaga Toleafoa, na o le faapopoina o le malalo ola i latou ulu. Ioe, e onosai mai lava Niusa o lako e faamolemole lava. Ia, e malo lava, faafetai tele le mafuta mai. Toe 25 minute ona ta lea o le itula e 8 i Sini, Ausetalia. Le viiga o le Atua soifua na lagiina le aufaipese. Fusi Safata. Mai Fusi Safata pei ona outou silasila ma maimoa mai ai nei. Talu ai lea ua mafuta mai le tatou hero i luga o le tatou polokalame, tatou alaata, le agaga faaaloalo e faafeiloai foi i lau Afioga i le alii faipule o le itumalo o Faleata numera 3, o lo o faasaina pea ma totonu o le fono. Le pina lea, tuutuu laitiiti i lalo lou ao faamolemole Hero, tuutuu laitiiti i lalo lou. Ua ova le aaitui i le faaiuga o le faamasinoga. Ia, na tonu lava, na, na ua i ai. Le agaga faaaloalo e faafeiloai atu, malo le soifua manuia, malo foi le folau i lagima, malo le onosai ma le tautua atunuu i lau Afioga i le alii faipule. Malo le soifua. Tatou tatou taufai faamalo lava i le alofa ma le agalelei o le Atua. Malo foi ia te oulua lua onosai ma le kiga lava na na fai atu kalakaka ia oulua aua tele na lua toe mai ma lua fiafia ma lua aulelei mai. Ioe, pei o le pei o le tulaga a pei lena le lau Afioga i le Tamaitai o le Maota, ia tatou patipati. E iloa foi lava le ua iloa foi le mavaega lena pina lea a Malietoa Laauli, a na fai pina lea a fanau mai loa ia ia se isi o lana fanau po o nai ona alo teine lea, a ia a faapea e fanau mai loa se isi, ia ina faailoa loa lea le Liususu, a, liususu, a, o le faailoga o le tupu, a, o tatou la, e fai loa patipati, o le faailoga o le hero, a. Ioe. Malo, malo lau Afioga le Faasisina. Ioe. Ia, a amata le vaiaso i le patipati, e vaai le fiafia. Ioe. Le patipati e maola lelei. Aua o le mea lea ua i ai nei, a, ua te le iloa po o le a le tulaga lea ua i ai nei lau Afioga i le Hero, a, e talu lava ona e tulai mai i lou fuina lea i lenei matatia fou ua e faatuina, a, o se toa i totonu o le Palemene, a, i le tautala sao, a, leai se fefe, a, ua pei e tou vaai i tuvaga le kemekeme o le aualii o Laauli ma Ma fina ma olo a. Na o sina pakipaki lava e fina le ua ma mea o le faailoga vaaia a, mo le faailoga vaaia. Ia lea la e vaai atu nei, aua lea ua sui mai nei le uata i luga o le TV a. Ia lea la ua atoa tino o Vaatausili. Ai nuu a, ua le gata o le mea sa i ai sa masani ona sau pe faaogatotonu mai a, a lea ua atoa tino o Vaatausili ua atoa mai ia. Leaga e pule, e pule lava le hero i ana Skype. A faalaitiiti faa. Ia, malo le soifua ma le lagi e mama le agaga fiafia. Ia, e faamalulu na ua tilei laitiiti le vili atu, a, leaga o si o matou nuu lea o Mulivaitoa i Safata, lea sa fai ai le matou sailiga seleni i le matou falesa na leaga le afa. Ia na matou mai na matou saili tupe ai lava ma le ma tupu ma tamalii foi o le afioaga, na matou ma le afioga foi i le sao o le nuu ia Leotosuatele. Ia lea la ua uma le matou fai ia ua tele le seleni na alu faigaluega ua leaga le logo a ua ia o le mea la ua tupu foi nale ia lea foi la ua uma foi toe afaina foi lea o le matou falesa. Ia, faapena foi ona toe galulue ai foi. E oo mai la i le taimi nei, e i ai foi le faafouga lea na i ai, lea i ai nisi o le mafutaga a matou i luga o le, o lo o faapena ona auai foi nai latou matua. Ia lea la ua toe faafou nei le falesa, lea la ua tagi mai ai ia foi na le faatagisia mai foi e le Osuatele i le mamalu o alo ma fanau o le Ulafala, a ua le matou nuu e tau o le tama ma teine o le Ulafala. Ia lea la o le tulaga lena na fai lau tala lea, le faaleagaga o au o le isi polokalame lea e le o au o se Mulivai Safata, a Mulivai Toa Safata. Lea la ua fai atu loa, ia sau loa la e faafofoga mai, a, se i sivasiva atu ka meke le ulafala. Lea la na fai atu le ainuu, a, e fiu e faaleaga mai au, te le ita. Aisea? Leaga e le maua ai sau faamanuiaga, ae maua lau faamanuiaga i le galuega ua uma ona fai. O ai lava la e tootuli i totonu o le falesa, e maua ai le faamanuiaga, a, ae le maua ni faamanuiaga i lea mea o lau ita e fua i le isi tagata. O le mea la lea, pei ua ta fiafia ua tuai ona vili atu lau Afioga i le Hero, ona sa tau faatea atu. O le vaiaso la lenei e fai ai le matou posiva. Lea la na i ai le mea lea na saunoa ai le Afioga i le Taitai Sili nei, ia e le i alu atu Laauli i le tulaga foi lena lea na fai ai foi le faamoemoe foi i o i Lepa, i nuu o le afioaga o le itumalo o Lepa. Ua le alu atu la Laauli e lafo sana seleni, a o ia la, lea e tele ina faaleagaina Tuilaepa i o i le afioaga. E ese la ma le tagata na ola le afioaga, a, ia ma le tagata e fina le valo atu i tua, ae le alu atu e fai se mea a le afioaga. Pei la o le tulaga lena na mafua ai ona ae se manatu e faamatala atu ai e amata ai le ta polokalame lau Afioga i le Hero. Malo Toleafoa, Lainu. Tasi lena vaega ese le faagaeetia ai foi ma mitamita ai foi lou tagata i le tatou mafutaga. Mo le mea o le fai mea lelei. Ae e aoga foi le ia luitau ia e feagai ma tatou, e faamalosia ai tatou e fai le mea e tatau ona tatou iloa e aoga mo le lautele ma viia ai le suafa o le Alii. Malie la. Aua tatou te popole fua i le pola motu i tua ma aua o le mea lea e i nei, sole e matautia ia mafaufauga o tagata ma tala latou te faia. Ioe. Taumafai faavaivai tatou. A o le mea lea ou te fiafia ai i le tatou polokalame, aemaise lava se i soisoi ai nuu, ua atili ai na feita tagata ia latou. Ua atili ai tatou malolosi. Ae o le mea lea, a tatou talitonu o se mea lelei, aua ne i avea ia luitau ma le taufaaleaga mai tatou e vaivai ai. Malie lava. Ioe. A ua tatou masani ai foi la, masani ai foi i le savaliga lea i nei, o le aoga lea o mea lea tatou te i ai nei. I lenei savaliga tele. E ese le aoga mo le mea o le le gata ia i tatou, a o i latou foi o tatou savali faatasi i lenei savaliga. Ia, mo le aoga mo le ola finau. O lou ola tutumau i le mea e i ai lou talitonuga e faamaoni. Malie. Ia, aemaise ia ua le tasi ae atulasi foi le lua fesoasoani ma le tatou polokalama, i latou tatou i ai i le polokalama lenei i le tele o mea fai i totonu o le atunuu. E momoli atu ai le agaga faafetai tele, aua e tele ia faaulufalega i le vaiaso na tea nei. E gata i falesa, sa i ai foi le maua foi le valaaulia mai le le tatalaina o le hall i le EFKS Laulii, ia le susuga i le alii faafeagaiga ia Peter ma le Ekalesia. Ia, ese le matagofie, ioe. Ia ua laku atu lau meaalofa ia o toe sau. Ia ua kei le ananafi ua oo mai le Ekalesia foi ma nai ia palapala malo foi. Ia ua fai atu se se le mea na ula koe tu lau meaalofa toe sau ke le ta te alofa i nai ia te outou ma nai Ekalesia. Ia e le mafai lava ona tuu le ia le faiva o faaaloalo ma le foi o nai Ekalesia. Ia e tele ia o vaega faapea. E malie la. O foi mai luma, ua uma ona lafo lau meaalofa ma usi lau meaalofa foi ma talanoa ma le afioga i le Sao ia Legiu ma le Ekalesia. O savali mai loa la e pito atu ai i luma, ia faatalofa i le afioga i le susuga i le Taitaifono le EFKS. Ia, se aua o ia lea o le se tama fanau foi a le afioaga, ia ma le faletua, ia ma nisi foi o faifeau a le, a le, a le afioaga. Ia, a o sau loa vaai mai ua pagou i lalo ia mou. A, pei e musu foi tilotilo ki te au. Ia o sau a fai sole, na vaai atu loa i te au e alo i lalo. Ku mai lua fakaalofa mai. Ia, ua pei ua kei foi lele, a, ae ko e aga atu. Sa kau ngai fai mai sa E le faapea e sola i o ngai. E faapea e sola i o i ngā mea ke alu i ai, ngai ke fo lea ua e le fia fakaalofa mai. Ioe, aua e ke, ke aloalo ma. Ia, o sau lea mo aka ma koe ma ko mai. A ua nofonofo ai ngā. Ia mo tagata pei e, pei e se mea ua mamafa le mafaufau. Pe le iloa foi lele sese se mea o fai. Ia o ngā aloalo foi lea ma tagata na ola faatasi ma mafuta. E faapea aua. E mo le mea o le polokiki lea tatou te i ai. Pe fai uma loa pe te ua e faiga nei i le palota nei, ia na tatou masani foi la. Ae o le uiga o le faamatalaga, o le manuia lea i le ola atinae o le tatou atunuu i tele o mea fai ma tulaga faapena. O le fatu lea, fatu lea na toto e tatou matua ia tatou uma lava. Ia, toaga le aoga, toaga le faigaluega, toaga le lotu. A oo foi la ina faamavae ma fanau ma aiga e malaga i atunuu mamao, ia manatua e fai le lotu i le po e taumavae ai, o upu ai a matua. Ae oo atu i fafo sue se lotu te lotu ai. Ia e toaga i te faigaluega ma e alofa mai i le tatou atunuu, i tatou aiga. Na. O e atiae, e le i fai atu ia nai matua, a tou o i o, ona tou fia palota mai lea i Samoa ma tou tetee mai i mea ia e fai i Samoa. Leai. Tasi lava le tala a matua, a tou o atu, muamua, o toaga le lotu. Sue i tou galuega e tausi outou ma fesoasoani mai i tatou aiga i Samoa nei. Pau lava lena o upu o faamavaega ia tatou te iloa e tatou. Malie la. A o le mea lea ua i ai nei, ia ua matua ese lava le tulaga lea ua i ai. O le fatu lea na totoe foi le HRPP, e ola atiae tagata. Le ala lea na faaogafua ai fanau a Samoa. O lea na tatou ola mai tatou, aua foi ne i tetee i le Tulafono lea i le amataga. Ou te le tetee faapea ou te musu, ae e tetee ou te musu lava i le mea lea o le ola faalagolago. Ina ua avatu le Tulafono lea i totonu o le Palemene, ou te le i lagolagoa i le amataga. O le uiga o lau tala, o au na faaoga e ou matua mai ia seia oo ina iu le aoga. E le o talitonuga, a e aoga le tupe a lou tama ma lou tina, e te alu e te naunau i e pasi. Ae a faagafua oe i le isi, ia, e faapena e pei e faatafulu foi lea le faiga ma le alu atoa i lou mafaufau. E peitai ane, e ese foi le vaavaai a le HRPP i tulaga fai, ia sa safua le manuia i fanau uma a Samoa. Malie lava. E matagofie lea mea na fai ina ia unai tagata ia galulue, faaaoga fanau ia poto. A, ua ne i faia lenei mea o le tufa faapea o tupe faapenei ma faavalea ai tagata. E, o le tulaga lena pagatia ma le faigata lea lea luitau lea lea ua vaai nei i ai i tatou fanau ma tupulaga fai, fai mai. Moi lelei. Ia aloalo ese lava ma le mea lea o le ola faalagolago. E, le ola faatalitali se mea e avatu i ai e se isi, po o le Malo. E. Ia aua o le matou aiga e tau atu pea, a uma ou matua, matou ola uma i Samoa. Ia, amuia nai isi aiga ia te outou malaga i fafo ma fesoasoani mai. Moi. Matou e leai, matou nonofo ai nei, matou aooga, matou atu matou scholarship, matou foi mai faigaluega e oo mai le aso. Ia, ia se taimi faapea se o tavili i fafo e se aumai sa tupe. Malie. Ae silasila mai le Atua. E, matou o la matou i tulaga faapena. Ia, ia e le tutusa uma, e faafetai foi ia te outou. E le faapea faatauagavale i le, ia te outou i fafo leaga e tele le tou sao i le atinaeina o le atunuu. O le tala lea e aumai pea e faaaoga pea e isi tagata ia e faaleaga ai le HRPP ma le Malo, o le upu lea sa lafo e le toeaina faapea, o le tafafao vale. A. Manatua, e ese lava le tala na fai ai, e le i faapea e, na fai atu toeaiina o outou uma na tafafao vale. Leai. Tagata foi ia le o atu na omai nei i le taimi o le palota, omai ma uiga fia popoto foi ia e tau faaleaga ai le Malo ma fia o i le palota. O tagata tonu lava lea na fai ai le tala a le toeaina. A, o le o i fafo tou omai tou fia popoto mai nei la tou tafafao fafo tou mea o fai i fafo. Ituaiga foi lele vui, ua tagata tonu lava na fai le tala. Vui masina mua. Le le fai atu lau tala. Leaga le upu faaaoga e latou faapea o toeaiina. Ma le lilo faafetai le faasalalau mai Amerika. Ioe. Ia, lea na o atu ai oe le toe oo mai Samoa talu na alu atu i Amerika. Ioe. A, tagata faapena lea na fai le tala a le toeaina. Aua e le faapea a iloa e le atu faigaluega ma tausi mai lou aiga. E le e le se mea la e tiga ai foi lou loto i le tala a le toeaina ia lea na fai i tagata na patino i ai. A. Ia pei o le uiga o lea aoga tatou, aua e aoga o le tatou polokalama lenei. E tatou te fai pea ma toe faamanatu mea nei ma talatalanoa i mafuaaga na ita ai tagata. Moi lelei. O lea foi la ou te vaavaai atu nei i luga i faasalalauga a isi au fia popoto ai ngā vange lava ai. Tagata foi e ngā kua aoga i ngā ma. Lea foi toe lagalaga mai lava mea o fanua. A, e, le pili foi lea Tulafono lea i tolu. O le uiga o le faamatalaga, o pei o, ta, o latou e popoto, a o tagata ia e faia mea nei nei, ma suesue mea nei nei, i nei Samoa, e le i aoga. E le gata i lea, o pei e pele ia latou fanua o Samoa, ae le Ae le pele ia matou le nonofo nei e Samoa e tausi aiga ma tausi nuu ma tautua nuu ma ekalesia ma mea i nei. O ala o mea ia lea e ao pea ona tatou talatalanoa i ai. Aua o lea e faaaoga pea e tagata, faaaoga pea e i latou ia e aoga i fafo, ma maua faailoga e le o nonofo i Samoa. A, seiga lava la ona tautino atu e le Minisita lea e i ai nei o le Siosiomaga ma Fanua, ia Toeolesulusulu, o lea sefe ma saogalemu fanua o Samoa. Ae o a fai lenei mea, nei talaiga sese i fafo. Ma nei mea e fai. A, e, o, ae o le ala foi, o le mea lea e faafetai ia te oulua ma le tatou polokalame. Ia, ma mea ia tatou talanoa ai pea, leaga e tatau ona tatou fai ma faamanatu. Aemaise foi i taimi o palota laiti ni palota leaga o le feau lava lea na ave i tua i latou nei i le taimi e le i faia le palota. A, o le mea ta te ofo ai, e leai ma ni galuega na fai e nei tagata e tulai mai. Leai se mea e tasi. O le 40 tausaga o galue le ia Tuilaepa ma le HRPP ma i latou foi fitaituga i nei mea. Ia lea ua ta vaai atu nei, e ese le mea lea e i ai. O le faasalalauga lea na fai nei e Laauli i le vaiaso na tea nei, lea ou te vaai atu nei i ai. Ua pei le mea lea e fai mai, o le a ua vaai mai le atunuu o le lalolagi i le manaia o le mea lea e fai i Samoa, o le fesoasoani e tufa tupe i tua i tagata ma atinae tagata i tua. Pei o Samoa le atunuu muamua fai mea nei. Mea muamua, tala muamua, o le faiga lea, ua leva ona fai e atunuu Malenesia. Faiga lea faapea. E tofu le faipule ma le miliona pe 2 miliona e avatu i ai e atinae lona itumalo. Ua leva ona fai e atunuu ia. O le a le mea o tatou vaai atu i ai? Leai ma se atunuu atunuu ia e tutusa ma Samoa, le atinae. Leai ma se atunuu. Ioe. Maualuga ese lava le tulaga i Samoa. A. Lea la ua mai faataitai nei, o le mea muamua, o le pelo muamua lena, lea e lau i tagata. O Samoa o le atunuu muamua fai le mea lea. Leai. Fia tausaga o fai e atunuu ia Papua, Solomona, atunuu nei. Leai ma se mea lelei o maua ai. Moi lelei. Ioe. O le matautia lena o le, o le mea lea fai lona lua. A. O pei i tua, manatua, o lea foi faasalalau ua olo fai fai mai au air condition lou fale o le a. Faamolemole, o le elekise, o le vai, o le telefoni, o mea uma, o mea uma na ua soo i Samoa i faiga a le HRPP. Malie la. Ah, ua soo i Samoa atoa. Na omai le HRPP ko na 20% o Samoa o lo o i ai le elekise ma le vai. 20%. Le a le mea lea ua i ai? E aoga tele mea nei tatou te faamanatu ai i tagata nei leaga o lea e alu atu pea polokalame a Laauli ua pei o se mea matautia lea ua na faia. O tumau loa le HRPP fai le fai ese lava le Matagaluega Internal Affairs, Urban Development, Rural Development, sorry, Rural, o le atinaeina, atinaeina o nuu i tua. Ua leva ona taumafai mai nei mea. Leva. O le Development Bank, na faatu i le taimi lea ia fesoasoani ma le faatoaga. E leai ni mea o mea nei e fou. Malie lava. Faafetai lava. Leai ni mea o mea nei e fou. A, le faiga o pogesi mo le koko ma le popo, kufaga o uaea papovi, kufaga o laufasi, kufaga o le... O mea uma ia na atinae ma fai mai e le HRPP. Tele o tausaga. E mea fai. A lea ua pei o ni mea, o le mea la lea e tupu, pei ona ou fai atu na ma talanoa, matou talanoa ma le, ma le High Commissioner o Niu Sila i inei. Na, na, na talanoa mai lava le tamaloa i le mea lea, ma aka. A. Aumai, e 35 miliona, pe 37 miliona ea se mea faapena le tupe a Niu Sila lea e aumai e fesoasoani i le Tala o le Tupe a Samoa i le tausaga. A lea matou te vaai atu nei, e pei o lea e fiafia le Malo lenei e tufa le tupe. E le se mea lelei le mea lea e vaai mai Niu Sila. E le se mea lelei. Ia, o nai mea na e amata ai le tatou talanoaga i lenei afiafi. Aua o lea ua ta te akaaka lava matou vaavaai i ai. Ia, i le oi lea e i ai nei i le tau o le soifuaga. O se, o le, o le, o fuainumera ia na aumai nei e le masina na tea nei mai le Asia Development Bank, Faletupe o Asia. Lea e manino lava, e mafai ona se i uma tago lafo atu ia te oe le, ia, i ata o mea nei, le tusi lea ia te au. E manino lava, o Samoa le atunuu pito sili ona taugata maualuga le tau soifuaga i le Pasefika atoa. Ia, 12%. O Toga e pito atu i ai, ae na o le 9%. Ioe. O Palau e 8%. O Solomona na o le 4%. Faapena foi Fiti. 4% le siitai o le tau o le soifuaga. A o Samoa, 12%. O le taimi muamua lea talu ona tutoatasi Samoa, ua oo ai le tau soifuaga ua faalua, ua oo i le double digit, a, ua ova atu i le 10. Taimi muamua lenei. Mea la lena e le o mafai ona mafaufau i ai tagata nei. Ma le mea lea e tupu nei. O mea faamaoni na. Mea faamaoni. Ia. E ke ua tele atu au tala se i fai mai se lua fesili tatou talatalanoa ai lea. E na e manaia au saunoaga lau Afioga i le alii faipule. Moi. Ua lea foi e te i foi taliga i le faalogologo atu foi i saunoaga a le Afioga i le Taitai Sili. Ia o lea na fesili le isi loomatua Fasitoo, o lea lava e, ua, ua, ua uma ona saunoa Laauli ua i ai le latou 4, a, 4, 450. A, a o lea e le i 450 afe o le poloketi, a o lea lava e le i oo atu ala na tuu i le, i le loomatua foi lele lea na le loomatua lea sa tauva mai le FAST a lea ua lona uiga la ua alu toatasi lava ma lena loomatua. Leai, e leai se mea na ave i le loomatua, a ua faaaoga le igoa o si loomatua. Ia pe tau sao ea la E i ai le E i ai mea malie e tupu mai tupe nei aua e iu lava ina oo foi i le faamasinoga. Ioe. I lau vaavaai atu i ai e iu lava ina oo i le faamasinoga mea nei i tupe nei. Ia, e oo lava i ai i le tulaga leaga e le o tutusa le faiga o itumalo a le HRPP ma itumalo ia a le FAST. E le o tutusa. O le mea moni na matou o nei, e le o tautala faamaoni. O isi itumalo ia a le FAST, o feoai tagata ua leai ni totogi i le ofisa. Ae manatua, ua uma ona aumai le tupe e 150,000 lea e totogi ai tagata faigaluega ma run ai le faafoe le ofisa. A o lea ua feoai solo ua leai ni totogi. Sa tuli ai nei le teine lea e tamaitai lea e vaaia le matou ofisa. E alu le Blue Bird totogi uma matou oka lea i ai mo e ave i falesa ia na matou faamuamua. E sau si teine ma talanoa, faapea mai, Sole, ua matua ofo lava le Initia lea e faafoea ia mea nei. Fai atu, e a? Fai mai le Initia, sole, e maoae le mea lea i le tatou itumalo, na o tatou lava le itumalo lea e o atu pay uma lava mea e leai se aitalafu. A o le tele o itumalo, la e aitalafu uma ai o, e le totogia. O lona uiga, o mea nei lea e fai, ae agaga mai lava le tupe foi lea toe alu i ai. E ese le faiga, faiga ia e faafoe ai mea nei. O lea la i lau ma talatalanoa ma le toeaina, pei foi ona faailoa atu e le toeaina le tama taitai ma nisi o itumalo ia matou lea e le i aumai ni tupe. Ou fai atu i ai, e tasi lava le alo, o le tasi lava le komaaga ma le faamalamalama o mea nei, o le ave foi i le Tulafono mea nei. Tatau. Ae a e vaai la i ai le, a, ua tau nei tusitusi i lalo le mea nei, aua o lea e fai mai latou, manatua o lea ua fai mai latou e leai se $5 miliona. O le mea lena muamua a tatou toe faamanatu i tagata. A, lea ua fai mai latou, o le tausaga muamua na o le 200,000. Lona uiga tausaga e fa ia e totoe, 4 miliona, lona uiga na o le 4 miliona 200,000 le tupe. A, e aumai. Ia, ona toese lea manatua, o le tupe lava lea mai fai faaagaaga mo atinae, na o le 850,000, a, i le tausaga, a, e le miliona, a, manatua e 150,000 e alu i le faagaoioiga o le, o le ofisa ma le totogiina o, o tagata faigaluega mea na, na o le 850,000 i le tausaga. Ae 4 tausaga la. Ia, a ou vaavaai atu i ai a nofo nei faatele, aua e 3,000 le itumalo. A, e le, na le, pe na se $200 le tagata e maua pe a. A, i le tausaga. Pe a nofo kufukufu faapena. A, i tausaga atoa. Pe na se mea le $1,000 le tagata e toatasi i le tausaga, le 5 tausaga lea. O lona uiga, na o le $200 le mafai ona ave i ai i le tausaga e tasi, i le tagata lea i le tausaga atoa. O le a la le uiga o nei mea e fai? Le uiga lau tala, ae a fuka, a fuafua la i ai le mea lea na fai mai le HRPP i le tele o tausaga, aua o le taimi nei lea ua toeitiiti lava 30 miliona le tupe lea e ave mo tagata matua ia na o tagata matua i le tausaga atoa. Ko nei kia 30 miliona lea e ave e faaaogafua ai tamaiti. Aua e le faapea e faaaogafua, na lele se tupe e allocate e ave e 30 miliona lea e ave e le Malo i totonu o le Ofisa o Aoga, e totogi ai aoga a tamaiti ma faiaoga. Le isi toeitiiti 30 miliona lea e totogi atu faiga le le aumatutua. Fia sefulu miliona lea e alu le e kalai vai e ua matua e vaai fua ia magogofua tagata matutua, 65 i luga ma tamaiti i lalo e 35, lavea ai ma tina maitaga ma, ma pepe fou, e vaai fua uma lava tagata. Magogofo fua, aai fua i le falemai. Malie la. Mai le amataga e oo mai lenei taimi. A, o le faapea mai la o tagata nei aua e pei o lea ua fiafia e pepese i le tala lea, faatoa manuia lea o Samoa ua valea mai le FAST. O le mea lea e matua kiga i lou mafaufau. Ou te le iloa po o le a le uiga o le tala faatoa manuia. A. O ke matua le malamalama i ai, a mai le fia sefulu tausaga. A. Tele o faamanuiaga ia i nei i le atunuu atoa. E faatutusa uma i le atunuu atoa. Aua e le faapea e te le faigaluega i le, aua o le toatele o nai tagata e le faigaluega i le olaga atoa. Ae a oo i le 65, e maua lava lau tupe. E le faapea na o tagata sa faigaluega ma totogi lafoga. Leai. Tagata uma. Nofo fua i le falemai, aoga fua fanau. O a mea uma ia sa fai. A o lea ua pei o se mea fou, se mea tele le mea lea ua fai nei. A o lea la lea ou te talanoa atu, e le o tilotilo la i le tau o le soifuaga lea ua i ai nei. E te fua ai mai mea nei. A. Avatu lea o lau uilipaelo ma lau moavao, a lea e te alu ai e te ai i aso uma, aso uma, aso uma. Ma totogi lau pili. A. Lea e te feagai pea ma faigata ia ma taugata o le soifuaga lea e i ai. O isi a fia o i fafo ua le mafai ona toe o i le taugata o pasese. Aemaise lau pisa mai i ina, ae le afford le pasese e sau ai. Ioe. Ioe. A le fai atu le vaalele, a na fai le vaalele lenei e tatou, o lea ua tusa o le taimi lenei, e le o talanoa mai, a ua matua tuitino lava i le taimi lenei. Ioe. Leaga foi a na aumai le vaalele faapenei ua aeae ma manuia ai. Aeae. A. Faapenei ua le toe i ai se aitalafu. A lea e manuia le atunuu atoa lautele. E ese le tulaga ia lea, e leaga o lea ou te tilotilo pei le avatuga o latou polokalame ia. Ia ma le tau faavalea mai o tagata i fafo. Lau mai pea, ua uma tupe na ai e Tuilaepa, ua uma, a, o sue tupe o le tsunami, o sue le a ma le a. Ua le iloa e nei tagata, po o le a le isi tala e fai i ai e malamalama ai. Ae pau lava le mea na o le lau mai faapea, ae leai se mea mafai ona faamaonia, aua e foi leai se faamaumauga. E leai se mea faapea na faia. A lea ua tatou vaavaai atu nei i ai, lea ua tatou vaavaai atu nei i ai i le tele o le solitulafono lea ua fai nei, ma le televave o tamaoaiga o isi o Minisita i nei, a lea matou te nofo ma vaavaai atu i ai. Ioe. Lea e talanoa uma lava le atunuu, faapea latou e le o iloa e tagata. I. Lea ua talanoa ai Samoa. Ioe. Lea e talanoa ai Samoa. Ioe. Ae matou nofo fua matou tilotilo i ai i mea uma ia na latou laua mai i si toeaina, Taitai ma le HRPP. Lea ua matou vaai atu nei i ai. Talofa e. Lea pei sa saunoa le toeaina nei i le afiafi i le foi na oo foi le tou talanoaga i le lipoti lea ua aumai nei i Tutuila. Ua faitau atoa le lipoti e 45 ia laupepa o le lipoti. I. Lea na fai e le Malo o Tutuila i le vaa lea na sau faasolitulafono i nei. Ioe. La foi a tau mai le lipoti nisi o Minisita ia i nei lea na fesoasoani atu i le faiga o le mea lea. I. Ioe. Ia, o lea la ua uma loa la ua ave e le Loia Sili le lipoti lea na fai e le e le e se e le leoleo a a Tutuila e le Matagaluega lea o Safety. Na la ua ave i ai molia uma le toatolu lea, molia le teine le ona le vaa, le tusi ai le vaa i lalo, molia le tama o le teine o le uafu, molia ma le tagata o le tiute, o le Aquila. Latou ia lea na falsify ina, nofo faasese le faiga o pepa, faiga o mea. Ioe. Ina ua sau le vaa i le isi faatagaga, toe alu atu i le isi faatagaga. O lea la ua matua, ae manatua, e moi o o Amerika Samoa, ae pito sili ona ogaoga tatou leaga o tatou lea na sao agai i le vaa. Ioe. Ma toe alu atu. Tatou? Ioe. Aua tatou te le iloa po o a mea na aumai i le vaa. E le o popole Tutuila ia i le sau o le vaa i inei e moi lava i le sau o le solitulafono. A o lea sa o mea po o a mea na aumai lau mai i inei. A, tatou la lea tele le faaletonu lea na i ai i le mea lea. A o lea la ua faafetai lea ua tatou vaai atu nei i ai i tulaga o Tutuila, Amerika Samoa, se pei sa tatou ula i aso ia i faiga o le latou Malo. A o lea ua tatou vaavaai atu nei i ai, a e leai, o mea ia lea na fai e tatou i aso ia lea ua fai e Amerika Samoa. Mea tonu lava lea e tau o le transparency ma le accountability, good governance. A, faigamalo lelei, faigamalo e aloaia lelei, faamaoni, faiga o galuega, faatinoga o tiute ma galuega e fai. Ia manino taiala e faatino ma fai ai, faiga faavae. Ia lea la ua tatou nofonofo nei, o lea ua uma ona fai mai le, saunoa mai le Palemia e soli tulafono mea ia na fai. A o lea, lea la tatou faatali, po o le a le iuga e fai i tagata ia na soli tulafono. A, le a le iuga e fai i tagata ia na soli tulafono. A lea na nofo lava maua i tua, nofo mai ma te soli tulafono, ma te le soli tulafono. Ioe. O nai mea na e. Pei o le tulaga lena lea ua saunoa lau Afioga i le Hero. Pei o le tulaga tonu lava lena e le gata foi i lou faafetai mai foi i le tatou polokalame, aemaise foi le tamaitai o le Maota i le tele mai o tala a tagata. Ia, ae ou te iloa, ua eseese ia i le mea lea ua i ai nei. Ua le toe tele mai ni tala a tagata, a ua tele mai le latou faamalo ma le latou faamanuia mai i le tatou polokalame. Ioe, lea la lea ua e fetalai ai foi o faafofoga le malu o le atunuu. Fai foi o lou faamalo mai, ia a o le maua foi faamalo atu i lau Afioga i le Hero. Aua e leai lava se isi o lo o tulai mai i le taimi lenei e fina le, a uma le faatatalanoaga ma le Afioga i le, a fina le, le Taitai Sili, ia ona tapa atu lea o lau Afioga i le Failautusi. E i ai nai mea foi na lea ou te tau matamuli e fesili i le toeaina, ae pei ou te fesili atu ai i lau, lau Afioga i le Hero. Ia, o lea la lea ua aliae mai ai le tulaga lenei. Ua matuai, pei la le mea muamua lea na e saunoa atu, tusa o lea ua introduce e le vaega o le FAST ia Laauli ma le latou vaega i le ola faalagolago a tagata i totonu o Samoa. A, tusa o lea ua latou avatua ma influence ia le mamalu o le atunuu. A, o le matua manaia o le mea lea lea ma te faia. A, a, ma le galo i finagalo le atunuu, a, o le a oge ai tatou i se taimi umi. La a ola mai tatou fanau e ola faalagolago, a, ola faalagolago. A, ina uma la ia lea, ona o ese lea o tagata nei, ae safa i le atunuu. Aua e le faapea e tumau le po o le isi faiga palota, e finga le e kilia ese o le atunuu, ae ua la safa ai tagata. Ioe, leaga ua tele ia se galuega e toe fai e le Afioga i le Taitai Sili ma le mamalu o le HRPP pe a toe mai totonu e fai le Malo. O le tulaga lea ua matou vaai ai. O le mea lona lua lau Afioga i le Hero, i le tulaga lea i nei, se mamanu lava oe. Ana leai nei lau, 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 lau Afioga i le Hero, o le matua faigata e fai o le pepelo o tagata nei e faasalalau. A, o tagata ia e faalogologo, ua toatele lava ua malamalama. O le mea moni lava ma le faamaoni, o le lipoti lena a matou i nei. A o le aualii ia e faasalalau, e i ai le gaoi lea o Savea, a, aua ou te taua lava le tagata lena e gaoi. O le matua gaoi ia. A. Ia, ma le alii lea o Faafetai lea e le se matai, lea e finale fai mai o ia o Tuilaepa ua palapala ai le suafa manaia o le aiga. A. O Faafetai, ia, o le tagata matua faaletonu lava. A. Lea la lea ou te faatalitali lava, e, ou te oo lava i ai, e matua au, se i, se i fai pea se i uma, lea e faaalu pea. O le matua leaga o tagata, e le fesoasoani e faatatalanoa mataupu ia malamalama si o tatou atunuu, aua le alu lelei o le atunuu. Pau lava le latou mea lea e fai, na o le faaleaga o Tuilaepa. Uma faaleaga, faaleaga le Taitai Sili, faaleaga ma lau Afioga i le Hero. Ioe. Ae tiga na fai mai le Faamasinoga, le mamalu o Samoa o lo o faafofoga mai ma susuga i faafeagaiga, tiga na fai mai le Faamasinoga e leai se lua sala, leai se lua agasala. A, ae faasalalau lava le toalua lea. A, ma le isi vale lea ou te le fia taua, lea ma te tuli, a, lea ma te fiu e alu o la lava e mau ai le. O le mea lena e fai atu ai lau faamatalaga foi lea la, lau Afioga i le Hero, faafetai lava ia te oe. Ioe, e le, e le se taimi muamua lea e tele o mea e te faamalamalamaina. E sau Laauli, oso i le isi polokalame. O, na tasi lava le polokalame lea a matou i inei o le susuga ia Canada, se lou fiafia i ai. La e fai ai le galuega, faapena foi le se tasi foi o polokalame le susuga ia Leapai, ou te fiafia lava ou te faalogologo ai. A o polokalame la o le au gaoi ia, a, le alii lea o Faafetai, ma le alii lea o Savea, o le toalua lena, a, ou te le, te le faalogologo, ou te le uso ia Iti, a o le toalua lea, o le matua leaga fai lava. Lea la ou te manatu ai, ana leai lau Afioga o le hero, a, ailoga e mafai e maua mai Niu ona taumafai e faamalamalama le mamalu o le atunuu, ia aemaise foi le taumafai mai o le Tama Taitai po o le Afioga i le Taitai Sili. Ia faamanuia le Atua lotoa. O le Faafetai lava Toleafoa. O le eseesega o oulua ma le vaega ia, muamua o Savea ia o la e faigaluega i le leitio a le isi tagata e le saga leitio. Ia manatua foi la o le leitio a le alii lea, pei lava o lou faalogo o le uso o Tuala Ponifasio e ona le leitio lea. I. Lea e galue ai. Ia, lea e saunoa soo lava le tama taitai tele lona sao i le amataga. Fesoasoani foi i le amataina. A, a lea ua ola loa ma lelei toe tetee mai, toe faifai upu mai. O lona uiga, ia o tagata foi la e fiafia ola latou, e le ni latou polokalama. E faapena foi la le tama lea i o i Tuilaepa latou ia Lagaia mea ia e fai mai. Ia, e ala ona tatou tali i ai, leaga e tatau ona tatou tali i ai leaga o latou ia o lea e faaleagaina pea nai o tatou tagata ma faaseseina le atunuu. O le uiga o le tala lea e fai atu, a tatou tuufaua, o lona uiga tatou te le fesoasoani i o tatou tagata. Leaga e leaga le mea a tagata ia lea e fai i tatou tagata. E le faamaoni a latou mea ia e fai i tatou tagata. O le le alolofa i o tatou tagata le latou mea lea e fai. Moi lelei. I le pepelo o le ole o tagata, ina ia maua ai tagata e matamata i latou polokalame, maua ai latou tupe. Ia. Fea o i ai le isi tagata na lea e te saunoa mai lea i lalo i le tamaloa na ia ta te le tautala i ai. Moi. A, fea ua oo i ai ana polokalame ia le tuuaiga o au i le tamaitiiti foi lea. Si tamaitiiti foi lea i nei. A, fea ua fai i ai na mea. A lea e faalogo fai mai na sue ai ana tupe ma sue tupe e taumafai lea. A. O lona uiga la, ae faafetai ia, e le tatou talanoa ai pea. Ia, e tau foi lava o le alu o le tatou taimi. A, ae tatau lava ona tatou talanoa i ai faamalamalama ia ia vaega. Aua o le aoga o le tatou polokalame, o lea pea e faalogologo mai, o aso uma ma taimi uma, tatou te talanoa ai lava ia aumai ni mea ni faamaumauga, aumai ni faamaumauga. Ae leai, leai lava ni faamaumauga. A. O le A mea na o le lena. nofo tau faavalea o tatou tagata. A. O le tala lea e pisa solo nei i le ia le i luga o le Facebook le ke vaai atu i ai le tama lea na pue mai le ata faapea o ia tonu lea lea na na maliu ai si tamaitiiti lea. E faafolaga faapena le foliga o le matou talanoaga, matou maua ma lou toalua masani te'i nei. I le Komesina o Leoleo. O Vili e ke mana'o tatou feiloai, e so avanoa mai lea o le Komesina, afio mai mai taeao i le ta le 8, afa le 8 tatou talanoa. Masina te'i nei e. O o lau o lau o le ma talanoa le lea le matou feiloaiga ma le Komesina fai atu ai. Afai ua e silafia o lea e aafia lou igoa ma lamu le fai suesuega, fai fai suesuega. Ae afai ua e silafia o lea e mama, lamu le fai se faasalalauga e aveese lou igoa mei. Maui lelei. Ia, o le saunoaga a le Komesina, lea la, o mea ia e aumai nei, mea fou ia e aumai nei, e le o taua lava lou suafa. Lea manu, pau o le mea lea e vevesi ai nei, o lea ua sau le fafine, e le fafine lea na sau ia matou, faapea mai, o lona toalua, na maliu ai si tamaitiiti, si tama lea. Manaia. Ah. O lona toalua. Ia, o lea la, o le mea lea e kulikuli leoleo, e o e sue le taavale. Ia, ua fai mai le fafine, ua, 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 ua oti le alii lea i lona toalua, a, a la, ua mama'i atu ai ma lana fanau ma ia. Ngā tonu a. A, i lenei mea. A, o, o, o le saunoaga lea a le Komesina o Leoleo, ia maua. A. O le o, ia, e, o pau le mea ua fai atu i ai le Komesina. Leaga e le aoga le faaauau pea ma fai pea, e tau afai e te silafia, e le o tau ona aumai se faasalalauga. A. Ina ia tilotilo ai tagata ia e faia tala nei ma aafia ai fua au lou aiga ma lou fanau ma tulaga faapea. Ia, o le saunoaga la a le Komesina lea i nei, lea la ua tau ua salalau solo mai luga o le Facebook. A. A o le fesili, a o le fesili Fina lea, Fina lau Afioga i le Hero. Ae faafefea la ona oti le alii lea, pe a faapea o lena, a, aua o le mea lena e tau suesue po o ai ua polea. Na mai. O le tala fai mai na mai. Na mai ma, ma uma atu ai lava. Ou te le, pe le i fia talanoa tele i ai ia mea. Ae o le tulaga lena na fai mai ai. Ah. O le tulaga tonu lava lena. O mea na le ka fai i ai mo mea o tulaga lea i ai nei. O le mea lea e fai atu ai nei, ona o le faafaigofie ona talitonu o tatou tagata. Ah. O le mea lea e tupu nei i le aufai news ia, o lea ua taumafai lava latou, a o la ua latou iloa, o le Samoa e faavalea gofie. Pei o lau lea upu faafaigofie. Ta te alofa i le tatou atunuu. Ae pei o mea ia lea ua taaalo ai tagata nei ma ola ai ma fiafia e fai latou polokalame lenei. O le latou lava talitonuga, ua a tatou talafeagai e talitonu lava Samoa. Moi lelei. Ou te se matua tele le faaletonu. Tele le agasala ia latou te faia. Malo lava le tou te le mapu ai i nei mea e fai. Le saunoa i lau Afioga i le sui usufono. Ia o le mea lava lena lea sa talosaga atu ai lava le tatou polokalame le Afioga i le Tapaau Faasisina ma lou tagata i nai faletua ia e aafia a latou a latou taitoalua i le maliu lea e tagi mai ai sia tinā. Ou te talitonu e le i matu lava loimata o le tinā i le fia maua o se faamatalaga po o ai na maliu ai lona alo. Lea lava sa fautua atu ai lava le tatou polokalame ma tuu atu i luma o le Atua e musumusuia ia finagalo o tinā, o tinā o le tagata, o le, e faigofie lava ona gau lona finagalo. Afai ua ova le aiaisa o le tama, e tatau ona gau le finagalo o le tinā ma alu e ta'u le mea sa'o i leoleo. Ia, viia le Alii, na ua alu atu na toe tasi la le tinā lea e le i alu. Ia na maua uma loa lea le aualapaipa ma mamā ai loa lea o lou, o lou, o lou suafa. O le taimi lava e maua mai le mea lea, ia e suua lava tagata ia ka, e, ua tuuaia lou, lou faaleagaina lou suafa Lealailepule. Ae viia le Alii, viia le Alii. Moi, ia, o lea ua, ia au lava ia Lealailepule, o lea e aoga tele le tatou faatatalanoaga lea, lea e faafofoga mai ai ma le aufasa ia, a. O lea la e tatou te, tele taimi e tatou te talanoa ai, e tatou te faamoemoe i le agaga o le Alii. Malie Ioe, e lava. le mafai ona tatou faia se isi mea, seiavagana ua aumai le agaga o le Alii. O lea la na, na avatu ia le finale le matou i, i leoleo, ua uma ona fesootai atu e, e finale ia au e fai ma sui o le Maota o Samoa Viiga le, ma avatu ai suafa o, o Minisita ia. A, lea la lea ua, ua tulai mai nei i lata tilotilo faale-mafaufau, mea muamua, e leai lava se mea finale na la e kilia lava oe i luga, e leai se isi o latou e complain atu ia te oe, a na o le faaleagaga o oe i le au faasalalau ia. Lea la e moni ai le saunoaga a Ainuu, a maea ia le faamoemoe lena ae uma, e tatau lava ona molia uma lau faasalalau ia, a latou na lea e faia nei le mea lea o le faaseseina o le atunuu. Toe foi la le faamatalaga i tua i le, ia, faafetai foi ia le agaga ua sau ai le tinā lea po o le faletua lea. Ia te au lava ia, o la lava e malosi lava lau faatalitali i Minisita ia e toalua. Ioe, aua ou te le iloa, o lea ua tatou foi tatou te matamata i le tele o ata tifaga, tatou vaai i le iuga o tagata e lafi i tua o le isi tagata, a, e finale ua oti se tagata e tuuai ai, a o la e ola le tagata lea na faia le mea sese, a. Ia, o le mea lea lea te fai atu, manaia na ua amata mea le sina mea, ia ma tau fesoasoani ai foi nale, e kilia ai le mafaufau o nai tagata, soia ia le faalogologo i tala pepelo o le aualii ia, a. O lea la lea ua, o le tala fiafia lena mo tatou, o lea ua amata ona maua mai ia nai mea ia e finale e tau na, ia ae le i uma foi. O le vaiaso foi lea tea atu na toe oo atu foi, toe talanoa atu foi i Samoa i alii leoleo. Lea na ou talanoa atu i le, i le vaiaso lea ua tea atu. Atoa lelei lava le, toeitiiti lava atoa lelei lava le afa itula o ma talanoa ma le afioga i le alii leoleo o Suesue. E le i uma lava finale i ai, atonu ua manaia foi lena amataga o i ai, ia alu atu faatalitali, ua uma foi ona lapatai mai au e leoleo, ou te onosai. Ia lea alu atu faatalitali. Ou te le malolo i le mataupu lea, leaga ua uma ona ou polomisi i luma o le mamalu o le atunuu, a, ia, a maea ou te foi lava e faamatala, leaga o lea ou te talitonu, o Minisita ia, ua leva ona tatau ona falepuipui. Ioe, e le faapea la ua oti le tagata lea faapea ua tuuaia ai, Ona le falepuipui ai lea o Minisita nei. E falepuipui ia. Mea la lea, manaia ai, o le latou tala, e falepuipui oulua ma le Afioga i le Taitai Sili, a o lau tala, ou te alu atu e ave lau vaega i falepuipui. Ia, la ou te faatali. Ioe. Fai le latou gaugau e ave oe i le falepuipui, a o lau gaugau, ou te avega lau vaega i le falepuipui. Lea la le matou te finau ai ma le tusitala gaoi lea o Savea, a. La leaga o taua le gaoi ia Figa le, ou te manatu, tasi lenei tagata, afai o la e sue ana tupe, ia sue i mea lelei, sue i tala sao. Aua le suea i tala e oti ai le agaga o le atunuu. Fia ni agaga o fasioti e lenei tagata. A o ke ofo foi i ia agaga le fia faalogologo umi ai. Ia, ona le feoai feoti. Na le isi mea le o la e feoai o feoti. A, e, o le galuega la tatou o le faamatala i vame toe feola mai agaga o ni tagata o feoti. A, pei o le tulaga lena ua tatou faasoa e ese mai ma le, ma le, tatou fetufaai, a o faafofoga tama ma tina i le mea lea e tupu. A, ia, mea la le sao ai le upu, a, aua ke lagalaga maa. Lea la ua fai fai, o le a le mea la ua tupu? Le a le mea la ua tupu? Ua mai tagata, a, ia, o nisi alii lea faasalalau le alii lea faafetai, ia ua oo mai ia te au ia mea e, mea kukua lava, e ona faauma ai le agaga o lea uso, a, ia, o lea ou te taofia leaga ou te manao e ola lona agaga. Ia viia le Alii. Ou te musuioki le agaga o le susuga ia Faafetai, a, ua lava ia au faapea o lea ia au le agaga o lea tama, a. Aua o le taimi lava ke release ina atu ai le taimi lea, ia ua oti foi le agaga o Faafetai ia, a, a faalogologo mai Faafetai, o lea ia Toleafoa ia le, i lou agaga i le taimi lenei. Ia, pei o le tulaga lena. A o le alii lea o Savea, e tusa lava pe sueina tupe, a, ae ou te fai atu, oi, seiloga lava e sao lou faasalalauga o mea, faatoa ou iloa ua tau le taua oe i luga o le gaoi. Ua lava le gaoi e iloa e le atunuu, o e pepelo ana mea ia e fai. Ia, pei o le feedback atu lena i le, lau Afioga i le Hero. Malo. Tatou see atu loa i, ia, saunoa mai. Leai, saunoa mai. Ina lelei, tatou see atu loa i le mea lea na matou faalogo ai, lea na lavea le Afioga i le Taitai Sili. Na lavea atu i le Taitai Sili, le saunoaga a le Tamaitai Palemia lea na fai mai, a, le tei lea na tei ai le Afioga i le Taitai Sili, o le tei foi lea pei se tamaitai foi lea faatoa pau, a. Ia, ae na ma tali mai le Taitai Sili, a, fai mai, ia, na o ia e malamalama ai, a. Leaga e le o ia o se teine e le iloa e ia na mea. A o le uiga lena o lau faamatalaga, e le tatau i se se taitai o se atunuu ona lotea ia ituaiga saunoaga faapea, a o faafofoga le atunuu, leaga ua pisia ai mafaufau o tagata. A faigofie a, ia, ou te iloa ua leai ni upu e fai ai le polokiki te i ua oso ia upu mataga. Ia, tailo i lau Afioga i le... E faateia foi au i le ina ua pasi mai e se isi le ata lea nei a o matamata ai. Muamua, e le tatau se Palemia ona tautala i niu faapea. Malie lava. Malie lava. Aemaise o se Palemia tamaitai, o ia o le tamaitai ae fai upu faapea i isi tamaitai. Ioe. A, taumaualaloina ai ma tauleagaina ai ia le itupa o tamaitai. A, ma e le tatau, le tatau, sa le tatau ona ia faia ni lafoga faapenei. Le tatau. O lea ua nofo nei faapea, ana faapea foi o se upu lea e lafo e se toeaina o Tuilaepa, ka fefe foi ni upu e fai mai ai. Moi lelei. A, ioe. A o le, o le, o le, o le mea lea na, le upu lea na lafo nei, matua ou faateia ai lava i le mea lea, o i ua atagia mai ai, ua amata ona faaletonu le mafaufau. Moi lelei. Ua amata foi ona pressure le mafaufau. A, ua le sagatonu ai ma saunoa i upu faapea e unbecoming, a, e, ua le tusa ai ma, ma lona tulaga. I. A, a, e lona tulaga o ia o le, o le, o le tamaitai Samoa, o ia o le Palemia. A? Moi lelei. E matua tele faaletonu. Lea la ou te nofo ma ou vaavaai, se ua vaai nusipepa ia lea a le atunuu nei ma, ma isi fai news ia, pe latou te aumai i luga le mea lenei. Aua o lau tala moni ia, ana o se Palemia lea Niu Sila po o Ausetalia, I. o, ua le aoga. Moi lelei. Ua le iloa po o fea o i ai. Ioe. Moi lelei. Ia, aemaise o se tamaitai Samoa. Ia, le faalogo atu, faafofoga atu le atunuu. Moi lelei. Ia. Le saunoaga a lau le kupu le kua i mea. saunoaga a lau Afioga i le Hero, sa mai le polokalame lena ananafi sa mataulia so o se mea e fai e i ai le tatou masini e sefe ai polokalame. O la la ou te alu atu i tua, ae faapea mai loa lea o le tatou inisinia ia Mike, po o le a le uiga o le mea lea e talanoa ai ia, o faamatala la e Mike, o la e ua uma le saunoaga a Laauli, e leai ni tagata e fiafia i ai, e leai ni tagata e fiafia, ua uma aso ia sa tele le pakipaki ma, a ua, ae na saunoa loa ia le Palemia, toe loa tagata. Ia, fai mai loa lea o Mike ia te au, o le a le mea lea e toe ai tagata ia i le saunoaga a le Palemia? Fai atu, se ua faasoa makamaka. Ia ma lou faalogo atu, ou te le mafai la ona ou faia i le atalii i le mea lea e toe ai tagata. Leaga ou te alofa i le atalii e te i ai lona mafaufau. Ae na pau lava lau tala ou fai atu, oh, stupid. Ae ou te le mafai ona ou faamatala. Ia pe a faalogo i tatou whanau. Ia, aemaise o le va nonofo ai. E matua tele lava le faaletonu o le mea lea ua atagia mai ma le mea ua oo i ai. Aua e, sa matou talatalanoa foi lava ma le tama taitai ma sui i le tauva i mea ia. Aua o mea fou mea nei. Malie lava. Le o ai kua e talanoa i itumalo ma mea. E le se mea masani ai tatou. O lea la ua matou talanoa ma sui, o lea e sili lava le matou o o le taitai matou ma nisi. Ia ua sao i aiga faalapotopotoga i talatalanoa i tagata. E leai na e i ai le, e more personal foi na e i ai le agaga o le faamaoni. E le o le atu fai faapenei mea faapenei pei o mea ia e fai e latou. Lea la ua tatou vaai atu nei i ai, e te le iloa pe i ai ni tupe na ave o nei mea. O la vaai foi ua tau le toatele nisi e o i ai. Malie lava. Aua e, ua se taimata foi i tagata nei mea e fai. Ioe. Folafolaga e leai ni taunuuga. Ioe. E le o toe, ia, o le, e ese le tulaga lea faigata ua i ai nei, ae o le mea ia lea na fai nei e le, le upu lea na lafo nei e le, e le Palemia, lea nei, ia, lea ua tatou vaai i ai. Leaga lea ua alu a faapea le faigamalo lea i nei. Ia. O le, o le, o le Ua le popole i le Tulafono. O le mea sili na, na finga le, lea ua saunoa tonu lava Ainuu, a. Ia, e masani foi na sau loa i lau afine a, a ask mai ia au, fai mai ia, my dad pe le a le mea lea lea na, a, o le a ma le, a. Ke lea la na o tago faamatala ai. Ke lea na o tago faamatala i ai, a. A le mea lea lea ua tupu mai nei i le tala lea Fiame, saunoaga lea a le Tamaitai Palemia, Ia, ou te le iloa pe faafefea ona faamatala i lau fanau, a. Pei e foliga mai faiga lea ki au, a, ua aafia ia, ia mafaufau o tamaiti, a. O mea nei, a, e le tatau ona soona joke ai se isi. Ke le i faalogo lava o joke faapea le Afioga i le Taitai Sili i ni itu, ni itu faapea. Matalia na o le kene, a, lea la ua, o le, o le mea sao i lou mafaufau, faafefea nai loa e Fiame le te'i o tagata Ua paʻu. I la'u lā mafaufau, a. E faafefea ona iloa le te'i lea e te talanoa mai ai, a? Lona uiga ua leva ona uma ona te'i. Okay, o le, le uiga lena o lau faamatalaga, e faafefea ona e iloa le te'i lea e, a, le te'i po o le tagata faatoa paʻu, a. Mataulia na whina lea o tatou uma lava, o, o matua, a. A nai fanau ia a tamaitai, ia ma, ma fanau alii, e le iloaina na mea. A, a o le amataga lea o le faalogologo i le Palemia lea e sau ai, lea la na fesili i le Afioga i le Taitai Sili, ae fai mai le tali a le toeaina, a, ia na o Fiamē e malamalama ai. A, la e malamalama ai ia le Tamaitai Palemia, a, leaga o ia e le o se, o le se kene o ia o le tama, a, e le, ia ua ke iloa foi au ia, e ese foi le te'i faatama ia, a. E ese foi le te'i o le, o le, o le figa le kuloua, o le faafakama ma le faafakene. O le mea la lau Afioga i le Hero, e faifai e le Palemia lana saunoaga, a lea tau fetogimaa mai ai ia le, ia le latou au, le au supporters. Fai mai e le i faia e le Palemia ni tala faapea. Ua matua. Lea la le fai atu ai lau faamatalaga Hero, a, le te'i la lea ua i nei, a, ia e tofu le tagata ia malaga te'i, a. O lea la ua tatou faalogologo i le te'i a le Tamaitai Palemia, a, ia, A o lea foi na faamatala i le polokalame lea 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 i Amerika, a, faamatala fai mai, o le tamaitai taupou. O le Palemia o le taupou, a. Ioe. E faamata e faamatala e se taupou ni, ni te'i faapea o ni tagata o paʻu. A. E tailo i ai lau Afioga i le... E mafua la e kogokogi Ua e pei i le faa-Samoa lea, a ua faapea, pei o le te'i e le teine faatoa pau. O le uiga la o le tala, a faalogo ai la le teine, nai keiki fanau teine ia e le i oo i lea faalogoga. Ioe. A, e la le faalogoga a latou, a, o le a ituaiga manatu e i ai teine i le mea lea. E le lelei, aua e nofo nei la e faapapalagi le upu. A, faapea, it's a shocking feeling. A, feeling like a girl having sex for a first time. Pe a na tala faapapalagi i lau fanau. Moi lelei. E matua kekeʻi tamaiti the Prime Minister, a, na fai le fine le se tala faapea. Le mea tonu lava lena na ou le faamatalaga ia Mike. It's like a girl losing her virginity, a, for the first time. A. E matuai mataga. Moi lelei. Moi lelei lau Le lelei. I. Ioe. A foi la le aoga la o le mea lea na fai atu ai talatalanoa i mea nei. A, e lako au supporters tagata nei. O lea ua vaavaai ai. Aua o le, o le, o mea nei ua leva ona ave i ai le power, le malosiaga. Ia lea ua oo i ituaiga mea nei. A. I. Faaaoga O lou sese le foi e power. lua mea o le lalolagi nei e sui ai le tagata. I. E lua mea ke e sui ai le tagata, tagata uma, e lua mea, o le tupe ma le power. I. I. A. Lea la e, aua e, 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 ona expose, ona faalele malie lea e le alii mea e tulai mai. I. Ia, ae o le, o lea lava i taimi ma lea mea fou e tulai mai. I. Ia, ae ua, ua ke isi ka mo sa'u ai Brown. Ah, ua, o le kasi lea sui, lea ua fai lana paki fou i ngai Fagaloa. I. Se kama le sa kia i whae, whae, lana kala ia kia. O pe o kia inga o le fasi whai kia inga o mākou lea. I. Eh. E inga ua vaku ma u, ua wha ole ole ma, ma upopo ma. A o mākou i ngā makanga le fasi. Ah, whapea ngā au ma le whaarongonga le kokele o kaka fasi e ngi, kaka fasa e ngi. I. Ah, pe o se kama lea o sa'u. Mai. Ma o hoi vaega lea sa o i Siumu. Ah, I. o laka o kalaga le fai. Wanga maka rango ma sa'u. I. Alo maka o kalago. Ama ia o koe laku ma lau kusi whaamāvae. Umo whaamāvae. E me le kalia lau kusi. E le koe fo'i mai. Oi ua faifai ua kou ua kou kūlai mai matangi olo kia i leo mākou pei fasifa'i. Alo fai a sa'u. Pera kako, a, mākou kingainga ngi le amataga o ngi mea. A lea ua pei o le ko oku apo mai kangaka ia leaga o ese mai o. Anga malo le HRPP le kai au mai i kangaka la. O kala uma nge Malie sa la. ua mea. I. I. Anga malo le HRPP le ka mai la kangaka ia au kou. A leaga ko mai aku ka ngofi o pongi e whaawhea mākou. Ia u whaamawhangawhanga le sikama whaku ia me whalia ko whaku e ki oi. Eh. I. Ma mule ma mafuka. Ma sangi aso ia. I. E o whaku e ki oi. Mai o ke loa le ala. Ke loa oe langkala le whai o ma wha ko lo ko rua. I. O mai e kala ngoa loa ma ka whai au kala o ese. Ke le isi whaalongo i langa o mamlama ia oe. I. E ai kai oi. La ke loa me pelo la ko kala whai ia oe ke le isi kala ngoa i. E o fia whai lau ma koe whiro i masi uso ma. Ma kala ngoa whaku au ke ngofu. Alu e alu. I. Alu le pea whai o le o whaarongonga nga. Mo i lelei. E le mea lea e fai atu ai, o lea e se i faalogo mai foi se tagata ia o le pati lea. E faapea na uma le faiga o outou lea ua i ai i le taimi lenei. A o le faaaoga o outou, a uma ua le toe aoga foi outou. I. E. Leaga foi o le mea e aga mai i totonu e toe ave foi i fafo. Sa o le tagi a le isi loomatua lea, faamatalaga a le isi loomatua lea na fai nei. Faamatala a le isi maua, na alu atu i le bank. Vaiaso le, vaiaso, vaiaso, vaiaso tea nei. Ia matua lea na maua ia penisiona i tagata matutua. I. E koa la kuku o le loomatua lea. Ma le loomatua o kule luma fa le loomatua o le teine o le bank. E fia le kapaleni na i ai. I. E fai mai loa le isi teine. E $198. Ia mai loa le loomatua. Ia, kala uma mai la le kapaleni ia ku ka penisiona. Ah. Ia, aua ko loa lea o le isi teine. Oi, le ka loa le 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 loomatua. Ia, kala mai uma la le ka penisiona lea ua maua. Ah, ae ku la la kapaleni. Ah. Ku la paleni nga. Ia, o ko loa le o le o se taimi, tina, e o lau paleni lena, a, pauga lau tupe lea i totonu. E fai mai ia i le, i le lomatua, a la faafefea pauga? A fea lau penisione? A, e le gata pauga. E fai atu se taimi, e malie tina, o lau paleni lea, o lau penisiona lea, o lau penisiona e $200, aveese ai le $2 o le fee a le bank, lea e totoe ai le $398. Fai mai le lomatua, oi, ua toe pau foi le penisione. Ia, oso atu loa le toeaina sa i ona tua. Oso loa le toeaina sa i ona tua mai tina. O lea ua toe aveese le $50 foi lele na faasee ai tatou. Ioe, ua galo i si matua. Na o le 3 masina le tai $50 foi lele na aumai e faasee ai latou. O le a la alu atu lava si matua, e tala le penisione ae tuu le paleni. A. Aua e pei o se masani ai le 198 ae tuu le paleni, ia la alu atu si matua, ua leai se mea. Ua leai se sene lima, na o le pau lava na o le $198. Ia mai lona matua, ai faalelei foi e le valea. Mo au matua mo ke le valea. Ioe. Ioe, o lea Ia, o le afuga. Ioe, o le manaia, o lea e i ai le komeni lea ua sau i luga o le matou vasega, a, a le susuga ia Samuela Leaupepe, a, o lea e, e, e fai mai lava ia, o oe o le faipule e fasi o tagata, a. O lea la e manaia foi lea, lea ua ou tago e tuu foi i luga, se i ou tautala atu ia Samuela Leaupepe, vaai oe uso, manaia ia o le faatalatalanoaga ma le afioga i le Hero, a, aua e te ita, ou te le aveesea foi oe e te faalogologo. O le manaia o le mea lea, o le gagana lena a lea tagata, a, a, o le gagana tonu lava lea tagata, a, i le talu ai ona o polokalame nei a lau afioga i le Hero, a, lea latou te faia le amio lea, a. Leaga e le, o le taua le mai foi lea se i faalogologo tasi mai, a. Afai ua le, e le o faapuipui ia, ia Leala ma le afioga i le Taitai Sili, o le tali lena o le pepelo o tagata e fia faasalalauga nei. Po o le a lava nisi mau, mau, mau finga le fekakoloa'i ai finagalo ma manatu o le atunuu, tasi lava le tali, na falepuipui pe na falepuipui Tuilaepa ma, ma Lealailepule. Tasi lava le fesili, manaomia le tali. O le tali, e leai. Ia, uma le case, e pepelo uma nei faamatalaga. Pau lava lena. O le mea la lea o lea ou te ofo i tagata nei, e sese mai lava ona o le aualii faasalalau ia. Lau Afioga i le Hero, o le aualii ia, e tusa pe o latou pisinisi o lea e faigaluega ai, le a le finagalo o le Atua ae tulai mai le HRPP, leaga lea e faamaumau uma lava video ia. O tagata nei lea e faaseseia le mamalu o le atunuu. Ou te le tio foi i le mamalu o le atunuu. Ou te le tio foi i tagata. Aisea? Leaga e le tutusa uma tagata. O le isi ia tagata, e pei e foliga mai ua iloa lava e sese le mea la e fai, ae o lava fai. A, e o lava tautala ai. Ia lea la ua tusi mai nei isi nei tama i luga. Ia, ou te iloa, pe la ave le vaaloa. Maimau fua le taimi, o ia foi le isi, le isi pepelo ma le isi gaoi. Aua o mea na e tautala i ai tagata gaoi. Faafetai ai. O le mea muamua a Toleafoa mai Nuu, manatua foi au ou te le amanaia tagata nei le aufai news lea i ina. Ae o le talu ai o le mea lea e fai soo pea, o lea la manatua, o lea ua fai lau tala, o lea foi la e faatalitali atu e tatou loia. O le taimi e tulai mai tu mai i Samoa, loka loa, molia loa. E le toe leaga lea ua tele faamaumauga. E tagata nei o Tuilaepa ma le tagata na o Kulisi ai lau mei e po ia. A. Tagata na lea ua taofia nei i i. Lona lua, a foi le uiga lea o le tatou faamatalaga, na tuuaiga ia te au se tamaitiiti lea o lea ou te la ou te i totonu o le Malo, la e te i totonu o le Malo. Ma fai upu fai mai o lea e faalafilafi. Lea la ua tatou i tua ua ova i le 2 tausaga ua tatou i tua mai le Malo. Fea o i ai? Leai ma se mea o fai. Ua fiu e sue e leai se mea. Aua foi, manatua, o lea matua gaugau lava ia loka maua ma le toeaina. A, gaugau, sue se mea e loka ai. Aemaise, afai la e i ai sina mea, a i ai sina mea ia te au, ua leva ona omai e loka au. Moi lelei. Ae leai se mea. O le uiga la o le tala i le tama lea, o i lea sa o le tala a le isi toeaina foi lele, o ituaiga tagata faapea, o le, o le matua tele mea o le faavalevalea vaeane la, a, e le malamalama. A, toe o faatasi ma le loto leaga. Ioe. A, ia ua le iloa la, ae maimau le suafa na e suafa ai. A, Moni lelei. Ia ka faapea, lona uiga o tagata foi e matua, ia, ta te le fia fai atu se tala i ai. Ua le oo lava i le Palemene. Matua oo lava i le Palemene ua laga e matou sui le mea lea. Ona fai atu e matou sui, a outou alofa laga i le Palemene. E oo lava i le Palemene ua laga e tatou sui, sui faipule le HRPP. O fea ua fai i ai le si tamaitiiti lea na, a o le a le tala a le FAST? Na o le tala. Leai ni faamatalaga. A na ou te iloa ai. Mea la ia e sao ai foi la i ia faalogologo mai i ngā toeaiina ia, a. Ke le iloa po o le a ituaiga mafaufau la i ai. Ai foi sa lotu analeila, a. Ai se ofu paepae i le taeao. E sao ai lau toeaina. Tumu le mafaufau i le faavalevalea. E pupula mai e valea uma maka e lua. Ioe, pei o le, pei o le tulaga lena, la la na ou, na ou faitauina atu foi na le, e ui e fai mai ai nuu e maimau le taimi, ae leai, e le o le mea lena lea ou te agaga i ai. E manaia leaga o le issue lea lea e taumafai tatou e taofia, ia mea pepelo ifo e tagata nei. Lea la na lea tatou te talatalanoa faasamasamanoa lava, pe faafefea o se auala e mafai ai ona taofia le au faasalalau ia. Lea la ua manaia le auala lea ua e saunoa mai lau Afioga i le Hero, a, le taimi e tu atu ai le aualii ia, a, ua tau loa ona suesue ua lava ia tulaga e tau ai na, a. Ia, a o le mea lea lea na ou fai atu i nai, nai, ua seasea toe sau se isi i luga o le matou vasega, a, pe toatele lava le au, le aufai tofa i luga o le, seasea toe sau se isi faapena. O le ala lena ua ou mention atu, atonu e i ai tagata e latou iloa tagata nei, o atu lea e fai se galuega. Vaai oe, aua te valea foi na mea. Leaga le aka o tagata ia, pei e ula mai. O le isi mea, ua avea le umi o le taimi sa tou tulai mai ai, ua loto leaga ai lava tagata nei o le FAST. Ah. E le, e le fai, e le faia se umi po o se puupuu, e fai le faamaoni ma le manuia o Samoa. Malie lava. E le faia faapea ua umi na i ai se isi, ona, ona faapea lea se i umi foi se matou taimi. E leai, leai. Na ona oso mai totonu e te le iloa fai le Malo toe oso i fafo. Ioe, e le o sou Malo. A, lea na ou tau fai nei i le susuga ia Laauli auala uma nei, auala ia e fai Laauli, lea ua pisia mafaufau o tagata. Ia lea la ua oso mai nei le tamaitai Palemia, pisia mafaufau o alo ma fanau o le atunuu. Aua o le mea lea lea sa tele ai le debate, o lea e aumai latou e taupou le tamaitai Palemia, ia ae sau le ata foi lena fai mai o le tina muamua. Ua le iloa la tamaitai po o le, po o le tina e faalagi ai le tamaitai Palemia. A lea la ua sau nei le tamaitai Palemia, ua fai mai, a, pei o se kei, o se kege. Ia, lea la ua e saunoa lau Afioga i le Hero, o le matua mataga o lena saunoaga. Ia, e le mafai foi ona na tuu e le Maota o Samoa viiga o le Atua. Ia, e masani lava ona faamatala ia Mike mea ia e tutupu. O le a la lau tala la tau atu i si ou atalii? A, Mike, a, o le tala lea fai mai, o lona uiga o le tala muamua lava na e faapea mai nei, a, that's very stupid. A, ia, ia, o le fili o le tama o le maua i lau Afioga i le, a, le, ia, o le fili o le tama o le maua. Malo. I, Ia, lea na matou faalogologo atu foi lea ia Laauli i le aso ananafi, a, faapea le saunoaga a Laauli, ia, le miliona, lena ua i ina. A, ae ou toe manatua e Laauli e figa le ana folafolaga, te fai mai ai, lena ua i ina le 450, a lea e sauni atu le, a, toeitiiti taunuu atu. A. Ina la e sau le vaa Kalesini. Po o vaai la i ai le, o le faamaoniga lena o le mea lea e fai. O le faamaoniga lea o le mea lea e fai tupe lea. Tasi lava le mafuaaga na fai mea nei, o le faatosina o le palota. Malie lava. Tasi lava le mafuaaga. E le popole pe gau ai le atunuu. E le popole pe faaletonu ai le atunuu, taugata ai le soifuaga, a, ma faaletonu ai uma le galuega faatino a le atunuu ma atinae. E le popole i le mea lea. Pau lava le mea i faavalea ia itumalo e toe palota i ai i lenei tupe. E leai se mea e lava ai. Moi lelei. A, e le o e faavalea tagata i nei mea. A. Aua o le mea o mea nei, e toe vevesi ai latou ma latou tagata. Moi lelei. Nei mea e fai. Ma e lea ka faalogo i le tele o tala, ana e oe logo uu i o i le itumalo Laauli na e faasala ai matai le oko e faatau mea. I. Me kufa atu ae oko e faatau. Ioe. A le mea mafai. E le o manao tagata i ni mea, o la e manao i le tupe. I. Ia, aua ou te iloa, ua leai lava se isi toe, ua le maua aso ia foi lale le latou road show, a, e atu pakipaki mai, a. Ia, a o le mea lea ua i ai nei, a, pei lava e foliga mai o, Ona e fai atu lava la e tau lagona i le tino ai le mea lea e faaletonu. Ua iloa foi le vaa o Fonoti e le, e le, e le sina tamai vaa, a. O le vaa lea o lea na malo ai le tupu i le la taua ma lona uso ia Toleafoa, a. Le vaa lea. Ia, e tu atu lava la le susuga ia King Pelo, a, e na te lagonaina lava e sese le vaa lea e tu ai, a. Ia, ou te talitonu, lea la na sau ai le, le afioga i le Tamaitai Palemia, fai se saunoaga faapena, ua talia e tagata, a. A o le matua tele o tagata ua inoino i ai, a. A ua leai nisi upu, ia, manaia le Samoa mai e se i tau atu ai ni upu e faaaoga e fai ai ana campaign, a, ae aua le faia i upu ia, leaga lea e aafia ai tatou fanau. Ma tega se, se, se taitai o se atunuu, se tamaitai Palemia, ia, ae o se tulaga lea e aliali mai, le mea tonu lava lena na ou fesili ai i le Afioga i le Taitai Sili ia Hero, na ou fesili i le fesili lea, a, e tagata ia e le, e le i faigaluega i le Malo ae atu uu ia tofi faapenei, a. Ia, sa tali mai ai le tama taitai ia te au, a, eseese, a, eseese leaga e i ai le tofa lea i tua o, a. Ae a le a le fai mea tonu lava lea ua ou talanoa ai, a. Mo le soga lafo o faaupuga, e pei e foliga mai e leai se tofa. A, lea la e fai mai le Afioga i le Taitai Sili, le tofa lea lea i tua i, a. Ia, a ou tilotilo atu ia au ia, o le a le atu tofa lea? O le tofa, tofa lea le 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 atu le Peresetene ae tau ave e shadow i tua ia i le Faamasinoga ma le Peresetene o a, ni tofa na e tausi ai le atunuu. Leai. Ni tofa e tausi ai le atunuu o le tau ave i tua e shadow ai le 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 ua pato se palagi. Mea na o le tofa. Na, ko foi ke lea faaletonu lea i ai. I. Aua o lea e molia i nei e le Loia Sili talu ai ia le Palemia lea e i ai nei. A, i le aveesega faasolitulafono ia. A, a faaauau foi le tagi a le Failautusi o le Fono sa i ai, o le mea foi lena i ai. Ia lea foi la ua faamaonia mai nei e le Faamasinoga lea o le Peresetene, matua tauvalea ia i le mea lea na fai lana tusi lea na avatu ae aumai palagi fai mai e leai e sese. Leai sona malosiaga e aveese ai le Peresetene. A, ua sese lava. Tasi lena mea e matautia le tele o le faaletonu lea ua i ai nei. A, ua pei lava o taeao lea e faaauau ai le, lea e taumafai ai le faamasinoga lea. Ia, ae na matou vaai atu i ai e le mafai ona fai i tua le se maliega foi lea i tua. Ia. O e i ai le vaega taua o le faamasinoga lea o le a tou, atonu e oo atu i le Aso Sa o le vaiaso fou tatou maua se tala i ai. Ona faalautele ai lea. Ae i ai le faafitauli tele lea i totonu o le faamasinoga lea, a o le a tatou talanoa i se aso muamua o lenei vaiaso. O le a tou faafofoga i ai, e tele le faaletonu lea e i ai, lea e tulai mai ai a le Peresetene. Ia, ae o le a logo pea outou se i maea le aso a taeao ma ia le tulaga lea e i ai le faamasinoga lea, ia ona outou silafia foi lea. Malie lava. Ae tele lava le faaletonu lea e i ai i le taimi nei. O le a outou silafia foi i se taimi o muamua. Ia, e le gata la i lena. O taeao la lea e toe feiloai matou ma matou loia aua ua uma ona faataunu le tusi i le Aso Faraile, e le matou toe feiloai i taeao i Avea. Ia, i le mea lava lea o le le talia o maua i fonotaga komiti faa-Palemene, ia aemaise o le komiti lea suesuega foi lea sa suesuega le lipoti lea a faiga palota. Le talia o maua, uma uma ona fai mai le failautusi e talia maua, e tatau ona matou foi atu i totonu. Ae aumai le tusi a le Taitaifono, le Sui Fofoga Fetalai, faamalie mai e le talia maua. Lea la ua feteenai nei i. La la e alu uma lava le tusi lea, alu uma lava le tusi lea i totonu. Le ma feiloaiga ma le Failautusi o le Palemene. Saunoa mai le Failautusi o le Palemene ia te au, Leala, o le o au e mulimulitai le iuga o le Faamasinoga. O le iuga o le Faamasinoga, o oulua o faipule. Faaleaogaina le mea lea na fai ia oulua. Lona uiga, tagu mai komiti nei, lea e faasolo nei. Pe afai o gau valaaulia uma ia sui faipule, ua na ou oo i ai, na ou maua uma tusi a faipule uma a le Palemene. E o atu ai e faatalanoa mataupu nei i le lipoti lea. Ae leai ni ma tusi. Ou oo loa lea i ai, o le a le mea fuaga ua le aumai ni ma tusi valaaulia ma le toeaina? Ia ae te i le failautusi. O le failautusi, ia la, e le tatau ona le, e tatau ona valaaulia oulua, e tatau ona oulua omai. O lea e manino le iuga o le faamasinoga. Ia ua faafetai lava lea i Failautusi o sau. Ia, 2 aso mulimuli ane, ae valaau atu le Ofisa o le Fono, Leala ma Tuilaepa o lua le Aso Gafua, Aso Gafua lea na tea nei. O le lua taimi o le Aso Gafua, e ta le 3 le toeaina, e ta le 4 oe. Ae oo i le Aso Faraile, toe vili mai le se tama o le Fono, faamalie mai, Leala malie, e le o ua le lava le quorum. Le o lava nisi e faatinoa le fono o le komiti, lea se i toe valaau atu. A o lea ou te faalogo atu lava e pepelo. Ae oo loa i le Aso Gafua lea na tea nei, ae aumai le tusi. Aumai le tusi e saini mai ai le Taitaifono o le Komiti lea o le Sui Fofoga Fetalai, e faamalie mai ia maua, e leai se ma avanoa i i ma te o atu i faatalanoaga o le mataupu lea. Ae manatua, tele le afaina o le itumalo o le tama taitai ma au i mea nei e fai. A o lea o le a le taliaina maua, ae fai mai e faasolo i tua, a taamilo le Komiti i tua ona ma o ifo lea i ai. E leai, e le tusa maua ma tatalautele o maua o sui faipule. Malie lava. Lea la ua matua oso ai ma le ma le fiafia. Aua o le mea tonu lava la lena o le contempt of court. Ioe. O le mea tonu lava lea. Lea la na matou feiloai ma loia i le Aso Faraile. Taeao la lea matou toe feiloai ai, ua ave sao lava le tusi malosi i ai. Matua alu lava i le mea e gata ai. Aua tatou te toe faaaloalo foi upu. Malie lava. Leaga ua ona le mafaufau mea ia e fai mai. Se tulou lava le au faafofoga mai. E le popole foi po o a ni latou faalogologo mai. Ua le mafaufau. Moi lelei. Mea ia e fai mai ia maua. A. I se vai nei faipule faatoa tai tasi tausaga o faipule ae. Mai ma mea nei fia faafefea fia taalo mai ia maua e. E le taitai latou mafaia. Moi lelei. E le mafaia. Ia se i tatou fai la po o fea e fai ai. E le gata i lea. Ia lea ua, o lea la 2 masina leai se pay, back pay o faia. A lea na ma atu nei ae aumai le tusi faapea mai o la ua i le Kapeneta. Ia a lea maua mai tala i le Ofisa o Tupe. Fai mai e leai se pepa ua oo atu. O matou. Ia vai la le faiga lea e fai ai maua. Ua leaga o tagata. E oi, ia ma te le popole i ai. Ae ma te le faavaivai ai foi. Moi lelei. Ma te le foi ai foi. Ioe. E le mafai. Ia, o le tala lena e o le faafofoga mai foi a le tatou au outou. Se i tatou iloa la, o le mea lea tou faafofoga mai nei, a, i le teuteu lumafale lea i ai nei, mo le faafemagaloa'i, agai i luma, alu le sa ua see le sa. Ia ni foliga ia o ni mea faapea latou te faia. Malie lava le saunoa i lau Afioga i le O sui tulaga usufono. lena, Ia. tulaga lena e, ae momoli atu ai foi le faafetai i le tatou mafutaga i lenei aso ma le tatou talanoaga. Moi. Ioe, a i ai foi se upu ua sala, ia ua sasi, ia, gaugau lava i le tatou faamalamalama itu uma. Ae aua e vaai i le aoga o le tatou talanoaga, lea tatou te talanoa mama ma faasoa, Malie ma la. avatu facts, ma avatu mo mea faamaumauga faamaoni. Ae le mafai lava mo le tagata ia ua taamilomilo ai Satani i le mafaufau, ma le tagata eleelea le loto ma le vaivai o le mafaufau. Pei o sina tama e fai mai ituaiga faamatalaga faapena. Ia tatou te fiafia lava tatou, aua amuia e toefuaina. Amuia e toefuaina. Ia ae ke le iloa po o fea o fia ola ai na toeaina i ina. Nga. Pei o le tulaga finale, e fai foi o lou, lou, lou finale, a o le agaga maualuga lava ia, ia mauma i nuu uma le tatou polokalame, aemaise foi ia le fetalaiga ia Mulio'o ma le afioga ia Atatanoa Tesa, ia ma le atalii ia Mike. E matua momoli atu lava le matou faafetai i lau afioga i le Hero, aemaise lava le tatou Taitai Sili ia Doctor Tuilaepa ma le tatou Vaega Faaupufai o le HRPP, ia ma le tapuaiga a le HRPP, e le faigofie le mea lea na tatou finau mai ai. E o le matua faigata lava. E, o le matua faigata, faigata ona ua sima ulu o tagata. Ia, a lea la na toe aumai lava e le agaga o le Atua, ia lea ua toe taei uma lava sima ae omai fafo talanoa mai mea matautia. Ia, lea la ua faafofoga le mamalu o le atunuu. Ia, lea la ua maua le au a le paipa. Taeao tou te talanoa ai ma alii loia i le aso taeao, ia ua mautinoa lava le mea lea ua fai e latou, o le contempt of court, mautinoa lava. Ia, pei o le tulaga ae nuu e i ai le mea lena e fia saunoa ai. Leai, na e momoli atu lava foi le faamalo ma le faafetai i lau Afioga i le Hero aemaise foi le Afioga i le Taitai Sili, aua o lea foi sa agia foi i tulaga i saunoaga foi a Laauli i leitio lava i fafo nei, ia, e te lua le toe o atu i totonu o le Palemene. Ia o le a, o lea lava ua faataatia mai lava i lima o le, i lima o le, o le, o le Fofoga Fetalai. Ia o le mea lava lea e le maua, o mea uma lava a Laauli, ae alo i tua o lenei Fofoga Fetalai, talu le palaai. A ua le fai sao lana ia saunoaga, aua o lea foi na ia muai talia foi le faaiuga a le Faamasinoga, faafoi atu le taavale a le Afioga i le Taitai Sili i le Taitai Sili, ae 2 ifo aso e va ai ae oso Laauli i luga na te le taliaina, ae toe sau ai ma ia, toe sui mai lana saunoaga. O lea lava la e lafilafi Laauli ma tuuai lava i le Fofoga Fetalai, tuuai. Ia vaai oe Laauli, e le se Fofoga Fetalai faataatia foi le Fofoga Fetalai a lenei. Tau fai faalelei foi au pepelo, soia ia le tuua soia au pepelo i luga o sina toeaina. Ia ae ui i lea lau Afioga i le Hero, ou te talitonu foi i le faaiuga foi lea o le tatou polokalame mo lenei afiafi. Ae momoli atu lava le faamalo ma le onosai. Ua leva ona e tigaina mai i le faaleagaina lava o lou suafa i le alo lava lea o si tina sia na maliu. A o le a le mea lea ua tali mai ai le Atua? A lea ua malaga lava le tina e ana le toalua lea e tau o lona toalua lea na maliu ai. E le o vavega ea ia ma musumusuga a le Agaga o le Atua? Ia toe tasi lava le tina e toe, e toe, ia ai lava faatali lea tina se i pe lona mata faatoa, ia ona fiafia ai lava lea ma, ae toilalo ai lava le tiapolo latou ma le tele o faa... Le gata foi i lea, ia o oulua ma si toeaina. Viia lava le Atua i le lua lava onosai. A na lua le lava onosai, ua leva ona pa se taua i Samoa. Leaga e le tuumamaina foi e le tou itumalo, faapea foi le itumalo a le Afioga i le Taitai Sili mea ia e le migao ma le mafaufau ia e fai mai e ia tagata. Ia ae faamalo se o lalo lava e maua ai malo. Se o le finagalo foi lea o le Atua lea e te lua faia, ia maua le fealofani ma le filemu. Ia e sao ai au saunoaga, na o le teuteu muafale mai lava fai mai ua ua ua, ia o le a? Manaia ia o le saunoaga a le Tamaitai Palemia, o lenei mea o polokiki ua fevaevaea'i ai aiga, ua fevaevaea'i ai nuu. Ia, ae uma ifo, ae faaoo mo mea, o mea uma e fai e le Atua, e faamamasaniaina le tagata faamaualuga. E sao ai ia le tala lea na tusi mai le lima le panisina foi lele, mene, mene, tekele upulesa. Ua ou fuaina lou Malo, ua mamasania. Le tulaga la lea lea ua i ai tatou, ova le mamasagia. Aisea? Leaga e faapili le, faapili le Atua. E pepelo i le Atua tagata uma o lea faigamalo. Ae avatu le faamalo i lau Afioga i le Hero, o lau lagolagosua i le Afioga i le Taitai Sili, e te lua manumalo ai lava. Faamalo foi faafetai i le tapuaiga a le HRPP i tafa e fia o le lalolagi, tatou te finauina ai lava le mea sao ma le mea moni ina ia ola le mea moni. Ia tatou vaai foi i le milionea o le aukalapepelo, ia e uma lava ona vete vete e sao ai le, e sao ai le lauga a le toeaina foi lele, na ona togi lava tavita i le maasa ua pasasa a. Fai mai loa le olomatua, leai, olu mai i, fai mai loa ma le tatou, veke, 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 veke mai lava i tua sau a sasa. Faapena uma lava le au milionea lea ua i ai nei. E uma lava ona vekeveke i le veke, leaga o lea e oi le mamalu o le atunuu. Ia ae faamanuia le Atua i fuafuaga o lenei vaiaso. Matou tapuai atu foi po o fea e tua i ai lenei vaiaso, lau Afioga i le Hero faapea le Taitai Sili. Ia alofa foi i faigamalologa o le po, maua se malologa filemu. Tatou toe feiloai i lea vaiaso i tala fou ia ma ma na foi mea tutua i tua o lena faamasinoga, o lea lava e tapuai uma. Ia ae avatu le avanoa e te faasoifua mai i le mamalu o le atunuu, ia ae faafetai atu na e fai ai le leo o Toleafoa ma Auainuu ma Fofoga o Toleafoa. Ia, ae le i saunoa faaiu mai le Afioga i le Hero, a, e i ai le tamaitala lea, e lua tamaitala. Atonu e finale e faagaulemalie mai foi lau fasa ona e i ai taimi e faaaoga ai e Ainuu ia le gagana finale e tusao atu i ai. Ia, at least e e pei o le tatou polokalame, e le gaoi koe e le pepelo. Ia, e pei o le tulaga lena e tatau ona fina i ai. A o le mea lona lua lau Afioga le hero fina lea ua toe maua le avanoa. E i ai se tasi o uso faasalalau, ia ou te masani lelei ma fina le saii foi ia te au ma tulaga faapena. Ia ua ou te i, a, le muimuiga o Laauli, a. Le lauga o le pepelo a Laauli, a, a le tagata matua pepelo, a. Ia o le a ou le taua le uso faasalalau, a o le muimuiga o Laauli, a, leaga le tagata faaaoga tagata, pepelo, a, i taimi ia o tuufaatasi latou pati ma le pati o, a, ia o le uso faasalalau, ia, fogafoga lea ma ou mafaufau, a, ia, e leai se mea o i ai. Pau lava le mea, afai ua figa le ua e laua le pepelo o Laauli, a, ia ua lava lena, ioe, lea ua fai au ma sui e tau atu le mamalu o le atunuu, o le matua pepelo o lenei tagata o Laauli. Ioe, ua muimui lava le latou sui, sui a le FASA, a. Ia, e muimui lava o le matua pepelo. A o le tusitala a le FASA. Ia, pei o le tulaga lena, ioe. Na faalogo mai, toe lua lava tusitala ia ia, ma le alii lea lea ou te kulikulia lava. Toe pau lava tusitala, a o isi tusitala uma, ia ua amata lava fai sao latou galuega. Ia, pei o le tala atu lena, ia, ae pau mai ia ni ou saunoaga faaiu, Hero, faafofoga le atunuu. Faafetai tele lava lau Afioga i le Faasisina aemaise foi le tausala ia Nu'u. O le ua matou fiu e toe sue le le interview lea lea fai le upu ga kalaga la uli faapea ma ke le toe oo i totonu o le Palemene. O lea ma te fia maua lava leaga o lea e fia maua e tatou loia e ave i le moliaga ia e fai. Aua o lea ma te fia maua, ia ua matou fiu e toe saili, ae afai o i ai se kopi ia oulua, manaia ae aumai leaga e fia ave i totonu e moliaga ia e fai. Aua ua poto, o le mea lea ua poto ai nei le vaega, leaga uma ona fai o latou interview ia i ia mea faapea, nofo kape, ma tuu i lalo tatou fiu toe sue. E pau lava le mea ia fai latou tala pepelo ia e faalogo ai tagata. Ia ae ui i lea, ia, faamalulu atu foi lava i le paia ma le mamalu o le tatou au faafofoga pe i ai se upu ua laavale i le tatou mafutaga. Ae ou te talitonu, ia ua masani foi tatou tala ma le tou faafofoga mai i lau tautala, tulou, ia, i le faiga o tatou faatalanoaga, e faamalulu atu. Ia, ae talitonu, ia, e matua atu i ina, aua o le tatou mafutaga ma tatou tala e fai, ia atonu foi o na outou silafia ma outou faafofoga mai, o au e tau leai ni pioga o faamatalaga a o saoga ai ai. E faamalulu atu ai i le tatou au faafofoga aemaise foi o oulua. Ia ae faafetai tele mo lou avanoa. Ia, aemaise foi ia le faafofoga mai i tupu ma tamalii, ia aemaise le aufaigaluega a le Atua ma faletua ma loaloa o le tatou mafutaga. Ia, faamalo faafetai i le tapuaiga, ia aemaise foi ia tatalo, ia, aua le tatou savaliga o i ai nei. O lea e le sese lava le tala mai le amataga. A sese lava le mea mai le amataga, e alu sese ai lava faapea. Lea ua amata ona faasolosolo i le 3 tausaga, e le o i ai lava se toafilemu o nei mea fai. Ioe. O le mea lena e i ai. O lea mea uma atu lea mea, oso mai lea mea ma lea mea. Ia se i tatou vaavaai pea o lo o galue lava le, leaga o le Atua o Samoa e faamaoni. Malie lava. Lea na tuu ai Tuilaepa ma le HRPP i totonu o le Faavae foi le taimi muamua. Malie lava. Leaga o le mea sa i ai sa i le faavaa, a o lea ua totonu o le Faavae. Ia mea foi lea matou te le popole ai. O le mea foi lea e ese lou fiafia i tatou polokalama. Ioe, tatou te talanoa lava tatou ma tatou fiafia ma toe. Ioe. Ia, ma tatou, o le mea e lelei ai, o lea tatou te i tua. La e i ai a latou le malosiaga e fai ai ni moliaga ma loka ai tatou pe a mananao ai, aemaise maua alii nei i Samoa. A ua tatou fiu e lui atu. E le e leai se mea. Malie lava. Leai ma ni mea. Ua le iloa la po o a ia tala ia e fai e latou au lagolago ia e faalogologo mai, faitala mai. A lea ua fiu le toeaina fiu au nei e alalaga i luga ma fogo i ai. Ia e leai ni mea. Na mo mea o fagalausului pāpā saukia mea ia i ai. Ia e ui lea. Ia, tatalo ai le Atua e maua le malosi. Maua le malosi e finau ai pea. Tatalo atu foi i tatou mafutaga uma o e o i ai e sootaga i itumalo nei e tolu. Ia, manatua ifo a tatou sui i le palota. O taumafai nei, Ia, atonu foi o lenei vaiaso, ia, a maua foi se avanoa o nai sui e talanoa atu ai i tatou polokalama. Na foi maua ni sui aemaise foi le tatou polokalame nei. Ia, e aoga foi le faatalatalanoa e si outou faafofoga mai i a latou foi finagalo ma mafuaaga ua ofo ai e tautua mo Samoa i inei i le faigamalo. Ia, aemaise lenei vaitau e ui lava o lea e le Itu Agai le HRPP, ia, a o lo o lototele lava latou e mai i le latou talitonuga, ia, e le talitonuina le Malo i ai nei. Ia, tulaga lelei lea. Ia, ae ui lea, ia, tatalo pea i le Atua ia na faamanuiaga i si o tatou atunuu. Aemaise foi le alo atu o le tatou Manu Samoa i le ipu o le lalolagi. Ia, na outou vaavaai mai, ia, tatou tatalo ia manuia pea le tatou au, ma tatou tatalo ia vave aumai se tupe a le Malo e fesoasoani i le au lakapi. Aua e pei ua avea lava le fika i le toeaina ma mea e pei ua tau faatoetoe ai ma le aumaia tupe e tatau ona aumai e ave ai le au i le ipu o le lalolagi i le mea masani ai. Ioe. Ia, mea na e tau faataatia, e fai le mea sao ma le mea e tatau ona i ai. Ia, ae ia manuia tele lenei vaiaso i faiva ma tiute, alofa tele atu mo oulua. Aemaise foi le atalii ia Mike, maua pea le lua malosi, ia, aua le tatou polokalama. Ia, tatalo foi i ai se aso lata mai tatou te feiloai ai i le tatou studio. Malie. E fai tatou tala. E koe sau lea ua lelei lou vae. E ke koe malie mai ma ke malie mai lea ua lelei le vae o le tamaitai le Maota. Ia ma e whina lea lau Afioga le Hero e te le i tuua le tatou mafutaga. O le a whina lea o fia maua so se sootaga ma se faataitanoaga ma le Afioga i le faipule faaolioli atu a whina Amaramo ia ma le tofa le igoa matua ia Ulu. Ia o le aso lua, i le itula e 10, lea e maua ai le avanoa, le itula e 10 lea a Samoa, maua ai le avanoa se isi o laua e muamua mai, e maua lava le avanoa i le aso lua. Ia, o lea foi e i ai le aso tofi a matou ma le alii fomai, lea foi e i ai le aso Toonai. A o le taimi nei, leaga o lea ua lata mai le palota, ia lea ua uma ona fai le galuega a le Maota o Samoa i le tau faamatalaina o Ulu ma le ma Amaramo, ia o le taimi lenei ua fia faalogo ia le ia le tama ma tina matua o le HRPP i luga o le polokalame, fia vaai atu ua saunoa mai alii faipule faaolioli a Siumu, ia ma aemaise foi Faleata 4 i luga o le tatou polokalame. Ia a tuu atu i lau Afioga i le Hero, ae a moomia lava e au se taimi vave, ia ona ou vili atu loa lea i ai, ia pe fesootai ifo i lau Afioga i le Failautusi, leaga lea sa tuu atu ia Atatanoa, lea lava e le i maua mai se tonu, ia i le Afioga ia Atatanoa Tesa. Ia ae fia faatatalanoa ma latou i le aso Lua, le aso Lua nei i le 10 i le taeao. Ia ae faasoifua ia lau Afioga i le Hero mo lenei taimi. Tatou faapena ona fai. Maua se miti lelei o lau Afioga. Ia aua te kei. Ia, ia aua ne i, aua ne i se isi o tatou e kei i lenei po. Soifua ia Hero. Soifua ia Hero. 7 minute ua te... Ke i kule mei. 7 minute ua te... Tuai nei itula e 9 i Sini, Ausetania. Tatou polokalame na ma le afioga i le hero, le tatou polokalame le afioga i le alii faipule o le itumalo Faleata numera 4, le fetalaiga ia Lealailepule Rimoni Aiafi. I lenei foi itula o le afiafi, ae Mike, aemaise tatou pese mo le Atua i alofaaga, le afioga i le alii faipule, le faletua ma le nofoaalo. 12 minute ua tea ai nei le itula e 9 i Sini, Ausetalia. Viiga o le Atua saunia e le aufaipese a Katoliko mai Rooty Hill pei ona outou silasila ma maimoa mai ai. Ia lea ua toe mafuta mai le ataata noa o le Telstar Crichton i luga o le tatou alaata. Le agaga faaaloalo, toe faafeiloai atu ataata noa, malo lava le onosai, ia malo foi le tauatai i lenei aso, ataata noa. Ia, e faapena foi ona ou faatalofa atu i lenei vaega o le afiafi, lau susuga NU, ia e tainane foi le afioga ia Toleafoa ma le susuga ia Mike. Ia malo foi lo outou onosai ia i lenei foi vaega o le afiafi, a o faagasolo pea ia le polokalame o le Maota o Samoa, Viiga o le Atua. Ia, o tatou toe feiloai ai i le alofa ma le agalelei o le Atua i lenei afiafi, ia, tatou te ave ai le faafetai ia te Ia ma Lona alofa ma Lona agalelei. Ia, toe faatalofa atu i lenei vaega o le afiafi i lau susuga NU, lau Afioga Toleafoa, ia aemaise foi le faafogafoga tapuai mai ma le tapuaiga ia lo tatou atunuu i nai o tatou tama ma tina, ia e le gata i lea, ia o le le tatou atunuu i lona atoaga i luga i upega tafailagi i le Facebook, le api o Foliga, ia ma le YouTube. Ia matou te faatalofa atu ia mai Samoa i lenei foi vaega o le afiafi. Malo lava le onosai e NU, faapea foi lau Afioga Toleafoa, ia a o tapuai pea ia le paia maualuga o lo tatou atunuu, faagasolosolo ai pea ia le tatou polokalame i lenei afiafi. Soifua manuia i lenei foi vaega o le afiafi ia NU, Toleafoa. Malo, ia e faapena foi ona momoli atu foi le agaga faafetai ae talatanoa Tesa, ia e tusa ai foi ma le auaunaga, ia lea foi ua uma foi ona fai lau auaunaga aua foi lou afio atu i o i le Maota o lo o i ai le Afioga i le Taitai Sili ia Doctor Tuilaepa, ia faapena lava ona faaauau mai lenei itula aua foi tatou tala fou. Leai, e te le tau faafetai mai i le tatou polokalame, faafetai atu le tatou polokalame i lau Afioga i le Atatanoa Tesa ona o le auaunaga o lo o faapea ona e faatinoina. Ia, o le taimi ua tea e pei ona matou faasoa ai foi ma le Afioga i le Hero ia Lealailepule, ia pei na tele lava le matou faasoa i le tusa i le tulaga foi lena le femulimuliai le agaga foi lena faaosofia mai le agaga o le Atua, ia ua tatou talatalanoa foi na le pei e foliga mai ua tatou taumanava mai le tatou finauga lea na fai. Ia pei o tau to le sela, ona e matuai malosi o le mea sa tatou agai faatasi mai ai ma le Afioga i le Taitai Sili, ia ma le Afioga foi i le Hero, ia aemaise foi lau Afioga i le Ataatanoa le Tesa, ia faapea foi le Tamaitai o le Maota, aua e tasi foi lea tulaga sa matuai sili na mafatia ai, ia ona o le tatou vaavaai foi i le Tamaitai o le Maota, a, ia ua tau tifa i le isi taimi i le sau o le fili, a, ia ona toe tifa foi la ia lea ma sau ma nisi mea e le tatau ona tifa mai ma ia, ia sa tatou popole ai, ia peitai ane, ia o le aso la nei o le aso o le fefaamaloai, a, fai foi le faamalo mai e le hero i le tatou polokalame, le Tamaitai o le Maota, ia a o le faamalo atu foi o tatou i ai ia Lealailepule, tala fiafia, ia ua i ai si tinā lea ua sau ta'u mai ia le ia lona toalua, o ia lena sa maliu ai le tamaitiiti lea Vaitele, ae ou te iloa a talatalanoa Tesa, na o se amataga, a, na o se amataga. A, lea lava ou te tulitulia lava nai tinā ia faletua o faipule ia, a, o Minisita ia, a, ia, faafetai i lea tinā ua muamua mai, a, o le feau taua la e tau mai ai e le o moe lelei le fanau, a, e le o moe lelei le aiga. Ia ua ou te iloa foi a faapea o soifua ia matua o faletua nei ma, a, ia ailoga o moe lelei ia le toeaina ma le lomatua, a. La e moe le isi maka ae pupula le isi maka. La e moe fefe, a. La e moe faapea, a, fefe e, a. Leaga e mataulia o le mea nei, o le taai le, taai le vevela o le faanoanoaga o tagata, a, aemaise aiga ia e ono ia tamafanau. E le o moe lelei a tatanoa le tesa, ia pei o le tulaga lena e i ai. Pei ua vaai atu pei ua e vaivai, a, a faapea o le tulaga lena la tatou sao loa i tatou Ioe. tala fou, mea ane leaga. I se mea e fia saunoa i ai lau Afioga i le ataatanoa le tesa, lea e maua lou avanoa, ia a leai, ia ua tatou o loa i tatou tala fou, ua leva foi le po ia outou. Na fia fai atu lava pe, pe o le lava. Aua o le mea lea ou te vaai atu nei ia talatalanoa Tesa, ia, ua au ia, ma Ainuu, ia, Ainuu foi ia. Toleafoa, o lea faatoa tea le 9 ia tatou, a o la ua tea le 12 i o ia Ataatanoa. Leai, o le uiga o lau faamatalaga, lea e pei e i ai se mataupu e fia saunoa ai Ataatanoa Tesa. Ua toe lava o Atanoa ma Kelesa la e totoe i le taimi lenei, a o la ua moe uma Malo Samoa. Ia, ia, ua lelei Ataatanoa Tesa, ia, saunoa maia. Ia, Ia, malo lava faafetai i lau Afioga Toleafoa aemaise foi Ainuu i lenei vaega o le afiafi. E o le tulaga lena e sao ai le tala foi lele a le tatou atunuu, ia ua vela le fala. Vela foi le fala i le faafofoga mai a le tatou atunuu i lenei vaega o le afiafi. A o le tulaga matagofie lena pei ona e saunoa i ai lau Afioga Toleafoa. Ia pei ua tau ua i ai se tulaga foi lele ua tau māmā le le tulaga foi o saunoaga ma fetalaiga i luga o le tatou i le tatou alaata i lenei vaega o le afiafi. Ia, e sao lava le faamatalaga foi lele a le, a le tatou atunuu, pea lava e, e agai i ai ia, ia agiga o le matagi malosi, ia leaga e alu alu lava fai ane i lalo, fai ane i lalo. Ia, ae pei o le tulaga lena e, se matau i ai Toleafoa i lau finagalo, a faapea o le tulaga lena, ia o le tulaga e faafiafiaina uma ai i tatou. Moi lelei. Aua lea la o lo o i ai lava le tatou talitonuga foi lea, e tatau lava ona, e tatau lava ona malo ia le mea malosi. Malie lava. I le tulaga o le, o le, o le, o le, o le, o le malosi. Aua i lou lava lagona, o lea ou te tamau pea au ia i, i le, i le mea lea tatou te i ai, tatou te finau, ia ma lo tatou faamoemoe foi lele i le alofa ma le agalelei o le Atua. A, auai mai lona agaga foi lele ina ia faamalamalama i loto ma finagalo o tagata. Aua o le, o le, ia au lava ia, ou te, ou te alofa lava au ia i le tatou atunuu. A, leaga ua leva ona tele na fai le tulaga lea foi lele o le, o le fai o tala le moni, fai tala le faamaoni, a, ua taitaiina sese ai le tatou atunuu. Taitaiina sese ai le tatou atunuu. Ia ae, aua e pei lava ona ou fai atu, you know, e, e a foi, e faatumauina le mea moni ma le mea sao i loto o tatou tagata. Ia, ae o le a faapea o le tulaga lena lea ua i ai, ia, viia le alofa o le Atua i Lona alofa ma Lona agalelei. E ui lava ua o tatou ia o ni tagata e le atoatoa, ia e ui lava foi ia tatou ia ma le tatou finau, tatou finau pea ma le faamoemoe i le Agaga Paia o le Atua, aua o le Agaga Paia lena o le Atua foi lele e mafai ona faamalamalama a i lo le o tatou tagata ia le tulaga e tatau ona i ai ia foi i lenei foi vaega o le i lenei foi vaega o le o le a foi o le afiafi. Ia pei o le tulaga lena o le le i ai le tatou faamoemoe ia viia ai pea le alofa ma le agalelei o le Atua. Ia, o le, o au ia e leai sau mataupu foi lele ou te fia talanoa ai i lenei vaega o le afiafi ou te lagona, ia, ua, ua vela foi le fala i lenei itula o le afiafi. A faapea o le a sou lua finagalo, o lea la ua agai loa au ia mo, lea la ua agai loa ia mo tatou talafou i lenei vaega o le afiafi Toleafoa ma Aenuuu. Malo. Ia, o le tulaga lava lena e tasi. Ia, e whina le, na i ai le faifeau whina le a Koelau na faatalitali whina le, ua le iloa la le faifeau po o le a le tala whina le ua umi lava le lotu a fai mai loa le faifeau, makemake mai loa ua ua pusa le fala a ua le vevela le fala ae ua pusa le fala a. Lona uiga o le tulaga lena nei ua ua whina le ua ova le le whina le le vevela o le fala i lenei afiafi ou te iloa ia o le tonu lelei lena. Ia na ona avatu lava foi update atu foi talatalanoa leaga o lea e te aafia i le tulaga lea e pei ona i ai. Ia o oe foi se tasi o toa i luga o le tatou upega tafailagi i le finauina o le taua lea na mafua ai ona matou talatalanoa ma le afioga i le hero ananei. Tala fiafia lena aua foi si o tatou atunuu ma le tapuaiga. Ia matou tapuai ae alo ia i talafou lau afioga i le Atatalanoa o le Tesa. Faafetai lava Toleafoa i lenei itula o le afiafi. Tatou talafou i lenei vaega o le afiafi, ia auina atu lea i le lagolago mai Miti Edwards ma ona alo i Melebone i Ausetalia, Paula Banks ma Sina Leigh Burton i Christchurch i Niu Sila, Fafagu Leala Misa i Melebone i Ausetalia ma le Afioga ia Valai Felisa Ioane ma ona alo i Honolulu i Hawaii. O tala o lenei afiafi. E toatolu le tagata faigaluega a le Matagaluega o Puipuiga Lautele mo Amerika Samoa po o le Homeland Security ua fautuaina nei e se Komisi Suesue Faapitoa na faavaeina e lea Malo e suesueina faatapito ai po o ai na uunaia uma taumafaiga lea na sau ai le vaa mai Pago Pago lea na sau e le i ai se pepa faataga e malaga mai ai i Apia ma se uta agai i Savaii, tuu le uta ma toe malaga sao i Tutuila. Ae le i siakiina e le Matagaluega o Tiute ma Tupe Maua pe o le a po o le a lana uta na aumai, ae pe na siakiina foi e le Ofisa o le Tiute ma Femalagaaiga ma le Ofisa o Faatoaga. E oo mai i le aso ua uma ona faatoese le Palemia o Samoa, Fiame Naomi Mataafa, i le Palemene i le i le mea na tupu, ae le i ai se faasalaga a le Palemene i lenei mataupu, aemaise o mataupu faapenei sa aafia ai Minisita o le Kapeneta. O le Afioga ia Onesemo Toelupe Olo-Fiti Vaai ma le Minisita o Faatoaga ma Faigafaiva, Laauli Leuatea Smith, e tu, le tulaga sa aafia ai. O le vaa o le Kite Runner, a, sa, a, sa i Pagopago sa faataga e fealuai o Gasami i Tutuila, peitai, na tuua faamalosi lava e lea vaa le Territory ma ua faasala ai loa. I suesuega na faamaonia ai na tuua e le vaa Tutuila ma ni tagata e toafa, peitai ina ua toe taliu atu mai Samoa nei, ua toalima atoa i ai. Ma le tagata lea na ia sainia ia le kilia o le vaa lea na malaga mai ai i Upolu. E ono i Upolu. E ono sui o le a tauva i le faiga palota laitiiti lea o le a faia i le aso 15 o Oketopa 2023. O itumalo o le Vaa o Fonoti, Siumu, Faleata 4, ua toe foi e faataunuu a latou faiga palota laitiiti i se faatonuga a le Tulafono ae faamavae mai a i latou nei mai o latou Vaega Faaupufai e tatau lava ona toe foi ai loa i o latou itumalo e fai le faiga palota pe o lagolagoina pea i latou e o latou itumalo. O sui faipule o la o le HRPP lea na faamavae mai, le afioga ia Mauu Siaosi Puepuemai, Tofa ia Tuuu Anasii ma Ale Vena Ale, lea na faamavae ua toe faia le latou faiga palota laitiiti e tauva nei i lalo o le fua a le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi, ae ua tauva nei ia le afioga ia Leusa Dr. Take Naseri mo le Vaa o Fonoti ma Tuuu Amoramo mo le itumalo o Siumu, ae o le sui tauva tutoatasi le afioga ia Ulu Bismarck Crawley, lea ua tauva mo le HRPP i le faiga palota laitiiti o le 2023. O lo o tauva o sui tutoatasi. O le Aso Toonai ananafi na fai ai se fono a le itumalo o Faleata 4 ma faia ai se faaiuga ma malilie ai afioaga o Puipaa ma Saina e palota ma lagolagoina le afioga ia Ulu Bismarck Crawley o le sui o lo latou itumalo. E avea ma latou faipule e faaauauina le tofi o Faleata 4 i le Palemene. E le o manatu mamafa pe faatauaina lelei tagata Samoa e agai atu i ona ofisa i Samoa nei. O se manatu lea o le tamaitai pule o le Ofisa Faipeapamalaga a le Global Travel, Susuga ia Jackie Fepuleai. O le atugaluga o Jackie Fepuleai pei ona ia faaalia i le nusipepa o le Samoa Observer, o le auala o lo o faatino ane ai le auaunaga a le Ofisa o le Malo o Niu Sila i tagata Samoa. O le tele o le tele o le faaletonu e pei ona saunoa le tamaitai pule a o tagata Samoa o lo o autoava atu e fai o latou visa i le Ofisa o Niu Sila, lea na o le tasi le itulā e tatala ai i le aso e agai atu i lona ofisa e faatoa ai pepa faatumu o talosaga mo le visa. O le tele o taimi e na o le tasi le itulā e tatala ai lea ofisa i le aso, ona lolofi atu loa lea o tagata mo se fesoasoani ae toe faasino atu e o atu i le latou ofisa. O nai tagata Samoa e usu mai i nuu i tua i le taeao po o e faagaoioia a latou pepa ae agai mai i le ofisa ua tapuni, ona tutuli atu lea i le latou ofisa. E le o talafeagai pei ona ia faaalia. O lona uiga ua tatau ona sui le auala e faataunuuina ai e le Ofisa o Niu Sila le faia po o le faiga o tagata o le tatou atunuu i Samoa nei. E manatu ia Talafou o lo o sao le faagaulemalie ma le faitioga a le susuga ia Jackie o le Ofisa Malaga, ona o lea e aofia ai tagata sitiseni Samoa ae o tagata sitiseni Niu Sila o lo o autauva atu i le ofisa ae le o i ai lava se faamama-avega pe o se taumafaiga e foia lea faafitauli i le Ofisa Malaga o Niu Sila i Samoa nei. O se tasi o faafitauli o lo o tulai mai pea, o le manaomiaga lea ua faatino nei e le Ofisa o Niu Sila e talosagaina ai tagata Samoa e fia malaga i Niu Sila e faatumu talosaga ma lafo atu i le meli ma faaliliu tupe e totogi ai ia le tau o le auaunaga, ae o tagata Samoa e leai ni imeli po o ni computers e faatino ai talosaga ma totofi ai pe totogi ai ia le seleni e faatino ai ia le auaunaga. E manatu Talafou ua agai i luma le lalolagi, a o lea lava e tumau fesootaiga o le Ofisa Malaga a Niu Sila i Samoa nei pei ona faatino mai ai i le 50 tausaga talu ai. O se tasi o fautuaga a le Komisi Suesue lea na faavaeina e le Faigamalo e toe filitagaga ai i ni auala e faaleleia atili ai faiga palota a Samoa i le lumanai. O lea fautuaga o le taofia faamalosi lea o pagota ua faamaonia a latou soligatulafono ma maea ona tuli o latou faasalaga i soligatulafono ua latou faatino i totonu o Samoa nei. E taimi la lea e faamatuina ai, faamautuina ai ia visa ma pemita e malaga atu ai e faamautu i atunuu e i ai Niu Sila, Ausetalia, Tutuila ma Amerika. O le taua o le fautuaga ona a le mafai ai e i latou nei ona talosaga ma talia le malaga atu i atunuu i fafo e ala i le palota ma avea o se sui faipule, ae ua faamaonia ni ona moliaga i le soligatulafono i Samoa lava ia, aemaise o le anoano ai o le ausolitulafono e mafai ona sao atu ai i atunuu i fafo, pe mafai foi ona sao atu ai i le Palemene o lo o fofoa ai, talanoaina ai Tulafono a le atunuu lenei. O le tala faaiu, e 4 tausaga ua faafalepuipui ai e le Faamasinoga i Mulinuu a se tane i le faaoo manua ina ua ia ū eseina le pito taliga o lona faletua i se lamisa faaleulugalii. E toalima le fanau ua le ulugalii o lo o tausi i le taimi nei. E tele tala faatauemu faasaga i lea alii i le aumai ai o lona faasalaga, aemaise ai le fautuaga aua lava ne i toe tupu se mea faapea leaga e mataga. Tala na mo lenei vaega o le afiafi, faafetai le faafogafoga mai, ia manuteleina le agai atu o le tatou atunuu i faiga malologa o lenei po, alafai le taeao i le alofa ma le agalelei o le Atua, a o tatou tala na mo lenei afiafi ia Toleafoa ma Aeonuu, ia ae faasoifua ia. Malo, faafetai tele lau Afioga le ataatanoa le Telesa Crichton mo tatou tala fou o lenei taeao. Logo faatutuila le faafofogaaga a le mamalu o le atunuu a o e saunoa, ia aua tala i mea o tupu o le a tupu tau tutupu mai si o tatou Malo faapelepele. Tau ia ina ia agalelei le Atua i lau Afioga i le ataatanoa, maua lou soifua maloloina aua le logo puialiiina o le mamalu o si o tatou atunuu i mea o le a tupu mai ai. Ia, o lea foi e faalogologo atu foi Atanoa, ia, o lea ua u e se tama ia le taliga o lona tina, ua u ese le isi itu o le taliga. Ia, a o nei foi ia matou, le vaiaso foi lenei, ia, na molia ai foi se tasi foi alii palagi ua nofo ma maka le ulu o lona toalua i le samala. O lo ua faanatinati. Ia, o mea ia lea e fai mai ai le tala a le Tusi Paia, a i ai mea faapea e tutupu, ia faaeaea i luga ulu, aua le punonou. Mo lelei, mo lelei. O le mea moni lava fina lea nuu. Pei o tulaga na faaauau se i. Ia, ae momoli atu ai le faafetai tele lava Atanoa, tusa ma tatou tala fou ua faaataata lafoga foi. Ia, ae e sao lelei lava le saunoaga a le Faamasino, e mataga le mea. Wow. Mo lelei ia. Ia, ae Atanoa, ia manuia faigamalologa o lenei po i lau Afioga. Ae se isi mea e toe fia saunoa mai ai, ia ae tatou toe feiloai foi i le aso a taeao, le aso Lua, pe a pule alofa le Atua e moli i ai lou soifua ma so matou ola. E avatu le avanoa pe i se mea e toe fia saunoa i ai Atanoa ma tatou taumavae ai. Ae le i saunoa mai Atanoa Tesa, Atanoa, ia, pei o le tulaga lena ua finale ua i ai i le taimi lenei. Ia lea faatoa uma ona matou talanoa atu foi i le Afioga i le Tamaitai Palemia ma lana tei lea na tei ai. Ia, leai se isi o tatou e le o tei i lenei taimi. O lea foi e faateia matou e tei atu foi i se tama e nofo ma u le taliga o se tina. Ia, a o lea foi e fai mai e nuu ia o le tama ua nofo ma ta le ulu o le tina i le Samala. Ia, ia te au lava ia a talanoa, ia manaia lena. O tulaga na la ua tatou vaai i lenei taimi. Ia, ae tuu atu lenei avanoa e te faatofa mai ai, tatou talatalanoa lea i le aso Lua la, lea le te i lea ua faafesootai nei ia le afioga i le Hero ia Leala. Ia, po o le a se avanoa e omai ai nai sui ia e toalua, leaga lea ua laka mai le taimi o le faiga palota, ia lea e le i maua se avanoa i luga o le tatou polokalame. Ia, o le a ta toe fetuunai foi i le aso a taeao, ia ae manuia lenei po ae saunoa maia. Ia, malo faafetai, ia faafetai lava i le saunoaga a Toleafoa ma Ainuu i lenei vaega foi o le afiafi. Ia, ae faafetai tele lava foi mo le avanoa ua mafai ai ona tatou fesootai, ia aua foi le faafogafoga mai i a tatou talavou i lenei vaega o le afiafi. Ia, o le agaga maualuga lava ia faapena ona maua se tofaga filemu o le tatou atunuu, alafai i le fiafia ma le manuia i le aso a taeao, ia aua foi le amataina o galuega o lenei foi vaiaso fou ua tau amata, ae alofagia pea le tatou atunuu e le Atua, ia faapena pea ona puipui malu ia le soifua ma le ola i aao mafanafana o le Atua. Faafetai tele lava mo le avanoa i lenei vaega o le afiafi. A faapea e i ai se upu le tautamalii i lau faafofoga Samoa, ia faamagalo mai le auauna i lenei vaega o le afiafi, a ia maua se malologa toafilemu i lenei po i le tatou atunuu, ia aemaise foi ia lau Afioga Toleafoa ma lau Susuga Aeonuu ma le Susuga ia Mike, tatou toe feiloai e pei ona saunoa i le taeao o le aso Lua o lenei foi vaiaso. Ia manuia lava lenei afiafi. Faasoifua ia. Soifua ia Tanoa. Ua toe 23 minute ona ta lea o le itula e 10 i Sini, Ausetalia. Ou te talitonu foi o le faaiuga lea o le tatou polokalame mo lenei po. Momoli le faamalo ma le faafetai tele i le mamalu o si o tatou atunuu i le mafuta mai luga o api o foliga faapea foi luga o le YouTube. Faafetai i tou tusitusi mai ma tele foi o tou finagalo, ia aemaise foi o tou faamanuiaga ma tapuaiga e manuia ai le tatou po. Momoli le faafetai tele i tapuaiga a matua matua i maota ma laoa, malu o le atunuu o e o lo o faatasi mai i tatou polokalame. Faafetai tele le mafuta mai. A i ai foi se upu ua ua faaletonu, ua le tautamalii i lau faafofogaaga Samoa i lenei po, fale i le fale o le Atua lou finagalo e magalo ai le auaunaga a le Maota Samoa, viiga o le Atua. Ae tau ia ina ia manuia faiga malologa o lenei po ia te outou uma lava o e o lo o mafuta mai, tupu ma ee o le atunuu, manuia faiga malologa o le po. Aua ne i moe te i se isi, ia, pe moe savali foi. Ae ia faamanuia tele le Atua tatou toe feiloai i le tatou polokalame i le aso Lua i le maleifua mai Samoa, le aso Lua pe a pule alofa le Atua e moli atu i ai lou soifua ma so matou ola, ae faasoifua ia Samoa mai le Maota Samoa, viiga o le Atua i Sini Ausetalia. Vaiaso ngai muamua. Tuufatasi'a ia Keriso, le sini lea o lenei mafutaga. Na tama ma teine talavou, e potopoto mai faaleagaga. Faamautu le taofi, o Iesu o le upu moni, o ia le ala, e taunuu ai le faaolataga. Tasi le loto, tasi le fatu, o oe ma a'u. Tasi le aiga o Iesu na te taitaiina. Atua.